Moni nonse amene mukutionera kulikonse kumene muli. Takulandiraniso pano pabalala the Bereans Corner, ndipo muli ndine Berean mzanu John Phiri. Pamalo kapena pabwalo limene timakambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza moyo wathu, makamaka mauzimu, kukhudzana ndi mene timakhalira komanso mene Bible limafotokozera zinthu zosiyanasiyana. Pano pa chinthu chathu chachikulu chimakhala ndi nkhani zimene zimaoneka zovuta kuzimvetsetsa, zina zimene zimabweretsa mwina kugawanikana, kulekana maganizo m'magulu osiyanasiyana anthu okhulupirira achikhristu kapenanso zikhulupiriro zina zimeneno zimakhudzana ndi Bible. Ndiye mukhale omasuka monga takhala tikulankhula nthawi zonse. Pano sitibwera ndi maganizo okufuna kuyamikira zimene anthu azolowera kapena miyambo, koma timafuna titsatire zimene Mulungu wathu kapena Bible likufotokoza limati chiyani. Ndiye timakhala ndi chidwi kumvetsera maganizo aliwonse, komano timakhalanso ndi chidwi chofuna tione kuti maganizo amene alipo akugwirizana bwanji ndi Bible. Chimenecho chimene timachita pano pabwalo lathu la the Berea, mzimu wa Aberea umene tidakhala tikuona molinga ndi machitidwe athu chapter 17, pamene Aberea amati akamva zimene Paulo ndi Sila alalikira aphunzitsa, iwo amapita kukafufuzanso taone ndi zotani zinali imeneyo. Analibe prejudice ngati anthu aku Tesalonika amene amati ife tibe ntchito sitifuna kumva zilizonse zimene mukufufuzanso ife tinadziwa kale. Anali anthu odziyepetsa amene amati ngakhale tikudziwanso kuti pali zinthu zina zambiri sitimadziwa ndipo tikufuna titadziwa, koma sadakhale ngati anthu apa ifenso kungoti popeza tikufuna tidziwe zatsopano kungotengeka kungoyamba. Ayi, amapita kukazukuta ndi kufufuza kuti asatsatire chinthu cholakwika chifukwa anthu ena angotipangitsa popularize, achichukitsa, achilankhula mwanthetemya. Zimenezo zimene bwalo lino limachita, ndipo tikuyitanirani kuti mukhale nawo pa mchitidwe umenewu wofufuza ndi kumaona zimene malemba akunena ndi kuona kuti kodi zikugwirizana bwanji ndi zomwe Mulungu adanena kapena mchifuniro chake chili motani. So takhala tikuona pa bwalo lino nkhani zosiyanasiyana, koma nkhani ikulu imene takhala tikuyikamba mwachidule ndi nkhani imene tikuyang'ana nkhaniyo yatsa moto tsiku la Sabata komanso kuphika chakudya tsiku la Sabata. Moto umene wakhala kutitsogolera kufikira pano ndionena kuti Tiyatse, Tiletse, funso limenelo. Tiyatse, Tiletse, pa Chingerezi tikuti shall we write, okay, tikonze kapena ngati pamapindika, kapena tipitilize ngati timachita kale bwino. Okay, funso limene linalo kwambiri monga talankhulira ndi lakuti kodi ndi zololedwa kuphika chakudya tsiku la Sabata komanso kudya chakudya chophikidwa tsiku la Sabata. Zikhozotheka kuti sunaphike ndiwe, aphika ndi ena tsiku la Sabata, wakumaniza nazo upatsa chakudya udye chophikidwa tsiku la Sabata, kapena iwe uphike chakudya tsiku la Sabata. Ndi funso limene akati kuti zukuta tsopano kwa nthawi kapena kwa mwezi imene ino takati kukambana malo athu ano. Zimene tapeza kufikira pano, tapeza kunena kuti Bible palibe ndi malo amodzi onse pamene limaletsa kuphika chakudya tsiku la Sabata. If anything, tapeza kunena kuti Bible limalimbikitsa kapena lidapereka limeta litcha kuti lamulo la mphetula kapena chikhetu, Chingerezi exception to the rule, zimene tinaona m'buku la Eksodo chapter 12 pa verse 14 komanso 15, 16, pamene akuti musagwire ntchito masiku onsewa, kutanthauza masiku amene amayika opatulika amene tidaonanso kuti amakhudzana ngakhale ndi tsiku la Sabata monga meneno zimachitikira chifukwa kuti masiku amenewa amayendera kalendala mmene amayendera. So tidaona kuti musagwire ntchito masiku onsewa, koma ntchito yokonza chakudya yokha kuti aliyense adye. Tinaona kuti izi ndi zimene Mulungu adati muzichita. Ndiye tidaona kuti lamulo limene sidangokhudza nthawi ya Pasika yokha, linali lamulo kapena it's a reflection ya momwe lamulo la Sabata lilili, kuti ngakhale pali mawu akuti usagwire ntchito iliyonse, Mulungu munzeru zake, mchifundo chake, mchisomo chake adaloleza zinthu zina zimene zikhozochitika tsiku la Sabata, zina zimene zidalolezedwa kuchitika pa tsiku la Sabata zokhala zili ntchito ndi ntchito ya kuphika ku chakudya kuti anthu adye. Zimenezo ndi zimene
taziunika, tazipeza, tazitumba, tapeza sonena kuti malemba ambiri amene anthu amagwisa ntchito kulankhula ndi kufuna kuonetsera ngati onena kuti Mulungu adaletsa kuphika chakudya tsiku la Sabata. Sakulankhula zimene anthu amaganizira. Tinaona pano Eksodo chapter 16 kuti verse 23-24 salankhula ngati monga amene anthu ambiri amaganizira. Kuwerenga kumene timawerenga nthawi zina kumatisokeretsa mamvetsedwe ankhani, chifukwa chimene tinaona chakuti Mulungu amawuza ana Israeli kutenga zakudya, kukatola zakudya mana za masiku awiri, ndi amanena kuti mukabwera nazo muphikepo zimene mufuna. Tidaona kuti zimene mufuna unali muyezo wa 2 liters chakudya chimene munthu amene adi akuti tsiku limenelo, ndi amati zimene mufuna ochani, zimene mufuna phikani. Zotsala tidawerenga mawu mwa Chiheberi amati haodef, muzisunge. Ndiye tidapeza kuti zosungidwazo zinali 2 liters imene amati muzisunge mawu amasunga zosaphikidwa zimene la Sabata amayenera kuziphika. Mogwizana ndi Eksodo chapter 12 pamene Mulungu anati no musagwire zintchito zilizonse kupatula kuphika chakudya kokha. Tidaona kuti la Sabata linali lamulo ndilalikhazikidwe lake lakuti amayaloleza Mulungu ana ake a Israeli kuti aziphika chakudya tsiku limene kuti adye. Zimenezo ndi zimene taziona. Ndi kuchokera pamene akamba nkhani imeneyi taunikanso takatikuonanso takatikuesera kuyankha mafunso akuti inde tamva zimene mwalankhulazo tatsatira, koma nanga malemba amene amaoneka kuti akulankhula moletsa kuti anthu asaphike chakudya mukuti nawo bwanji? Ndi nkhani imene takatikulankhula takatikuonakanso malemba ngati amenewo. Limodzi la malemba amene tinawunika ndipo limene tinakambirana mu phunziro lathu lomalizira kuti tizifika tsiku la lero ndi phunziro ndi kapena ndi funso limene anthu anafunsa chifukwa cha nkhani yopezeka mu Numeri chapter 15 verse 32 kafika 36 kumene timapeza nkhani ya munthu amene adamupeza akututa nkhuni tsiku la Sabata, ndi anamugwira kubwera naye kwa Mose. Mose atafunsa kwa Mulungu kuti munthu iti tenayi bwanji. Tinamva ndipo tinawerenga kuti munthu ameneyo Mulungu adalamula kuti mumponye miyala ndipo adamupha. Ndi funso limene timakambirana linalira kuti ngati kuphika chakudya tsiku la Sabata mukunena kuti si tchimo, chifukwa chakuti mukunena kuti Eksodo 12 yayi, mukunena kuti Eksodo 16 Mulungu sadaletse, mwanenapo kuti Yesu atabwera Mateyo 12. Nanga nchifukwa chani munthu uyoyu Mulungu adalamula kuti amuponye miyala munthu amene adampeza akutheba nkhuni tsiku la Sabata? Zikutanthauza chani ndipo inu mukutipo chani? So timayang'ana nkhani imeneyo tinayifotokoza kunena kuti Eksodo Numeri chapter 15 sinkhani ya kuphika chakudya imene yampangitsa munthu kuti aphedwe mnjira yakuti kapena Mulungu amatanthauza kuti no kuphika chakudya ncholakwika tsiku la Sabata. Ayi, chimene chachitika nchakuti tidawunika kuti vuto la munthu ili linali kuphwanya lamulo limene Mulungu adati musatuluke tsiku la Sabata, kutanthauza kuti musakagwire ntchito iliyonse tsiku la Sabata. Koma tidaona onena kuti munthu uyu and chimene chidampanga kuti no anyamuke kumakafuna nkhunizo kanali kanthu kamenewo kanali kotani amafuna kudzaphika chifukwa Friday anthu atakatola zakudya ali ndi mana. Kumbuka inali nthawi ya mana imeneyi, ndi ali ndi mana. Zikuoneka kuti munthu uyu adayiwala kuti alibe nkhuni, ndiye la Sabata afuna nkhuni zoti aphikire chakudya alibe. Adayesedwa chifukwa mwina panali ambiguity poganiza kuti popeza timaloledwa kuphika chakudya mwina kutenga nkhuni sikhala cholakwika. Iyeyo adanyamuka kupita mosafunsa ndi kupeza langizo. Mwina akadafunsa akadamulangiza Mulungu akadawunikira kuti yayi ngati zichoncho mwina panga ntchito yotere, koma iye ananyamuka ndipo adakamugwira kumene. So lamulo limene adaliphwanya iyeyo vuto silinali kuti aziphike chakudya aziya, chifukwa zimenezo zovomera. Chimene chidampangacho chifukwa kunali kovomerezeka. Mavuto tidaona kuti linalira kuti iyeyo adaphwanya lamulo limene adani kuti musatuluke, kutanthauza kuti no la Sabata tidapeza kuti pambali pakuti Mulungu akupereka malo kuti mukhoza kuphika chakudya, sakutanthauza kuti la Sabata ndi kuti zipita kuchigayo mwachitsanzo kapena mupite kumunda ukatheba ukakolola kuti muzadi. Ayi, kutanthauza kuti Friday mukonzetsere zonse zofuna kukonzekera, kapali nkhuni ziwazidwe, kakuwatunga madzi tungani, zina zonse zinthu zonse tingoti ma ingredients zofunikira kuti muzagwise ntchito kuphika chakudya yanu zikhale pafupi. Ndiye la Sabatalo mukhoza kuphika chakudya monga meneno kwaloledwera kwavomerezedwa. So chidule timanena kuti Numeri chapter 15 si ganizo loti ngalitenge lotsutsira kunena kuti Mulungu amaletsa kuphika chakudya nchifukwa munthu adamupha. Ayi, palibe kugwizana. Nkhani pamene paja ndi kutuluka kuphwanya lamulo lakuti musatuluke tsiku la Sabata. Mulungu adapereka ganizo limene. So
zimenezo ndi zimene tinazikambirana pa ganizo limeneli. Popitiriza ndi ganizo limeneli, lero tifuna tikambirane nkhani imeneyo ili pa Eksodo chapter 35, imene ambiri amayilozanso ndi kubweretsa ndi kuyikamba kunena kuti uwu ndiye ndi umboni wodziwika woti simungathe kutsutsa mulimonse chifukwa imakhudza moto, langizo lakuti anthu asasonkhe moto munjira iliyonse. Mwina osatenga nthawi tiliwerenge lemba limeneli pamene tikulikonzekera kuti likambirane mukukambitsana kwathu kwa tsiku la lero, kuti tione kuti likutanthauza chani ndipo ambuye amatanthauza chani, kapena kuti lembalo cholinga chake chinali chiyani. So tione pa lemba limeneli mwachidule kuti likuti chiyani. Okay, so Eksodo chapter 35 pa verse yake ya 3 akunena motere, akuti musamasonkha moto nyumba zanu zilizonse tsiku la Sabata. Mchiheberi akunena kuti lo taveru beko moshevotekem vayom hashavat. Okay, musamasonkhe kapena musamakoleze moto nyumba zanu zonse pa tsiku la Sabata. Ndi ambiri akawerenga lemba limeneli amanena kuti simukunaone nanga ngati mumakayikira pena paja kuti Mulungu sadaletse kuphika chakudya tsiku la Sabata. Taona ni lemba ili likunena kuti musakoleze moto. Ndi chimene amaletsera kuti musamakoleze moto ndi chiyani? Nkesa nanga nkwauza anthu kuti asamaphike chakudya, aphike bwanji chakudya ngati sadakoleze moto, alibe moto? Ndi mukayimvetsera argument imeneyo kapena mtsutso umeneyo, zimaoneka ngati kuti apa wakunde apo ali zoona ndi zenizeni. Anthu akunena zoona, Mulungu akuletsa apa kuti anthu asaphike chakudya. So ndi ganizo limenelo ambiri ali nalo, mwina amene mwatsatira zinazo zikuoneka zikumveka inde, koma mwina lemba ilili ndi limene ambiri soli kutipatsana mafunso kuti ndi monga ndizoona zimene zikimvanzija, kapena mwina palipena pake pala kuika balo la Berea lilusida lunguzo la Berea anaganiza bwanji, zikuchitika bwanji. So ndi nkhani imene tifuna nayo ndi chituka mbiri titsatire, tifuna tione kuti lemba limeneli limatanthauza chiyani, ndipo ma key issues kapena nkhani zimene tifuna tilankhulane nazo, tiziyang'ane, tizizukute, tizitsatire. Ndizolina kuti 1, Mulungu amatanthauza chiyani imene amanena mawu amenewo, komanso mmene Mulungu akuti musasonkhe kapena musakoleze moto malo ena aliwonse amene mukhala. Amatanthauza moto wake uti, ndi moto 1.1 munjira inake tifuna tiyang'ane kodi Bible likupereka moto kapena kuti moto ngati ngathe kuichulutsa ya mitundu yosiyanasiyana ingati Bible ngati ilipo, kapena ndi moto umodzi umene ndi moto wake umene ife tikuganizira. Chimene chimefuna tichiyang'ane pamene tifuna tizakatule lemba limeneli. Komanso tifuna tiganizire kuti pamene verse number 2 ya pa Eksodo 35 iyo imene yatsatizana ndi verse 3 imene tikuyilankhulayi, pamene kunena kuti musagwire ntchito ina iliyonse. Ndi ntchito ya mtundu wanji imene akuitanthauza? Chifukwa ena amati simaona alemba kuti musagwire ntchito iliyonse, ndi aphatikizapo kuti musakoleze moto, chifukwa kukoleza moto ndi ntchito. Yes, tikuvomereza, koma tifuna tidziwe kodi ntchito imene amayitanthauzayi amatanthauza chani pamene olembawo amalemba zimenezi. Nanga pali chilipo china chimene tingathe kuchitumba mu nkhani imene tikumayiwerenga, chimene chidampangitsa Mulungu kuti anene zimenezi, chimene chidampanga Mulungu kuti abwere kumuuza Mose kuti wauza samakoleze moto, chinali chiyani? Ngati chilipo chinthu chonchotani? Okay, komanso chinthu chimene tifuna tichiunike mkukambitsana kwathu kumene tikukambitsana lero m'bwalo lino la Berea, nkhani yathu chimene tizukute, kapena kuti Yesaya wathu amene ndilifuna tilankhulane naye, tilimbane naye, tikambitsane naye, ndi ganizo lakuti okay, nanga Eksodo 35 verse 3 tikunenayo ngatidi akuletsa ganizo lakuti anthu asamakoleze moto, ndi tsopano iyeyu akukhazika akuchita balance up bwanji, azikugwizana bwanji ndi zimene Yesu akuchita mu Mateyu chapter 12 mchipanga chatsopano mmene anabwera nkhani ija imene takhala tikuyilankhula tayibwereza imene akuyimirira kuphunzira ake ndipo akumanena kuti osada chimwe koma akuthyola zakudya tsiku la Sabata.
ndi zikugwirizana bwanji pali ubale wanji, zikutsutsana bwanji, kapena noti zimvetsetse kuti titsatire chiti, tivomereze titi pa zinthu ziwirizi. Zimenezi ndi zina za zimene tifuna tikambirane pamene lero tikupitiriza ganizo limeneli tali kuzukutula, tali kambirana, kapena kuti ni nkhani imene yabwera m'bwalo lero yakuti tilongosole kuti ngati panali pena panatsalira ena makayikirabe kunena kuti koma nomina apapa limene likuonekanso ndi lemba lomaliza mamalemba amene anthu amagwiritsa ntchito kufuna kufotokoza ganizo lakuti Mulungu adaletsa kuphika chakudya tsiku la Sabata. So nkhani zimene tazilankhula zimonga mona ni nkhani zazikulu kwambiri, si nkhani yapafupi, ndipo tifuna tivomereze kuti sitingathe kuitsati, sitingathe kumvetsetsa ndi kumaso molondola ngati tikhati dokha. Pafunika timuyitana Ambuye akhale nafe tsogolera njira yake. Ndifuna tikuitane nonse amene mukumvetsera kuti bwanji tipemphere tisadayambe phunziro limeneli, kuti tipemphe Mzimu Woyera monga adachita kumtumizira Filipo, kumtumizira mdindo wa ku Ethiopia uja Filipo kuti akamthandiza. Ataona kuti munthuyu ali ndi chidwi, afuna atadziwe mawu anga, akuwerenga Yesaya koma sakumvetsetsa. Yesu atitumizire lero Mzimu Woyera akhale nafe monga amachita nthawi zonse kuti atitsogolere zokambirana zathu zisakhale zangokhala za munthu da basi lero pabwalo pano, koma tifuna bwalo lino Mulungu adilitsogolere. Pa bwalo la Bereya timatsogoza Mzimu Woyera amene ndi ntchito yake, adalonjeza kuti adzabwera kutitsogolera mchoonadi chilichonse, ndipo tikukhulupirira kuti aita zimenezozo. So ndi chimene tifuna pakali pano tichite. Tipemphere. Atate Mulungu wathu amene muli kumwamba, tifuna tikulemekezeni komanso kukweza dzina lanu chifukwa zabwino zimene mwatichitira, kutipatsa mwayi kuti tingathe kupitiriza kuphunzira maphunziro a buku lanu lopatulika pa bwalo lino la Bereya. Tifuna tikupempheni mutitsogolere kuti chilichonse chimene tingaite pano chikalemekeze dzina lanu, monga mudachita ndi mdindo wa ku Ethiopia kumtumizira Filipo kuti akamthandize kumvetsetsa mawu amene amawerenga. Mutaona kuti akuvutika kumvetsetsa, koma ali ndi chidwi chofuna kuchita chifuniro chanu. Muchitenso chimodzimodzi lero pa bwalo lino, mutitumizireni Nkhoswe Mzimu Woyera amene mubwere kutiphunzitsa ndi kutitsogolera mchoonadi chilichonse chimene mufuna ife tichidziwe, makamaka pa lemba ili limene limaoneka lovuta kulimvetsetsa. Chimene mumatanthauza inuyo ndi chiyani? Mmene mmanena kuti musasonkhe kapena musakoleze moto m'malo anu onse pa tsiku la Sabata, mmene mmalankhula ndi ana anu a Israeli. Nthawi imeneyo chimene mudawulira china chimene mwina ife tikhoza chimvetse ndi kuchidziwa ndi chiyani, ndipo ndi chiyani chimene mukukhumba kuti ife tichite makamaka pa kukhala kwathu mtsiku la Sabata nkukupembedzani kwathu. Tifuna kuti inuyo mutitsogolere, musalole umunthu titsogolere, musalole kulikonse ideas kukhala nafe, koma mutithandize ndi kutiunikira monga inu mmachita nthawi yonse kulemera dzina lanu. Zimenezo ndi zimene tikupempha kuti kamamaliza tikadzuti munatitsogolera, ndipo ife ndife okonzeka kuchita chilichonse chimene mufuna ife tichite, chifukwa timakukondani. Mu dzina la Ambuye Yesu Khristu tapemphera, amen. Okay, mu zaka zambiri zapitazo, kwa zaka 1500 mbiri yathu ya dziko lapansi lidakhulupirira chinthu chimene chinali nthanthi. Amakhulupirira nthanthi yonena kuti kangaude ali ndi miyendo 6, chonsecho kangaude ali ndi miyendo 8. Nthanthi imeneyi anthu ambiri amayinena kunena kuti munthu wodziwika kwambiri ndi dzina lakuti Aristotle, uja amati philosopher wa ku Greece, adaphunzitsa, adalemba m'buku mwake kunena kuti iyeyo atafufuza ndi kuwerenga adapeza kuti tizilombo tija amati pa Chingerezi tima insect kapena tizilombo ngati tiziwala. Adalemba m'buku lake lotchedwa Historia Animalium maganizo onena kuti tili ndi miyendo 6, ndipo adapeza kuti kangaude ali ndi miyendo 6. Ndi anthu adafalitsa zimenezo, adalemba mabuku ambiri amene amaphunzitsa ma university, anthu amapanga ma graduation kumapita kukakhala ma doctors nthawi zawo, maphunziro a nthawi imeneyo. Nkuoneka kuti anthu ophunzira kwambiri komano ataphunzitsidwa chinthu chimene chinali chonama chosakhala choona, kunena kuti kangaude ali ndi miyendo 6. Chifukwa tsiku lake zinapezeka kuti munthu ina akanalimba mtima adakawerenga ndi ukapeza kuti kangaude ali ndi miyendo 8 osakhala miyendo 6 ngati mene zimaphunzitsidwera. Komabe anthu amapita kukalemba, kulengeza, kuphunzitsa kuti kangaude ali ndi miyendo 6, ngakhale maso awo amaona zosiyana,
komano chifukwa ankamva ndi kuzidwa kuti Aristotle munthu wodzika kuti ndi wanzeru, munthu amene adadzikanso ngati biologist kapena anali ndi chidwi ndi kufufuza za chilengedwe, mitengo ngakhale zinyama, adanena zimenezozo. Koma chilungamo chake chinali chakuti Aristotle sadanene zimenezo yayi. M'buku limene alitchula lija Historia Animalium, Aristotle adalemba molondola bwino kwa basi. Adanena kuti ma insects kapena tizilombo ngati ziwala timene nkulu tizilombo ngati menelo tindi miyendo 6, koma adapeza kuti kangaude ali ndi miyendo 8, ndi adalemba tizilombo tinangati kangaude ali ndi miyendo 8. Koma chimene chidachitika chakuti masikolara anthu ena ophunzira ofufuza omakawerenga zimene Aristotle adalemba, ena akadakalemba mzaka za middle ages, adakali kapena the medieval periods, adakawerenga zimenezozo ndipo kopera kuti akaphunzitse ndi kwauza ena, iwo adakalemba onena kuti Aristotle adanena kuti ma insect ali ndi miyendo 6, komanso akangaude ali ndi miyendo 6. Nde anthu amene amawerenga zolembedwa za uyu amene walemba akuti adawerenga zimene Aristotle adalemba, amatsatira zimenezo kumaina kuti ma insect ali ndi miyendo 6, komanso kangaude kapena kuti spider ali ndi miyendo 6. Ndipo ngomva ndikuona kuti anthu anena za Aristotle kulibe ndi mmodzi amene amakayikira chiphunzitso chimenecho. Nde maprofesa anaphunzitsa, mabuku analembedwa, anasindikiza kwa zaka mpaka 1500 kuchokera mu 350 BC pamene Aristotle adalemba mawu akewo. Anthu adakhala kuphunzitsana ndi kutsatira zinthu zimene sizinalizoona kufikira tsiku limene mkulu wina adati ine ndione chatoma ndiwerenge nditaona kangaude ali ndi miyendo ingati. Anakapeza kuti kangaude mukhumudwitsa kwa basi sanali ndi miyendo 8 imene namayikhulupirira, koma adapeza kuti sali ndi miyendo 6 imene amayikhulupirira, koma adapeza kuti kangaude ali ndi miyendo 8 monga meneno timamdziwira kuti kangaude ali ndi miyendo. Ndi mkulu ameneyo kapena anthu anapo kuti maona Aristotle amanama adaphunzitsa anthu zonama zolakwika, pamene chilungamo chake nchakuti vuto silinali ndi Aristotle, vuto linali ndi anthu amene adawerenga za Aristotle na amaneno adawerenga Aristotle ndi kumaphunzitsa, koma osadziwa kuti awerenga molakwika kapena amukopera molakwika ndi aphunzitsa molakwika. Chimene tikuona kunena kuti nthawi zina vuto silikhala zimene zidalembedwa, koma nthawi zina vuto limakhala ndi anthu amene awerenga zimene zalembedwazo, mwina awerenga molakwitsa, akopera molakwitsa ndi amapita kulengeza kwa zinzawo. Munjira inake tikuona kuti tradition nthawi zina imatha kuwapanga anthu kuti ngakhale maso awo akuona asaone, chifukwa choti mbongo wawo watengedwa pa ukapolo poganiza kuti no akuti amene amalemekeza aja ngati mwachitsanzo zimene tilankhulamu Aristotle adanena zakuti amakhala ndi maganizo ameneyo, komano odaganize ayi. So 1500 years panalibe ndi munthu oganiza kuti akawerenge ngakhale maso awo amaona, panalibe munthu amene ali maganizo kuti ndidziwerengere, amangokhala ndi kukhulupirira kuti Aristotle anatifotokozera, Aristotle ndiolondola, Aristotle sangalakwe. Zimene zonso zimene zikuchitika moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, ngakhale pankhani imene tikuyambira pa bwalo lino la Bereya, ndi zimene noti kumaniza nazo. Nthawi zina anthu ambiri timangomva kuti akuti Bible lidanena zakuti, koma kuti tingathe kufotokoza bwinobwino lidalemba bwanji, zinachitika ndi yani, timakhala tibe nthawi imeneyo. Timangotenga amene adanenawo basi takhulupirira ndi kumatsogoza maganizo awo kapena kuchita promote maganizo awo, pamene mwina maganizo sali monga amene zinalili, si mmene Bible lidalembera, komano mwina iwo apotola. Mukhoza kuona kuti mbiri ya dziko lapansi yadzadza ndi zinthu zimenezo, kuopsa kwake kongokhala ndi kuganiza kuti basi akuti adanena timakhulupirira. Mzaka zina za 134 BC kufika mchaka cha 1609, pafupifupi zaka zambiri ma 1700 years, dziko lapansi linakhulupiriranso zinthu zolakwika zimene zinaphunzitsidwa ndi mkulu inake yang'anayang'ana za mwamba amati astronomer dzina lake Ptolemy wa ku Greece, amene yeso nthawi yake adakhala ndi chidwi ngati munthu amene amayang'anayang'ana za nyenyezi ndi zina. Adalengeza nena kuti wawerenga nyenyezi ndipo wapeza kuti kumwambako kuli nyenyezi 1022
mutangoganiza amene zili nyenyezi zija ndani waifa amene akhoza kuti ndipita ndikawerenge ndione ngati wanena zonama yeyo kapena wanena zolondola chifukwa nyenyezi mati kuyang'anapo ina yodutsa pa ina kutimika zina zikunetsa ina kukhala zambiri zina zochepa so zimaoneka zovuta kwambiri konde anthu anangokhulupirira kuti mkulu yuyu ndikatswiri ndi astronomer wamphamvu kwambiri ndekuti ameneyu sanganame ndadakhala kukhulupirira panalibe ndi mmodzi aliyense anafuna kupanga challenge maganizo amenewa kufika na mchaka cha 1609 pamene Galileo Galilei mkulu amene Yesu adanena akunena kuti kuli nyenyezi 1022 ineyo bwanji ndikadzionere cha Roma ndione ndadapanga chimashini chake chitelescope chimene masiku ano anthu tikuchidziwa bwino kwambiri ndadapanga ndikuyamba kuunika za mmwamba kumodzidzimuka kapena modabwitsa kapena mokhumudwitsa kapena mokhumudwa adakapeza onena kuti kapena kuti mokhumudwa adakapeza onena kuti mwamba muli nyenyezi zoposa zoti singathenso kuziwerenga zambiri zimene sizoona zimene amalemba Ptolemy zonena kuti kuli nyenyezi 1022 ndiye mmene amapita ukalangeza ukafotokoza anthu sanamkhulupirire koma nkuti ma university ma skulu mabuku ma library analatadzaza ndi zinthu zimene adalemba Ptolemy zonena kuti kuli nyenyezi 1022 zinthu zimene sizinali zotero anthu amati panga graduate kukhala ma doctors ma PhD koma nonkhani yake akukhulupirira kuti kuli nyenyezi 1022 akamakulemba ni mayeso umakhoza ukatchula zimene zozo ndipo malakwa ukanena kuti kuli nyenyezi oposa pamenepo so anthu pasaka zonsezo imaoneka kuti ubongo wawo opanda suspense sangathe kufunsa sangati chifukwa anthu odziwika otchuka ananena zimene zozo so tikuona kuti ganizo lakuti akuti adati mwakuti limakhala ndi chiopsezo lili ndi choopsa zinthu zimene zimachititsa nthawi zina kuti mwina anthu akhulupirire zolakwika mwina akakhala m'mavuto chifukwa chakuti sadafune iwo ukadzunguzira chifukwa pano pa bwalo la Bereya timakana zimene zozo ife tikufuna kuti ngakhale agogo athu abusa athu akula mpingo athu ashehe timatchula bwanji aneneri wakazi aneneri wamuna muli monse mene matchulirana adanena zimene zozo koma sitingazitenge zimenezo pokati ziyese pamuyezo wa buku ili lopatulika nchifukwa tifuna tikulimbitseni timabwera pa bwalo la Bereya muzonese timabwera ndi buku lanu lopatulika kuti tizitha kutsatira limodzi ngati pali pena papindika tidziona kuti papindika chifukwa ndi buku lopatulika Bible limene ngatiuze tiona tikadziwerengera tokha ndi kupanga verify zimene anena zathuzo ndizo sizikulandiwa kuti tisatenge magazi ena tizitenge koma tikamatenga tikaye ndi mauta chita verify tapanga check taona kuti zikugwizana bwanji ndi mene Bible ikufuna so 1609 palibe chidasintha chilichonse cha mmwambamo the sky didn't change the only thing that changed were the tools that were used to look at the sky so the sky didn't change our tools for looking at it did zimene zidapangitsa anthu kuzidzimuka kusintha so nthawi zina anthu amabwera ndi kunena kuti iyayi kodi inu mukamba chonchi chifukwa chani popeza nkale lonse Bible imanena kuti anthu musapike chakula musapike tsiku la Sabata musatere then munena kuti muzitenga kuti zimene zozo maona mamba kupinda Bible yes palibe kupinda Bible imizikhoza kuti mwaliwerenga Bible mchine mmene mwawerenga ko mwawerenga ndi zida zolakwika ndeta limva molakwika mukutenga ngati sky yonse ili ndi nyenyezi 1022 pamene chilungamo chako kuli zinthu zina zambiri mmene simunazione ndiye nthawi zina ndi bwino kukhala okonzeka kunena kuti titakumvana Paulo titakumvana Sila mukuti chani zida zimene mugwiritsa ntchito ine ndiziti bwanji mutibwereke zida zanu zotiyang'ane so zimenezo zingathandize kwambiri kuchana ndi kukhala ndi maganizo ngati anthu akwa Tesalonika ongonena kuti zidatere tidazimva kwa makolo ndi mmene timaphunzitsirana ku mpingo kwathu amakhulupirira choncho kukhulupirira kwa mpingo wanu sizitanthauza kuti makhulupirira zoona chifukwa monga taona ngakhale Ayuda ambiri adakhulupirira zolakwika Yesu anabwera kuwadzudzula ndi kuwathandiza so kuphunzira sizitanthauza kuti tadziwa kwambiri kapena talondola chifukwa tinaona anthu anaphunzira kukhala ma PhD komano ali a PhD oti aphunzira zolakwika zonama zakuti kangaude ali ndi miyendo 6 pamene ali ndi miyendo 8 zomakhulupirira nena kuti kuli nyenyezi 1022 pamene kuli nyenyezi oposa zimene zozo so tifuna nena kuti tikulimbikitsa kukhala maganizo otseguka chifukwa tradition miyambo kungoti miyambo chabe ndimene makhalira ikhoza kutisokeretsa ndi kutilakwitsa zimene zimene tikulankhula ndipo tifuna tikulimbikitse pamene tikupita patsogolo nkhani yathu ya tsiku la lero tikhoza kamba nkhani zambiri zosiyanasiyana history yatiphunzitsa zimenezi mobwerezabwereza so tikutero pano pa bwalo la Bereya tifuna kuti tikulimbikitsa kukhala anthu amaganizo
otseguka. So tikuti chani lero pamene tikupitiriza nkhani yathu ya phunziro lathu la lero. Nkhani imene tili nayo monga tanena kale ndi Eksodo chapter 35 verse yake ya 3 pamene monga taona kunena kuti musamasonkha moto mnyumba zanu zilizonse tsiku la Sabata. Tifuna tivomereze tisadapite patali kuti ganizo limene tikulankhula na tsiku la lero si nkhani yapafupi yayi, nkomwe debate yonse imene takhala tikulankhulayi si ganizo lalifupi, ndiponso tifuna kuti otimvetsera atimve ngati kuti we are naive, kuti sitikuzindikira kuti ino nkhani si nkhani yaying'ono, ndi nkhani yaikulu kwambiri. Ndipo tifuna tivomereze kuti nkhani imene yakhala ili ya mtsutso kwa nthawi itali, kuchokera pa nthawi imene idalembedwera kufika munthawi yathu ino yatenga zaka ma1000 ngakhale pakati pa Ayuda enieniwo amene iwowo adalandira zinthu zolembedwazo kuchokera kwa makolo awo, kwa zigogo awo. Mulungu adalankhula ndi iwowo. Tikupeza kuti ngakhale pakafika pano akadali obalalika ogawanikana kumvetsetsa kwa lemba limene kumaoneka povutirapo kwambiri. Chifukwa mukapeza Ayuda ngogawanika magulu awiri, pali gulu lina limakhulupirira kuti lemba limene tikuwerengali limatanthauza kunena kuti musayatse moto wa mtundu uliwonse, ndipo ngati mungapezeke mutatsa moto munthu ayenera kuphedwa, sizoyenera kupanga kuphwanya Sabata. Amakhulupirira gulu limene ndi gulu limatchedwa kuti akalaite Jews kapena Ayuda achikalaite. Akamati kalaite ndi dzina limene adalivala kuchokera ku ganizo lakuti iwo amanena kuti iwo ndi anthu amalemba, the people of scriptures. Tinene kuti iwo amakhulupirira kuti no, iwo amatsatira zimene zidalembedwazo ndipo safuna kusiyana, they are faithful to the scriptures, kapena ndokhulupirira ku malemba amene Mulungu adapatsa nadzatsidwa. So amadzika ndi akalaite Jews chifukwa cha mawu amene achiheberi amati karaim, kutanthauza kuti the people of the scripture. So iwo ndi anthu owerenga, ndi amayena kuti kwa iwo akamayerenga lemba limene amayena kuti lemba limene likutanthauza zimene lidalembedweralo, palibe kusintha kulikonse, ndiyo palibe kumvetsetsa kwina kumene kuti tingalole kukhalepo. Mmene adayena kuti musasonkhe moto akutanthauza chomwecho osasonkha moto. Ndipo iwo amakhulupirira nena kuti la Sabata likamafika, ngati munali ndi moto umene umayatsidwa muthime pasakhale moto. Ndoti Friday likamalodziwa akuyandikira la Sabata amene athimitse moto. Masiku ano amene tindi magetsi, ndeti magetsi amene athimitsidwe, simungatse moto uliwonse kalikonse kamene kamapereka light, kuphatikizirapo mafoni muthimitse. Chifukwa mkamayasa simungatse foni la Sabata chifukwa limapereka moto. Galimoto yanu simungayatse galimoto kuti muyendere chifukwa ndi tsiku la Sabata mukuyatsa moto. Ndi lamulo limene lili kwa iwo amatitenga serious kwambiri, amalolera kugona mu mdima mopanda kuwala chifukwa chakuti ndi zimene amakhulupirira kuti lembali limaletsa. Simungayatse moto wa mtundu wina uliwonse, ndeka kulima friji ayenera kuthimitsidwa chilichonse chimene chimagwira ntchito chifukwa chakuti pali moto wanji lililonse, kandi wamagetsi kandi otani. Lamulo limene kwa iwo amakhulupirira kuti Mulungu adaletsa kuti musachite chinthu ngati mejo. So amakhulupirira zimenezo, ndipo salola kuphika chakudya tsiku la Sabata, ndipo kaya kuzizire kakutani khulupirira kuti tiyatsa moto tifunditse titani, chifukwa chakuti iwowo amakhulupirira kuti zimenezo zimene Mulungu adanena amatanthauza mu Eksodo chapter 35. Imene ni gulu limodzi. Pamene palinso gulu lina Ayuda omwewo, zimene tikulankhula panja kuti na Ayuda eneniwo ngogawanikana, kutanthauza kuti nkhani tikulankhula si yaying'ono yayi ndi yayikulu, ndipo tisayitenge kuipeputsa mwina yayi, koma ndi nkhani ndithu imeneyo yazunza anthu kwa zaka zambiri zimene dziko lakhala lilipo, kapena kuchokera nthawi imeneyo lemba lidalembedwera Mose adalipereka kapena Mulungu adalipereka kudzera kwa Mose. So gulu lina ndi limene limadziwika amati ma Orthodox Jews. Iwowa amanena kuti ayi, Exodus chapter 35 verse 3 sakuletsa kuti pasakhale moto pakhomo kapena musakhale ndi moto. Ayi, chimene akuletsa mu Exodus chapter 35 verse 3 kumvetsetsa kwawo akuti akuletsa moto kuti muyatse la Sabatalo, mu Chingerezi ngati fresh fire, kuti moto kunalibe ndi la Sabata ino muyatse moto. Chimenecho akuletsa, koma tileze kunena kuti inuyo munali ndi moto umene munawuyatsa mwina Friday, ndi moto wonse udazime. Amati moto umene musauzimitse ukhalepo bera Sabata. Ngakhale kufunditsa zakudya mukhoza kufunditsa, mupanga zina ndi zina zovomerezeka zimenezo, koma kunena kuti muyatse moto watsopano la Sabata, chimenecho ndiye ayo amamvetsa kuti Exodus 35 verse 3 akuletsa. Gulu limeneli chifukwa chimene chichi iyo
amanena kuti Friday magetsi muyatsiretu kamufuna kalowa chipinda ichi mukatalano dzina kulikonse mene mugazeti mufikako mukafuna kuunikira usiku kapena yani ndekuti muyatsiretu magetsi mupangiretu mafoni yatsirantoni kuti zinthu zina ndi amaika ma thermostat zinthu zawo zoti no mwina zizika kungoyamba zokha kufunditsa chakudya kapena zikhale zikugwira ntchito pang'ono kuti zisamalire zinthu zija ngati mafriji mukayatsiratu Friday sicholakwika chimene cholakwika nchakuti mukayatse zinthu zimenezozo la Sabata. Phone ngati mwayatsiratu Friday palibe vuto lilonse chifukwa chakuti simukupanga chinthu chatsopano koma chimene aonetsewo akuti ndi chinthu chimene mukupanga tsiku limenelo la Sabata moto watsopano fresh fires on the Sabbath. So amene ndi mmene amamvetsetsera nawonso nde kwayowa zakudya inde mupirate Friday koma sizitanthauza kuti mukadye zozizira kwenikweni ayi nde kuti no chifukwa ngati munali ndi moto mukhoza kangofunditsa mudye zabwinobwino nde ukazizira mukhoza khala ndi mwayi wotha moto bola moto ukhala kuti munali nawo wadzulo nde ngati ndihita muyatsiretu dzulo nderi zikhala pamenepo mnyumba mwanu ikuothetsa mnyumba nomo kuti muzikhala mawomo zimenezo zimeneno mukhoza kuona kuti pali kumvetsetsa kosiyana kwa mtundu umene ndi apa pasinkhani yakuti kodi chihebere chikuti cha aonda hebere mchibadwa chawo mchinenero chawo amachimva bwinobwino koma zikuone kuti nkhani sikudziwa chihebere choya koma pakufunira pali zinthu zina zake zimene mwina tena tizitsatire kuti mvetsetse bwinobwino kodi zimene zimachitika mkaniyi ndipo mmene Mulungu amalankhulazi Amatanthauzanji chimene chofunikira akakhala anthu ena ambiri mukhoza kuona pakati pa Adventist palinso maganizo osiyana koma maganizo ake akhala ngati awiri amene akulu alipo ena amene amanena kuti simungaphike chilichonse la Sabata ndipo simungadye chophikidwa tsiku la Sabata chifukwa Eksodo chapter 35 verse 3 amati musasonkhe moto msatani phikirani tu Eksodo chapter 16 amakhulu koma muona kuti so enaso amanena koma it is not necessary kudya zozizira so mukhoza kuona kumene kuchokera maganizo ngati amenewo kuti mwina ambiri tangokopera maganizo amene achimbalala amene ali pakati pa Ayuda amene mwina tingoona mwina akunena zona mwina so akunena zona ngasiyo amene ndi zidzukulu za Abraham ma direct kuthupi ndi mwina zimaoneka ngati mwina zimene anganeyo zikhoza zolondola koma ife pa bwino lino la Berea tifuna tiunikeso unena kuti kodi zimene amanena akalaite Jews kapena Ayuda achikalaite ndi zolondola nanga zimene amalankhula Ayuda achi orthodox amene amazitenga kuti ndi ambiri kutsatira chipembedzo cholondola akunena zoona nanga ena amene apeka magazi onsewo pankhani imeneyo magazi amene ndiona motani so zimene tifuna tichite underscore tizifotokoze kuti nkhani tilankhula panopa suti tingolankhula muchindima mukoti sitikuzindikira mitsutso imene ilipo tikuzindikira chifukwa ife pa bwalo lino la Berea tafuna kuti tilowerepo mitsutso imeneyo tizukute nkhani tiyang'anire kuti Berea mukuiona bwanji nkhaniyi mukuganiza kuti zimene walankhula Paulo zimene walankhula Moses zikuti chani ndi mmene zina zonse za malemba a Bible akufotokozera zimene ndi nkhani zathu ndiye mmene tikupita tifuna tilankhule kuti nkhani imeneyi chimene chimaoneka chimasokoneza kwambiri chimapereka vuto kwa anthu ambiri ndi ganizo lakuti akutchulapo moto nde Bible likunena moto ndi anthu akangoti moto mutu mwathu mabwera ganizo lakuphika chifukwa nthawi zambiri moto umagwira ntchito yophikira ndi akangoti moto kwa ife ndiye tino ndi kudya kapena kuphika ambiri of course moto timakhoza kuwotha timapanga koma ntchito ikulu ya moto imaoneka so kwambiri moto equals cooking moto zikufanana ndi kuphika mpaka kuti moto pali kuphika moja pali mwambi kuchamati sipafuka utsi popanda moto zimene zimachitika apa ndi simungakambeza moto popanda kuphika kapena simungakambeza kuphika popanda kumoto ndi kuti ukangosweka moto zophika palibe ndi zimene zaonjezera kuti nkhani ioneke yovutirapo kwa basi yosokoneza kwambiri kuti ngakhale zitengeza kama 1000 osati kuti dalimbana ndigaza kuti akutchelweza moto mugwirizaniza ndi nkhani ya Sabata so tikangonena Sabata timalidziwa ndi gazo lakuti no amaletsa zogwira ntchito kangonena la Sabata chinthu imene mbwera munthu wa munthu aliyense nchakuti usagwire ntchito iliyonse pa tsiku la Sabata zimenezo ndizoonadi zimene zimabwera ndi kungogaza kuti no moto musakoleze moto tsiku la Sabata ndiye kuti no akuletsa kuti sagwire ntchito ndiye moto magwira ntchito yanji ntchito ya moto ndi kuphika chifukwa ngakhale mu versiyo Mulungu sananena musaphike chakudya tsiku la Sabata anthu timapanga conclude timapanga associate ubongo wathu maulumikiza nkhani zimene zizi nkunena kuti basi maona akuletsa kuphika tukudya apapa osamaphika zakudya tsiku limene so nkhani ndi imeneyo kuti amene akuletsa moto tikuganiza kuti ndiye kuti no basi akuletsa kuti no tisaphike chakudya zimene zonso ndi mmene ubongo umagwira ntchito and that's
that's the weakness, ukufoka kwa ubongo wanthu. Umene ubongo wanthu umagwira ntchito, umagwiritsa ntchito power of associations. Anthu fetu kuyambira tikangobadwa timasonkheze, timatolera tinthu tosiyana-siyana, ma experience tosiyana-siyana. Tikamva mawu kulira, timazoti kulira ndi ukuku, ululu ndi uwu, chinthu chimene chabweretsa ululu timachiona. Ndi ubongo wathu umasungira zonse zija. Ndi nthawi zina ngakhale palibe ululu, tikangoona chinthu chimene chimabweretsa ululu timadziwa kale kuti chimene taona icho chichitike ndi chakuti. So timapanga associate. Pamene nthawi zina of course nthawi zina zimakhala zolondola, pamene nthawi zina sizikhala zolondola. Kuli ngati kungoona njoka umati basi indiluma, pamene pali njoka zina siziluma timadziwa zimenezonso. Nthawi zina uona chinthu chofanana ndi njoka, chifukwa njoka maoneka ngati chingwe, kungoona chingwe, nthawi zina timathawa kudumpa kwambiri chifukwa ubongo wako pali chinthu chija chibwera papa. So ubongo umagwira ntchito ndi association zimene fanira nkhule panopa kuti chiyambirire vuto loyambirira choyambira imene tikumana nacho chobetchera kuti mvetsetsere imene talankhula ndi imene the power of association imene ubongo umachita nawo. Sinkhani yachilendo imeneyo mwinaso ambiri zimene zatichitikira tikapita m'Bible ndi nkhani ya 1 Samuel chapter 1 mwachitsanzo pamene tikupeza onena kuti mzimayi uja otchedwa Hana amene anali ndi vuto losabereka anapita ku church ndiye wapemphera, ndadaona kuti napemphera mukadera kuti Mulungu amthandize. Ndanayima pena pake amapemphera koma mawu samamveka, mangoyankhula chamumtima miyomo kumayenda ndi mwina misozi kumatsika. Ndakuti pena pake panakhala wansembe dzina lake Eli adaona zimene zija mukumbukira nkhani ija, anathamanga anabwera kuzamulankhula mayi mwachiponga kana wankwira mvekere kuti amayi mukhalabe mpaka chiledzerero fika kuti ambani wapita wauchokereni mowanu, mukakachoka mowanu muzapemphere. Njena yake amanena kuti umaledzera mpaka Hana anaenda kuti musandilakwire, Mungu unandilakwira na mtune ine sine mzimayi oledzera sindima koma ndabwera pano futi mtima wanga uli ndi chisoni ndikulira kwa Mulungu kuti andithandize pavuto langa. Mpaka pambaja adapepesa pepani ndi Mulungu akudalitseni akuchitireni zimene niyo munali nazo mwapempha, chilichonse chimene mwapempha kupande sinimadziwa. So mukoza kuona chimene chidampanga Eli kulankhula zimene zinojani, adaona kuti khalidwe limene ndaonetsa Hana iye amaligeyelekeza ndi zimene santhu momwe amachitira. Mwina zimayi kama wamonera kuti zokhanga zosalongosoka bwinobwino. So power of association. Then nthawi zina timalondola koma nthawi zina nthawi zonse timalondola timaponya ngati mkesi ngati imene anawagwiritsa anapoponya. Mwinanso inu yambiri amene mwamvetsera abere anzanga muli pano mwachitaponso zimenezozo kuti nthawi zina kungomuona munthu wina ake mwachitsanzo inu mukuyenda pansewu ndiye mupeza kuti iye anali patsogolo pano zikuoneka ngati wangoona inuyo nkulowa pachire, kenaka mukapeza kuti munthu wina wake waphedwa pansewu. Mambo ine ndamuona munthu wina ake ndadabwa amene amayendera ndi ameneyo amene wachita zimenezo. Nthawi zina mpaka mwina ukapereka mboni onlakwika nkuapangitsa anthu ena kukhala mavuto amene sinali choncho era, kapena mwina munaona anzanu ena ake mwapemphera nawo ku chechi inu zoti munthu anavutika transport pansewu simukudziwa, galimoto yachibuku yamowa yamtengako basi iyi ndinaona ali mchibuku galimoto munthu wa Khristu angakhale akuchoncho olo munjira zosiyana-siyana anaenda ndi zake amaperekezana okaita zina zake adusira pafupi ndi pamene anthu amamwera mowa. Anthu tapanga conclusion mwina ndikuapezesa anzathu mavuto, anthu achosedwa zintchito, mabanja asokonekera chifukwa cha association. Kungoona ichi ndikucherekeza ndichi aya nakupeza kunsika ndi mayi amene ujayo napeza kwakuti amene achilipo chifukwa sinakweso ndapeza pakuti kuti tidziwe kuti tiganize kuti nthawi zinthu zimangokhala coincidence zimangochitika kusati ndimene zilili nthawi zambiri timakonda kuyiwala. So the power of association ya ubongo imene Mulungu adayikira ndi mphamvu imene imatithandiza kupanga zitsimikizo, kutiteteza, kudziwa zinthu ndi mphamvu yokhayokhayo nthawi ino imene imatipusitsa ndi kutilakwitsa. Ndi zimene tikulankhula pano pa bwalo la Berea tikutero kulankhula kwathu pamene tikuyamba nkhani imeneyi ya Eksodo chapter 35. So tifuna tiyambe tigogomese pamene kulo chinthu choyambirira chimene tiyena tichichotse, tisakhale ndi maganizo akuti akangoti moto ndiye kuti nkuphika. Chifukwa moto uli ndi ntchito zambiri zoposa kuphika. Tikangoganiza kuti popeza alitsa moto ndidakulesa kuphika tikulakwitsa. Nchifukwa tifuna tilizukuteve lemba limeneli limati chiyani. Zikomo kwambiri tumuli pamenepo ndipo tikhupe kuti anzanu mwaita nasi mnayiwale kuti tikhale limodzi pamene tikuzukutula nkhani imeneyi kulemerero wa Mbuye. So pofuna kunena kuti tipewe mavuto okhala ndi zinthu ngati zimenezi amene amatipangitsa kuti mina tisamvetsetse chinthu chimene chikuchitika, chinthu choyambira chimene tiyenera kuchidziwa nchakuti mu nkhani iliyonse tidakhala tikulankhula mobwerezabwereza pabwalo lino ndipo tibwerezabe tikafuna kuti chinthu chonse tichimvetsetse. Chinthu choyambirira chofunira kuchitsatira ndi chimene pa Chingereza amachitcha context. Chichewa mwina chikhoza tivuta kuti kodi context ngati chani, koma tinganene kuti phaka
chimene chimachitika, zimene zimachitika kuti nkhani imene yankhulidwayo ilankhulidwe ichitike kapena chinthu chimene chichitika kunali zotani zimene zimachitika. Zimene zimathandiza kuti timvetsetse chimene chachitikacho, tikamvetsetsa zimene zimachitika zozungulira zimene zinayambirira zimachitika zoyandikizana nacho, zimenezo zimene tikuyanthaza kuti context. Mwina tinganene kuti tikhoza kuyerekeza muja timati phaka, kwa amene mwina tingamvetsetse kuti phaka ndi chani. Tikamakamba phaka tikamba ngati timakamba zinkhokwe, ndiye tisanayike nkhokwe timamanga china chake kuti nkhokwe jakhalepo, ndiye chimene timati phaka. Mwina ambiri chichawo chimene chikhozekhanso chovuta chifukwa timachoka malo osiyanasiyana, zinthu zimene zimachitika m'malo osiyanasiyana zimakhala zosiyananso. Mwina tinene kuti chidule chikati context tiyerekeze mmene tingati matako ankhani, kuti nkhani izichitika matako ntchito yake ndikukhalira. So base pamene nkhani yamangikapo chimene chimachitika zimene tifuna zilankhule context chichofunika. So choyambira chimene tifuna tichitsatire chakuti tikamakamba za Eksodo chapter 35 verse ya 3, context yake ndi chani, chidapangitsa kuti verse imene ibwere ndi chani. Tumachitira inayo tifuna tikumbutsane gezo lakuti tikamakamba za Eksodo chapter 35 verse 3 kapena verse 1 lakiza verse 3 pamene nkhani yonse ikulankhulidwapo, si nkhani imene yangubwera pale kungoti kugwera pena pake, koma ni nkhani imeneyo ili ndi zinthu zimeneyo zimachitika mu nthawi imeneyo kuti mawuwo abwere kapena nkhaniyo ilankhulidwe. Ndiye tikamawerenga buku la Eksodo tikuona kuti buku la Eksodo kuyambira pamene nkhani ikuyambira tinganene kuti ngati kugawa muzidusa zinayi kapena zitatu zikuluzikulu zimene zikupanga ngati context, zimene zikunyamula ngati nkhata yonyamulira nkhani imene tikuyilankhulayi kapena phaka lonyamulira nkhani imene tikuyilankhulayi. Context nkhani yonse imene tikulankhula ikuyamba ndi Eksodo chapter 25 pa verse yake ya 8 pamene Mulungu tangoona kuti verse 8 kuti tingoita quotes zimene, koma ikuyamba chapter 25 nkhani imene ikuyambitsa nkhani zonsezi yakuti Mulungu waenda ndi ana Israeli, waenda nawo anaja ndi wafika pa phiri la Horebu, ndakwena kuti uwawuze andimangire nyumba kapena andimangire malo kuti ndikhale pakati pano. So Mulungu akufuna atakhala pakati pano ake, afuna adziyenda nawo, adzikhala pakati pawo, ndi chimene chikuchitika. So kuyambira mu chapter 25 Mulungu akupereka malangizo, amuyitana Mose akumuwuza malangizo amene achitire kumanga malo amene ino afuna akhale, ndi akumpatsa malamulo ndi zinthu zina zosiyanasiyana. Ndipo Mose ali kuphiri kuja kumene amamuwuza zimene zizi, koma mmene Mulungu akumpatsa Mose malangizo pali chinthu china chimene chachitika. Ndi ana a Israeli amene anatsalira mbuyo aja, mukumbukira nkhaniija awukira maganizo awo kuti Mose uja zikukhala tisadzabweranso watitawa. Mulungu ndi afika pokhumudwa naye Mulungu ndi akupanga maganizo oyika ching'ombe, akupanga mafano kuti achipembedze chimene ngati Mulungu wawo. Mulungu waona zimenezo ali paphiri paja ndi akumuwuza Mose kuti Mose nyamuka. So akudisiza nkhani yakumufotokozera Mose zofunikira mmene akamangire malo zimene zichitika zokhuzana kuti akhale pakati pawo. So chapter 31 ikuduka chapter 32 pamene tikumuona Mose abwera anaja a Israeli apanga zimene zopembedza fano lija. Nkhani imene ikutitengera mpaka chapter 34. Mu chapter 34 pamene no pali mu chapter 33 Mulungu aonetsa kukhumudwa ali sindipita nanu, kena kanthu aja kupepesa. Chapter 34 pali kuyanjanaso, ndi Mulungu akumtenganso Mose kuti abwererenso ku phiri. So chapter 32 kafika chapter 34 tinganero ndi segment ina tikhoza kugawanso chidutswa china. Ndi mmene no tikuchoka mu chapter 34 tibwera mu chapter 35 imene no tikuyilankhulayi imene akuyena kuti musakoleze moto paliponse. Nayonso chapter chimene chimkhoza kuona kuti verse 1 kapena verse 3 ikukamba kankhani kena mmene no alankhula nkhani, koma kuyambira verse 4 akukamba mo nkhani yakumanga malo aja amanena aja opatulika aja, mmene achitire zofunikira, amene atite zotani, achite zotani, ma measurements ndi zina zosiyanasiyana zikufotokoza. So mpaka tiona nkhani imene tikafika mpaka chapter 34 amene chapter 40 mmene momo ndi mmene buku la Eksodo pa nkhani imene tikuyilankhulayi ikutenga igawire zimene kupanga chiphaka kapena ndi nkhata kamunena kuti matako kamunena kuti context ngati ngamvetsane mosavuta imene ndi kupanga context ya nkhani imene tikuyilankhula. Mwachidule tikunena kuti tikhoza kuigawa motere zimene zikupanga phaka kapena kuti context ya nkhata imene kunyamula nkhani imene tikuyikambirana panopa. So tanena kuti tikalonjezerapo kutenga verse 1 kuyafika verse 3 kuti patule tikhoza kunena tino Eksodo tikhoza kumugawa kapena gawo limene likuyamba nkhani imene
phaka imene kwamba nkhani yonse tikhoza kukhala tigawe magawo anayi. Gawo loyambirira ndi limenelo limene talena kale lija, gawo limene malangizo omangira kachisi pamene chapter imene 25 kufika pa verse 30, chapter 25 kufika chapter 31, pamene kuyambira chapter 32 kufika chapter 34 ndi kupembedza mafano kapena kuti ku golide kapena pamene anthu aukira, pamene chapter 35 yo verse 1 kufika verse 3 pamene akuletsa kusonkha moto paja komanso akukambapo akuwakumbutsa za kusunga sabata. Okay, nde pamene chapter 35 kufika chapter 35 verse 4 kufika chapter 40 ndi pamene akukamba sopano mmene achitire kumanga malo opatulika, mmene zofunikira machitidwe ndi zina, ndipo akuyamba ntchito yomangayo, mmene momuchitika ntchito yomanga ndi kukonza mpaka tikafika kenaka tikaona kuti anamaliza kumanga malo kumanako. So muchidule tinganena kuti zimenezo zimene zipanga phaka imeneno nkhata imene yanyamula nkhani ya Eksodo chapter 35. Munjira kuti timvetsetse Eksodo chapter 35 verse 3 tinena kuti timvetsetse bwinobwino nkhani zimenezozo tizitsatire, ndipo ndi zimene tifuna tichite lero kuti tizitsatire zimenezozo. Ngati sitimaliza tiligawa phunziro lathu tilikambiranso nthawi ina, ndi bwino kutenga nthawi itali kuyamba na chinthu chimodzi kuchimvetsetsa kusiyana ndi kuthamanga kuti tikambe timalize komano osamvetsetsa. So chimenecho chimene tifuna tichichite, komano mukazitenga nkhani zonsezi monga mmene zililimo mupeza kuti pali chimene chimatchedwa immediate context. Nkhani imene yangochitika yomangilirika ku nkhani imene yalankhulidwa, mupeza kuti immediate context ndi nkhani imene ili mu Exodo 32 kufika 34 zimene zachitika moyandikizana kwambiri. Kamati immediate context kuona kuti kungochitika ichi kenaka kumachitika chimene mukunena nacho. So immediate context yathu ndi Exodo chapter 32 kufika chapter 40 chapter 34 nkhani yakupembedza fano la golide pamene ana Israeli afikapo kwayikira kuti Mose mwina sabweranso komanso mwina Mulungu wasiya sadzatenganso. Nkhani imene ndi imene tili nayo. So tikawerenga nkhani imeneyi tikuyipeza mu Exodo chapter 32 pamene akulankhula motere mu Chiheberimo, akuyilankhula motere mwina tingoyerengabe mmene yalembedwera mu Chiheberimo, akuti vaireha ki boshesh Moshe la redot min hahar vayakahero Aharon vayomeru elaokum esalanu elehem asher yaleku lifenenu kize Moshe haish asher haelenu mearetz Mitzrayim lo yadanu ma hayalo. Okay, akunena kuti anthu anasonkhana kusonkhanirana Aroni, ndi ataona kuti Mose wachedwa. Okay, anthu ataona kuti Mose wachedwa sakubwera kutsika kuchoka kuphiri, anasonkhana kupita kwa Aroni ndi anamuwuza kuti no galamuka tatipangire ife milungu yoti titsogolere patsogolo pathu, chifukwa munthu uyu Mose amene anatichotsera ku dziko la Igupto sitikudziwa chimene chamuchitikira. Okay, chichewa chake akulankhula motero akuti anthu ataona kuti Mose akuchedwa kutsika mphiri anasonkhana kwa Aroni ndipo anati bwera utipangire milungu imene idzititsogolera kunena za Mose amene anatulutsa mdziko la Igupto sitikudziwa chimene chamuchitikira. Achichewa cha lero mwina angophonya pang'ono pagaza lakuti bwera utipangire sibwera komano kom ngati chifanthu atabwera kale kwa Aroni apita kandeso ngati ndibwera munthu apita kwa iye koma urana mozo tinogalamuka changamuka nyamuka muli Mose amene mungakweganiza lakuti no mukunkakamiza munthu dachite china chake chimene mukufuna ndiye mufuna achitenso mofulumira chinthucho. So there's agency komanso pali kulamulira kuti anthu atsimikizika. Ndiye chidule chimene tikuona m'buku la Exodo chapter 32 chimene zikuwamba nkhata imene yandikira kwambiri ndi Exodo 35 ndi gazo limene lakuti pali kuukira ana Israeli aukira chifukwa taona kuti Mulungu sakuoneka paliponse, akuoneka ngati wayiwala, akuoneka ngati sabweranso kudzatsogolera Mose amene anadalira uja watalikira sakudziwikanso kuti kodi adzabwera kapena sadzabweranso. So maganizo amenewo apangitsa kuti Mulunguyu amukayikire komanso ayambe kunena kuti athane naye. So muchinene chidule tinganene kuti mu nkhani imene tikuwerengayi muli kuukira anthu amuchita boot out Mulungu amupanga tikakhala ngati immigration amupanga label ngati persona non grata. Mose ndi munthu osafunikiranso wachipongwe, wapanga betray traitor ndi athana naye. So apanga
vote of no confidence mwa Mulungu sakumuyembeza sokhaso Mulungu wawo. So ndi chimene chikuchitika mwachidule muli kuwukira awukira. Nde kenaka pakubwera zotsatira zakukira kumene koko ndi kumene tikuona pa verse 20 kuti Mulungu monga tinanena muja kuti tsopano waona kuti anthu aja awukira ndeyeyo akumuwuza Mose kuti apite akaone zimene zachitika. Ndi mmene Mose akubwera zimene akuchita Mose taona zimene akuchita Mose tifuna mtaona zimene zikuchitika mu nkhani iyi chifukwa chakuti ukamba nkhani ya moto musayiwale ndi muonenso zimene zikuchitika mu nkhani iyi. Akuti Mose atabwera anachita chinthu chinayi mwina tingowerenga mchiheberimo mmene ino nkhani ikubwerera akunena kuti vaikahel et haegel asher esa asu vaisherafu vaish vaitahen ad asher dag vaizer arofene hamaim vaishak et bnei Israel vayomer Moshe el Aharon ma asa lekaha am hazeki habiat alao katar gadola. So kenele mbali kunena chakuti Mose wabwera kuchokera ku phiri kuja ndi ali ndukali kwambiri anafika ukachitenga chimwana cha ng'ombe chimana chipenga chija ndi atachitenga anakachiponya pa moto. Atachiponya pa moto chinapsa chinyeketuka phusa lake analitenga kuliponya m'madzi ndi kutenga madzi aja ndikuwaza anthu amwe zimenezozo nkuti Mose atakalipa kwambiri. Ndi chimene tifuna tinacho ndi chidi ndikuona zimene Mose wachita ngati mwatsatira akuti wachiponya pa moto. So watenga chimwana cha ng'ombe wachiponya pa moto ndifanyana apanga zimene zizi kenaka akutembenukira kwa Aroni akumfunsa kuti kodi Aroni zachitika nchiyani kuti ufike kuti anthuwa wapangise tchimo lalikulu ngati anakuchita chiyani anthu amene wawa. Ndi tifuna mmene Mose mmene Aroni akuyankhira mmene Aroni akuyankha akupatsa chidi kuyankha kwake. Aroni akuti mbuyanga inu musakwiye kwambiri nane ayi anthu enu mukwadziwa ndi anthu ovuta kwambiri ndi anthu osautsa anandifikira ineyo ndi anandiuza kuti mundipangire milungu chifukwa ife sitikudziwa kuti Mose chanchitikira ndi chani ndi ife tipange milungu imene titsogolere patsogolo pathu. Ndiyene ndinatenga nauza kuti mundipatse golide mundipatse zimene muli nazo muzitchole mundibweretse. Ndi nditatenga zimenezo ine ndakaziponya pa moto. Nkhani imene ndifuna kuti tione pa bwalo lino pamene tikupitiriza kuyang'ananso nkhani imeneyi ndi zimene Aroni akuyankhazo ndi akuti anaziponya pa moto mchihebera ati vaisherahu veishi yatsa haegero haze akuti ndinachiponya ine pa moto ndi akuti munatuluka mwana chifanizo chimene mwachionachi munjere nake zimene akulankhula Aroni akupereka magazi okhala ngati kuti pachitika chozizwa atatenga siliva atatenga zigolide zija anaziponya pa moto. So nkhani yatilipa kuti mukuona Mose waponya chinthu ija pa moto kuchiyatsa kuchiononga. Aroni akunena kuti iyeyo adatenga golide adaponya pa moto kuti no ndi ataponya pa moto panatuluka chimene chocho chichewa chake chiwerenge bwinobwino buku lopatulika ndi lomwe Mulungu 2018 version akunena kuti ndipo 2018 edition akunena kuti ndipo anatenga mwana wang'ombe unampangayo namtentha ndi moto nampera asalale namwaza pamadzi namwetsako ana a Israeli. Ndipo Mose anati kwa Aroni anthu awa anakuchilanji kuti watengera iwo kulakwa kwakulu kotere nkhani ndimelankhula ija. Ndipo Aroni anati asapse mtima mbuye wanga udziwa anthuwa kuti akhumba choyipa pakuti ananena nane tipangireni milungu yakutitsogolera popeza Mosewe munthu anatikweza kuchokera mdziko la Igupto sitidziwa chomwe chamugwera. Ndipo ndinanena nawo aliyense ali naye golide amthyole ndipo anandipatsa ndipo ndinachiponya moto. Mwaona nkhani ndilankhula anachiponya moto ndiye kenaka tamvetserani akuti ndipo anatulukamo mwana ng'ombeyo. Ani sakunena kuti ndapanga yayi. Aroni akuti anaponya pa moto ndi mmene wapatsa chimene chocho moto akaponyapo wapatsa. Of course tikudziwa tino amalankhula mwina ndi mantha kumuona mmene wakalipira Mose samazochitika ndi chani
koma akuti anatulukamo. So gazo mefano liyambela kuti muone mu context yathu mukuchudwa moto koma kuchudwa njira imeneyi uli associated ndi kutuluka kwa mulungu amene no taona kale ngosemphana kwambiri ndi mulungu, ndipo mmene anaizira achita aphwanya lamulo limene Mulungu adawuza musadzipangire milungu, musakhale nayo mulungu ina imene komene ndekha. Awasankha tsopano apeza rival god, apeza mulungu, koma mulungu yuyu akuchoka mmoto, ndipo ndi moto umene wapatsa mulungu amene akumutcha mulungu. Timutcha kuti mulungu tingobweza makuti ndi mulungu chifukwa nangasimena amajulia komano si mulungu yaye, chifano ichi chachoka mmene momo. So Mose pofuna chiphwanya chimenecho akuchiyatsanso pa moto omweyo. Gazo limene lopatsa chidi kuti tilione silinangochitika mwatsoka mwangozi, ili ndi gawo pamene tikumvetsa story imene tikuwerengayi kuti nchani chasonkhezera kuti mulungu anene kuti musayatse moto paliponse pamene mukhala tsiku la Sabata. Okay, so izo tinawerenga kale, komano chidule lemba limene likuonetsa kuti ana Israeli awukira, amukira mulungu, amuchita kick out, amukira popembedza mafano. So akupembedza mafano, zimene zozo ndi zimene tikuziona mu story imene tikuiwerengayi. Okay, so pali nkhani yopembedza mafano imeneyo yachitika, ndipo amuchita kick out mulungu, amanena kuti is a persona non grata, amuchita vote out, boma lake alitulutsa, anthu avotera no confidence mboma lake chifukwa akuona ndi mulungu wosakhulupirika. Imene ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri mnkhani ya ana Israeli. Chonsecho nthawi yonseyi nja kuti Mose ali ndi mulungu, ndipo mulungu akumululira zambiri zimene afuna wachitira nake, akuti ndikhale pakati panu, afuna awayingitsire adani, awadalitse. Pamene iwo pakuona nthawi akuona ngati mulungu uyu wataya, tikadakhala kuti sitingofuna tingokhala strict kukambitsana lemba limene tabwerera panopa, tikambe zina ngati zimene zozo, tikadaona kuti kuvuta ku weakness ya ife anthu imakhala imeneyo, koma tikadaona kukhulupirira kwa mulungu amene ni mulungu wodabwitsa kwambiri, amene no ife tugaza zoyipa iya kutiganizira. Already munkhani imene nguti kumbutse Yeremiya 29 verse 11 amati ndikudziwa magazi amene ndinawo iya kutigaza zabwino ndizotipatsa mtendere ndi adzukulu pamene ife tugaza zoyi. So zimene zikuchitika mu story imeneyi ndi pali zotsatira zake. Zotsatira zake nzochani? Mulungu mu chapter 33 tsopano zimene zachitika, Mose walanga anthu ajapo wakalipira achiphwanya chinthu chija, wabwerera asana mmene akulankhula ndi mulungu, ndi mulungu akumuwuza kuti tuone verse 1 ya chapter 33. Chapter 3 munjilake tukamba za chapter 33. So tunaona chapter 33 jo akuti ndipo Yehova anati, chokani pamalo ano iwe ndi anthu amene unawatulutsa m'dziko la Igupto, pitani ku dziko limene ine ndinalonjeza ndi lumbiro kwa Abrahamu, Isake ndi Yakobo kuti ine ndidzalipereka kwa zidzukulu zanu, ndipo ndidzatumiza ngelo patsogolo panu kuthamangitsa Akanani, Amori, Ahivi, Aperezi, Ahivi ndi Ayebusi. Pitani ku dziko loyenda mkaka ndi uchi, koma ine sindidzapita nanu, chifukwa anthu inu ndinu nkhutukumve, ndipo nditha kukuthani kukuonongani. So mulungu wapanga decision chifukwa zimene zachitika, wakhumudwa nawo anthu aja kuti nanga simwandikana kuti ndisakhale mulungu wanu, ndenda kuvomereza. Koma pali chimene akupanga mulungu chimene niyo chikuonetsa umulungu wake, ndipo timuthokoze timulemekeze mulungu kuti ngakhale anawa a Israeli awukira, amukana, akhala unfaithful, iyeyo akupitiriza kukhala faithful. Ndakunena kuti ndidalonjeza kwa Abrahamu, ndidalonjeza kwa Isake, ndidalonjeza kwa Yakobo, sindingasinthe zimene ndidalonjeza. Pachifukwa chimene chocho ineyo ngakhale sindipita nanu, koma ndipanga chilichonse kuti zimene ndidalonjeza ndikupatseni. What a wonderful and amazing God that we have. Ndipo dzina lake lilemekezeke. Ndi mulungu wokhulupirika, mulungu amene amasunga pangano. Ngakhale ife tikhala unfaithful, God is always faithful. Chimene tikhoza kudalirika kutefuka kuli kwa ifeyo, mulungu satevuka. So akuti sindidzapita nanu chifukwa ndikhoza kukuonongani, ndinu anthu nkhutukumve, anthu amene no zochitika zanu sindingathe kupirira nazo. So tikuona kuti zitachitika zimene zizi, kumbukira tikuyankha nkhani yakuti Eksodo 35 verse 3 kubwera bwanji. Anthu ana Israeli aja akuti verse 4 ya chapter 33 akuti atamva mawu opsawa anayamba kulira, ndipo palibe anavala zodzikometsera, pakuti Yehova analanena kwa Mose kuti auza Israeli kuti inu ndinu nkhutukumve, ngati ine ndipita ndinu kwa kanthawi nditha kukuonongani. Tsopano vulani zodzikometsera zanu, ndipo ine ndidzaganiza choti ndichite nanu
kotero Aisraeli anavula zodzikometsera zawo pa phiri la Horebu. So taona kuti no result zotsatira ataona kuti Mulungu anati sindipita nawo chifukwa zimene mwachita. Tikaona anthu amene anaukira aja akuzumbuka afika pozindikira kulapa kwawo, akulapa ndi akubwera akulira akuchotsa zinthu zimene anavala zokongoletsa kudzigubuduza kulira kwa anthu akummawa nthawi zambiri timamva kuti anang'amba zovala yena ndikuonesa kuti munthu zamukudza kwambiri akupanga zimene. So anachosa ma earring utani mpaka Mulungu anaona kuti anthu aja atsimikizikadi then ndimene akuti chabwino chotsani zimenezo ndiganize kaye ndione zimene ndichite nanu. Ndiye tikuona kuti Mulungu ngakhale vesi yo ikuoneka ngati kuti no anthu adapanga kuti Mulungu adauza, koma no muone kuti no iwo kukulira kuvula kwadachita voluntarily, osati kuti Mulungu adauza vulani kuti ndikukhulukire naye, koma iwo voluntarily monga vesi yo kunena anayamba kulira sungairo ozuli yambani kulira chifukwa muoneke kulapa yaye anangoamba okha kulira ndi mbali yolirayo ndimene amavula ma earrings. Mulungu adaona kupanga zimene zidamukhuza nawo mwina pali genuine repentance ndimene amakacha kuti vulani zimene zozo ndione mwina ndiganize kwa chiwiri zimene ngede nanu. So that's what it means in this verse. Tikosagazala kuti mwina Mulungu anataka kuti vulani kuti iwo inali voluntary gazana ifati gogomeza kuti voluntary kuna kuti ife tili willing munjirena ake chimene ifati gogomeza pano nchakuti anthu they are willing kupanga chilichonse ka Mulungu auza kutani kayatani kwa mmene ambera za kuti Mulungu akuti sindipita nanonso sakuzikonda ndiwo the same chilichonse chimene munganene ndipo kamutsokomola kamutani ndiyo tinokulingati munthu choti unalakwira makolo ako wazindikira kulakwa penalty yake iwona nje ikulu kwambiri umakhala uli ololero dzichepesera chilichonse chimene ungafune kuchita ndipo nthawi zino mafuna wapanga busy. So ndikufuna kuti attitude imene yaphuka zimene zachitika chifukwa cha zimene zasatira pabwera ganizo limene lero ndana Israeli akupanga zimene zozo. Tikawerenga mmene the Catholic edition yafotokozera akuti motero kuyambira kuphiri lija la Horebu Aisraeli sadavale zokongoletsa, so anasiya kuvala zimene zozo chifukwa chakuti adakhala akudzitsutsa. So pali repentance, pali kulapa patachoka chochitika chimene cha chimwana cha ng'ombe chimata chipanga chicha. Okay, so tikuona kuti tikuchoka pamene patofika mu chapter 34 and mukaona chapter 34 mona pali nkhani imene yopatsa chidi imene kuchitika mmenemo ndi imene Mulungu tsopano amene anakhumudwa nawo anthu aja wafika pakuti tsopano wakhululuka, wapatsa second chance, wapatsa mwayi wachiwiri. Ndiye zimene zikuchitika mu chapter 34 verse 1, 2 ndi 3 tamvetserani akuti Yehova anati kwa Mose, sema miyala iwiri yofanana ndi yoyamba ija ndipo ine ndidzalembapo mawu amene analipa miyala yoyamba ija imene unayiphwanya. Ukonzeke mmawa ndipo ubwere ku phiri la Sinai. Udzaonekera pamaso panga pamwamba pa phiri, palibe pamene abwere nawe kapena kuoneka paliponse pafupi ndi phiri, ndipo ngakhale nkhosa kapena ng'ombe zisadze mbali mwa phirilo. So Mulungu akunena kuti no Mose bwera. Tamvetsera zimene zachitika zopatsa chidwi mmene ukubwera ubweretsenso miyala ina ngasine ija nayiphwanya. Mukumbuka Mose adaphwanya ndukalo nale uja ndakuti ubweretsenso miyala ina ndidzalembenso ganizo limenelo lakuti Mulungu akutibweretsa miyala ina ndidzalembenso adzabwerezenso awauzenso. Zikusonyeza kuti tsopano Mulungu muchamati ndipatsani mpata ndiganize ndione chochita nanu, wakhululuka. There's forgiveness and reconciliation. So in chapter 34 there's forgiveness. Mulungu wakhululuka ndiye paliso kuyanjanitsidwaso kuyanjanaso pakati pa Mulungu ndi anthuwa. Zimene zikuchitika zimene zozo zikusonkhezera zimene zichitika mu chapter 35 kapena zimene zikupanga nkhata paka ine kunyamula nkhani imeneyi. So chimenecho ndifuna tisatitawe nzosadabwitsa kuti m'buku la Eksodo ndi chapter 34 ndi pamene paja Mulungu akulengeza za umulungu wake. Verse kapena lemba la pamwamba kwambiri lokhudza ndi pamene pa verse 6-7 akuti ndipo iye anadutsa kutsogolo kwa Mose akulengeza kuti Yehova Mulungu wachifundo ndi wokoma mtima, wosapsa mtima msanga, wodzaza ndi chikondi chosasinthika ndi kukhulupirika, waonetsa chikondi chosasinthika kwa anthu amiyandamiyanda, wokhululukira zoyipa,
kuwukira ndiponso tchimo, komatu salekerera ochimwa kuti asalangidwe. Iye amalanga ana ndi zidzukulu chifukwa cha machimo amakolo awo mpaka m'bado wachitatu ndi chinayi. Okay, mukaona zimene zikulankhulidwapo kuti mutsatire bwinobwino muona list ya zimene Mulungu akulankhula. Mawowo akupanga reflect, akukumbutsa zimene zangochitika mu chapter 32 zakuwukira zija, koma Mulungu tsopano akuonetsa kuti wakhululuka ndi akunena za kukhululuka kwakeko ndi context ya Exodus chapter 34. Kuwukira kumene achita kuja ndi Mulungu waubweza mtima wake momwe angowanyambita waononga anthu aja, akuti ndakupatsani second chance, ndakupatsani mwayi wachiwiri, ndi akuti iyeyo ndi Mulungu wachifundo, ndi wokoma mtima, sapsa mtima msanga, waubweza takuona kale, wodzaza ndi chikondi chosasinthika ndi kukhulupirika, ngokhulupirika unaona muchitinagokomeza ganzo lakuti akuti sindipita nanu, koma chifukwa kuti ndalonjeza kwa Abrahamu, ndalonjeza kwa Isake ndi Yakobo, ndikupatsani ngelo lakutsogolereni akuthandizeni. So he is repeating akubwereza zimene ndiokhulupirika, which is very true, ndiokhulupirikadi. Ndakuwaonetsa chikondi taona kale chosasinthika kwa anthu amiyandamiyanda amene akadaononga ngati amene aja. Ndi zopatsa chidwi kuti muone kuti pali ubale wa zimene zangoitika zija, akutchula ponso kuti kuwukira, amakhululukira ngakhale kuwukira. So it's like God is reminding himself, ndakhululuka kuwukira kumene mwandiwukira, rebellion yanuyo ndakuti ndiponso tchimo. So zimene zichidule, there's reconciliation, timangopereka umboni wena kuti Mulungu wakhululuka, ndiye afuna ayanjanitsanenso ndi anthu ake, ndi atapanga mmene akupanganso ubale wobwerera nawo, mmene akuyanjananso Mulungu ndi anthuwa, ndi tikuona tsopano Mulungu akwapatsa malangizo. Nanga subale unali restrained, unaonongeka, unasokonekera ngati mbanja, mwamuna ndi mkazi ayambana, ndi anatadikirana, ananyanyalana, akubwerera naso pamakhala okambitsana ndi kukonza zimene zinena kukonza. So Mulungu akutengerapo mwayi umenewu kwakumbutsa zoti zichitike, ndi chinthu choyambira chimene tikuona akuwalangiza, kuwachenjeza zokhudza mafano. Muona azilankhula m'magawo awiri. Gawo loyamba akuwakumbutsa kuti mukakapita ku dziko limene mupitali, pa verse yaka 13 ndi 14 akuti mukagumule maguwa awo ansembe, ndito awuze za anthu amene akakupeza umene koko zimene amachita zotani, ndakuti mukaswe miyala yawo ya chipembedzo, ndipo mukadule mitengo yawo ya sera. Mitengo ya sera inali mitengo imene anthu amapembedzera mafano, opembedza mafano, ndakuti musapembedze mulungu wina. Okay, pakuti Yehova amene dzina lake ndi nsanje, ndi Mulungu wasanje. So kumbukirani ndiponso yona apawa anthu anatengeka, anamuchita boot out, anamuchita tikatakhala ngati computer, anamuchita vote out andale akananena choncho, anampanga deport a immigration akanankhula choncho, munjira yonse mungalankhulire, anamponya kunkhuti ngati tikatakhala tikuononga zinthu zakulu zoonongeka, anamusiya. So Mulungu akuwakumbutsa kuti musakachitenso zimenezo. Ndakukhululukirani inde, koma musakachite, musakatengekenso ndi azinzanu, ndi musakadzipangire mulungu ine, fene sindikhala ndine Mulungu wasanje, sindifuna kundiyelekeza ndi Mulungu. So tikuona pali akuwauza kuti asapembedze milungu ina chifukwa Mulungu ndi Mulungu wasanje. Munjira inake pali chinthu chochitika chimene chachitika, tchimo limene lachitika, Mulungu amene akuyanjana ndi anthu awa akuwakumbutsa, kuwachenjeza zakuti asalibwerezenso tchimo limene lolo. Ndi chimene chikuchitika mu nkhani imene tikuyilankhulayi. Okay, china imene chikuchitika ndi chakuti walankhula zimenezo, ndi akukumbukiranso kuti anawa tsopano abweranso akhala limodzi, abwera mu ubado wawo. Tipeza kuti mchapter chimene chakufotokoza malangizo okhudza ngakhale imene azikachita kuminda ndi zina nthawi zokolola. Ndi taona ni zopatsa chidwi kwambiri ndi verse 18. Verse 18 yotiye tingowerenganso, akuti muzichita chikondwerero cha buledi wopanda yisti kwa masiku 7 muzidya buledi wopanda yisti monga momwe ndinakulamulirani. Muzichita zimenezi pa nthawi yoyikika, mwezi wa Abibu, pakuti mwezi umenewo inu munatuluka mdziko la Igupto. Mwakumbukira kungolankhula ganzo limenelo, chopatsa chidwi pamene chakuti akutchula za chikondwerero cha buledi wopanda yisti. Kumbukirani kuti nkhani imene tinakumana nayo mu Eksodo chapter 12 mmene akamba za nkhani ya chikondwerero. Ndi mukumbukire ndi mu nkhani imene mwina tingowerenganso, ndi nkhani imene ikuti ili ndi tsiku la chikumbutso, tsiku limene muzidzachita chikondwerero kupembedza Yehova. Mibado yonse imene ikubwera idzakumbukira tsiku limene ngati lamulo lamuyaya, ndi kuti pa tsikuli azidzachita chikondwerero cholemekeza Yehova. Pa masiku 7 muzidya buledi wopanda yisti.
tsiku loyamba muzichotsa yeast m'nyumba mwanu. Ngati aliyense adzadya kanthu kalikonse kali ndi yeast kuyambira tsiku loyamba mpaka tsiku lachisanu ndi chiwiri, munthu ameneyo adzayenera kuchotsedwa pa mgulu la Israeli kapena kuti adzaphedwe. Pa tsiku loyamba, verse 16, pa tsiku loyamba muzichita msonkhano opatulika, ndipo winanso udzakhala pa tsiku lachisanu ndi chiwiri. Ndeta mvetsani kenaka ndakuti musamagwire ntchito masiku onsewa. Okay, musamagwire ntchito mwajadayika kuti tilalankhula tsunaki za mikra kodesh, masiku ameneyo ndi masiku opatulika ngati la Sabata. Ndakuti koma ntchito yokonza chakudya yokha kuti aliyense adye. Izi ndi zimene muzizichita. So significance ya verse iyi osawerenga muthamanga kufunikira kwa verse 18 ya Eksodo chapter 34 kuli pamenepa pakuti awakumbutsa ana Israeli za mwambo umene azichita, ndipo mwambo umenewu umakhudza zakudya, andi zakudya zake zimakhudzananso ndi masiku opatulika, mikra kodesh, amene tidaona munthu ayekukamenetsana kwathu uja, ndipo tionanso lero tibwereza kunena kuti mikra kodesh uyu kapena masiku ameneyo tsiku lina limachitika tsiku la Sabata limene timanena kuti la Eksodo chapter 8, Eksodo chapter 20 verse 8 verse 11 uja. Ngati mezi dachitika nthawi imene chaka chija adabwera Yesu kudzafa kwa adzatafera chija. Yesu adafa chaka chimene chijacho Paskala adagumanizana la Sabata lidalinso tsiku loyamba Paskalalo. Ndiye lamulo ili talimvetserani amauza kuti tsiku loyambirirayi muzilitenga likhale lopatulika zikhala ngati la Sabata, osagwira ntchito iliyonse. Munthu akapezeka kugwira ntchito iliyonse aphedwa ameneyo. Koma chinthu chimene mukhoza kuchita tsiku limene ndi kuphika chakudya kuti aliyense adye. Ndiye tidanena kuti ilo lamulo limene ndi lamulo limene Mulungu adalikhazikitsa kaya mwakumanizana ndi limene mmati la Sabatalo ndi zimene lamulo lake kuti tizinena kuti iyi si exception chabe kuti the rule yongo chitika chifukwa cha nthawi ya Paskalayi, komano linali lamulo, it's a reflection ya lamulo ndi langizo limene Mulungu adayika pa lamulo lonse la Sabata, kuti la Sabata ngakhale limanena kuti musagwire ntchito iliyonse, but kuli exception to the rule, kuli mphetula kali chikhetu chimene amandi kuphika chakudya kokha mukhoza kuphika. Zija timaona kale zija timaziyerekeza ndi Eksodo chapter 16 tizigwiza naso ndi zimene Eksodo chapter 16 akunena kuti mutole zakudya mubweretse zofunika kuphika ndi kudya kuwatcha za Friday, zotsala haudefi muzisunge zigwiza na malemba again nkhani zake zimene zili. So chidule chimene tikulankhula pa chakuti Eksodo chapter 34 verse 18 akwakumbutsa ana Israeli akwakumbutsa kuti azichita mwambo umenewu umene ukufunira kuti anthuwa monga mmene tionenso aziyatsa moto kuti aphika wena kuyatsa moto monga mmene tione kutsogoloko. Ndi zikukayikitsa kuti pano munthu pompa awauze kuti muzipanga mwambo umene uzifunira aziyatsa moto, ndekenaka azawuze kuti musamayatse moto. Zimenezo zikuoneka kuti nonzo ukayikitsa kwa basi. So muchilenake timafuna kuti tione zimene nthawi timazidumpa osaziyang'ana bwinobwino. Tikuona kuti Eksodo 34 akukumbutsa chimene yoyo, tichisunge chimene yoyo chifukwa chakuti Mulungu akuti zimene muzikazita. Ndekenaka akuwalankhula kanthu kena ndimuone paja anawuza kuti musakakhale milungu ina. Nde muone tsopano mu verse 17. Mu verse 17 akukhala very particular. Mulungu akulankhula chinthu chinake chachindunji kwambiri. Sikuti wangochilankhula koma akuchilankhula chifukwa chimene zachitika dzulo lija, zimene zachitika mu chapter 32 zija. Muonanso zimene zikuchitikira. Mukumbukira kuti mu chapter 32 anthu aja anayenga golide. Ayenga golide ndi kupanga chimulungu choyenga, ndi apanga kuzimenezozo apanga Mulungu. Taona ni verse 17 ya chapter 34 zotsatira zake Mulungu akunena kuti pa verse 17 akuti molinga nchichewa cha lero musadzipangire milungu yosungunula. Okay, musadzipangire milungu yosungunula. Chichewa china chija kapena kuti buku lopatulika ndi lomwe Mulungu version edition ya 2018 akuti usadzipangire milungu yoyenga. So Mulungu akwakumbutsa kuti asachite zimene anachita zija. Muchilenda ake polankhula gazo ili Mulungu mutu mwakebe ali ndi maganizo azimene anaija Israeli anampangira yoti anakatenga ndi kumayenga zinthu kumazipanga ngati Mulungu. So akwakumbutsa kuti asazichiteso zimene zozo. Muchilenda ake akuona kuti anayawa
amatha kuyenga milungu. So akwaza msazapange milungu ngati imeneyo. Okay, so there's fear. Kuyenga milungu, kuyenga golide zimatengera kuti apange milungu imeneyi zimafuna kuti atenge zitsulo pamafuna moto zazikulu kusimungayenge golide ndi moto wophikira sima wophikira ndiyo sizitero pamafuna chimoto chachikulu kuti mupange. So mukoza kuona kuti pali ubalo umenewo gazo mene akungochita kuti musapange milungu yoyenga ndewo tino zikhala zomveka tino pafunika kuzukutula zimene zovukuta kuti mupange zimene. So zimafunika zinthu ngazimene maoveni kapena chinganjo chachikulu kuti muyatsirepo zimene. So tikufuna kuti zimene chikhale mutu mwathu kuti Mulungu akulankhula gazo limenelo zimene zikusendekezana kwambiri ndi zimene anazita kale. Okay, so point inali yakuti Mulungu akuletsa specific kuzoyenga akudzona anthu amatha kuyenga milungu wauza kale it was enough kungauza kuti nomsazakhale milungu ina koma akukhala very particular kulankhula sogonezo ilili zimene zili bwero lanji zimene tifuna kulankhula munjira inake. Okay, so tiyakwera pamene tikapita musimo ndi tikuona kubwera mchapter verse 20 kufika 22 ya chapter 34 muona pali zinaso zimene Mulungu akupereka tsopano malangizo ndiyo kudza kuminda ndi nthawi yokolola. Then tufuna tikhale ndi chidwi kwambiri zimene Mulungu akuchita sikuti akungolankhulapo ngati ongoluluka akumalankhula zinthu zimene akumakhudza zinthu zimene akuzidziwa kuti no ndi chiyesero kwa ana Israeli. Wakamba zakuyenga golide kwakumbutsa, wakamba zopanga mafano wakumbutsa, nde wauza za zikondwerero wakumbutsa. Koma patsopano akulankhula verse 20 kufika verse 22 akuwauza specifically zokhudzana ndi zakumunda. So tinganoti it's laws against plowing the fields and harvesting time. Taona ndi makamaka nkhani akuti palibe ndi mmodzi yemwe adzaonekere pamaso panga popanda kanthu mdzanja lake. So akwakumbutsa kuti azibwera zakumana pamaso pake kudzapembedza. Pa verse 21 akuti muzigwira ntchito masiku asanu ndi limodzi koma tsiku lachisanu ndi chiwiri musagwire ntchito ina iliyonse. Okay, so akuyankhula mawu ake a verse 21 ali ngati omweja a Eksodo chapter 20 verse 80 wokumbutsa la Sabata. Akuyamba pofuna kuwapatsa langizo linali akuyamba kulankhula za Sabata muzigwira ntchito masiku asanu ndi limodzi koma tsiku lachisanu ndi chiwiri musagwire ntchito ina iliyonse. Nchifukwa chani? Ndakudzapereka emphasis akupereka mgogomezo. Taona ni mgogomezo amene akuperekawo akuti ngakhale nthawi yolima ndi yokolola muyenera kupuma. Okay, chifukwa chani Mulungu akulankhula chonchi? Ufunso kuti why chifukwa chani wangotolapo zakulimazi osalankhula zina zonse zija? After all wanali nakale Eksodo 20 verse 8 wa verse 11 samagwire ntchito tsiku la Sabata muzili kumbukira. Why is it necessary? Ndimafusa meli funa da fusa chifukwa zithandiza tione mmene olemba buku la Eksodo akumalembera komanso mmene Mulungu akumachitira strategy yake malankhidwe yake structure yake kapena model kapena zimene akumapangira zithandiza kuti timvetsetse Eksodo 35 mmene nakulankhulaso ndanaze. So apo wayamba kuwakumbutsa zakuti azigwira ntchito masiku asanu ndi limodzi koma lachisanu ndi chiwiri azipumula. Ndakuti ngakhale nthawi yolima ndi yokolola muyenera kupuma. Why this emphasis? Akupereka emphasis chifukwa chakuti musimu pa verse 22 akutuza kuti muzichita chikondwerero cha masabata chifukwa ndi chikondwerero cha tirigu woyambira kucha ndipo ndi chikondwerero cha kututa zokolola pakutha pa chaka. So tiona emphasis ya kuchula zokolola ndi zakumunda kuti azipumula chifukwa choti Mulungu akwaoza mu context ya chikondwerero chokondwerero kuti takolola zinthu tirigoyamba kucha ndetsopano ndi chikondwerero chakututa zokolola kapena tuchita harvest ndi kuti ndi nthawi yosanga yolemekezera Mulungu zimatenga zimene zamapita zokapereka mukumbu amati zoyamba kucha muzibwera nazo. So akupereka zimenezi. So nchifukwa chani akupereka kuchenjeza kumeneko ndi zikuone kuti zimenezi Mulungu akuzilankhula ndi ganzo lakuti chifukwa choti mwina anthu akunena kuti tikukapembedza Mulungu ena chikhozo khala chiyesero chawo kuti nanga simina zokapereka kuchalichi kwa Mulungu ndi mwina adzipeze kuti la Sabata afuna akakolole kuti akapereke kuchalichi.
Mulungu akupereka caution, ganizo lili ngati preventive. Mulungu akukhala preemptive pa Chingerezi ngati kuyamba iwe kuganiza kuti ukungomuona ngati nzako wachita kale chinthu icho nkuchinenera asanachichite kuti asachichite. So Mulunguyo akuyenera kuti ndi context yakuti no imuzikhala ndi chikondwerero, muzidzandipembedza pamene matuta zokolola zanu kapena mukuyamba uzayamba kucha mwamba kuthyola. Nde mwina munthu poganiza kuti izi nza Mulungu okhoza kuona kuti popeza nza Mulungu mwina tikhoza kuthyola Sabata pia za Sabata omweyo kapena mwina popeza nza Mulungu tikakolola lomweyo tikapirika kuchalichi. Mulungu akuona zimene zisachitike ngakhale zili zake za iyeyo kukolola kuzichitika masiku asanu ndi limodzi kapena kubwere kukatenga zinthu kumunda zoti mpiritse kuchechi muzikatengeratu Friday osati mukapirisera Sabatalo. So zikuoneka kuti no ndi zimene Mulungu akulankhula mu verse, otherwise that's the whole purpose. Nde muone mene olankhulomu kuchoka nkhani imeneyi pamene pakubwera tsopano nkhani ija nkhani kuyilankhula ya Eksodo chapter 35 ija verse 1 kukafika pa verse yaka 3 pamene tikulankhula nkhani yonse itayilankhula pano pa ija ikubwera pamene popo ndikupa kufika pano pa kutsatira nkhani imeneyo ikuyendera komanso zimene zikuchitika mu nkhani imene kulankhulani ngati ena mangoti joina kumene kumbukirani kuti panopa tikukambirana Eksodo chapter 35 verse 3 verse imene anthu ambiri amakhala nayo ndi nkhawa ndi kusamvetsetsa ndipo tikuyesa kuyizukutula kuti tikhale ndi mwayi kuti kodi amatanthauzo pamene amati musasonkhe moto musatani. So tayamba kuunika zimene timapanga observe zimene zikuchitika ndi maubale amene nkhanizo zikuyendera. Okay, so ganizo la nkhani yathuyo ndi imeneyo pamene tsopano tikubwera mu chapter 35 imeneyo ndi nkhani yathu imene yatibweretsa panopa. Taona imene ikupangira mu Chiheberimo akuti vaikahel Moshe et Aded bnei Yisrael vayomer Elahem ele hadibrim asher tua Adonai le soti otam sheshet yamim Tiyatse melaka ubayom hashavi yehi lechem kodesh shabaton le Adonai ka haase bo melacha yamut. Okay, so akuti Mose anasonkhanitsa anthu akulu a Israeli ana Israeli ndi kuwafotokoza kuti awa ndi mawu kapena kuti malangizo amene Yehova Mulungu adalangiza kuti masiku asanu ndi limodzi muzigwira ndi kumaliza ntchito zanu zonse koma tsiku lachisanu ndi chiwiri likhale Sabata lopumula lopatulikira la Yehova ndipo musagwire ntchito iliyonse aliyense agwire ntchito tsiku limenelo aphedwe. Kenaka mpamene akulankhula verse 3 tikuyilankhula ijemera tibwetsa pano akuti lo teaveru eish bekom shevetekem bayom hashavat ndakuti pasatezeke musayatse moto malo anu onse pa tsiku la Sabata. Okay, zopatsa chidwi pamene tikupita mu nkhani yathuyi pali mawu awiri amene tifuna tisadutse tisadaganizire kapena tisadaperekepo ndemanga. Ndi mawu amene awerengi alankhulidwa kuti vaikahel komanso eldeti. Mawu awiriwa ali key kwambiri pa nkhani yathu imene ndikuwerengayi chifukwa ndi mawu amene akutithandiza kuti tione ubale wa zimene zikuchitika mu chapter 35 ndi zimene zachitika mu chapter 32 muja chifukwa mawuwa makamaka mawu a vaikahel agwiritsidwa ntchito kawiri kokha ndipo nthawi zake ndi ziwiri zimene agwiritsidwa ntchito ndi mu Eksodo 32 ndi Eksodo 35. ndikulankhula m'buku la Eksodo ndi mawu ake amene agwiritsidwa ntchito mawu amenewa ndipo mmene agwiritsidwa ntchito mwaona kuti anagwiritsidwa ntchito pa chapter 32. Chapter 32 muja anagwiritsidwa ntchito pamene Mose atabwera anthu atasonkhana akuti anthu anakasonkhana kusonkhanira na Aaroni kukambiraza kuti utipangire Mulungu utipangire chani zija tinazoona zija. Pamene mu Eksodo chapter 35 ndi Mose ndamene akuyitanira he is vikaheling tikadakhala kuti upanga tiwapanga maukangala chingulu. So akupanga vikahel kwaitana anthu kuti abwere akuwabweretsa pamodzi ngezo kwayanjanitsa kuwabweretsanso kwa Mulungu. Pamene mu Eksodo chapter 32 muja anthu aja amamuyitanitsa Aaroni anasonkhana ndi gazo la kukira. So mawu amenewa akupatsa chidwi masikola ambiri akuona kuti ndopatsa chidwi chifukwa ndamene akuona kumanga nkhani ziwiri zikuzoonesa kuti pali ubale wapadera. So chapter 32 chapter 35 amangirika ndi ganizo limene lili kuti pali ubale umene uli wapadera kwambiri akuti anthu ataona kuti Mose akuchedwa anasonkhana kwa Aaroni. Okay,
so ukuso chimodzimodzi ati Mose anasonkhanitsa gulu lonse la Israeli. Ningana yake tulankhula kusonkhana kwa uku kunali ganzo lofuna kusonkhana chifukwa anthu afuna kupembedza mafano amuukira Mulungu akuthana naye. Pamene kusonkhana kuchitika mu chapter 35 tsopano ndi kusonkhana kuja kuti anthu akhudzumbuka alapa aona kuti zimene amaita zosayenera kuli kusonkhana kwa kupembedza kwa kudzikuthula kwa Mulungu. Ukuku kunali kuukira mu chapter 32 pamene apa kuli kudziperekanso kwa Mulungu zimene zikuchitika mu story imene tikulankhula. Mawu amene ndofuna tisayiwale tasunge chifukwa kumanga nkhani zonsezi tinenepo nena kuti olemba a Bible anali ndi ukatswiri wapadera kwambiri. Akamalemba zolemba zawo zina zakuti mwina sungafikepo kuti mwatikona anthu amaganiza bwanji kusamangolembapo chimlembera amalemba nthawi zina ndi zinthu zina zothandiza kuti owerenganu kapena owerengawe zikuthandize kudziwa kuti apafuna tanthauzo kuti apafuna tanthauzo kuti apafuna. Nchifukwa anthu amene amatsatira za Bible afika potumba ku njira zambiri zimene anthu akalewa amalembera zothandiza kupanga communicate. Mwina amagwiritsa ntchito sound ya mawu enake amene agwiritsa ntchito kuti alankhule china chake kapena kalembedwe kokola. Nchifukwa timaona kuti akuti kuli kaizmu wodalemba mawu oneka ofanana ena chiwiri nkuzafika ena pachininga tena nkuzambolemba sokhanga tofanana ndakuja anthu mfero akalemba chonchi amatanthauza kuti tanthauzo la mawu amene akulankhula nkhani imene akulankhula main point ili pakatipa. Nde masikola amatsatira zimene zikupota ndizoonadi akamalemba wolemba Hebrew chapter 1 nje sakungolemba muli zambiri ndipo zambiri zimatayika chifukwa kuti mwina tikamapita ma translation nthawi zina mpovuta chifukwa mwina sound ina kuti tuluke translation imavuta kapena nchedzera zimene agwisa ntchito pena zimavuta. So komano olemba chachidule amakhala ndi chinthu china timeneno amatilemba osati angolemba kungoda angosowa kazi olemba koma zimene zimathandiza kuluka nkhani zawo ndipo kwa amene amatsatira zimenezo zimathandiza kuti timvetsere ndi kutsatira zimene akulankhula. So mwachidule masikola ambiri akuganiza kuti no mawu amenewo ndipo tugwiza nawo pa bwano lino la Berea akuzilunzitsa nkhani ziwirizi Eksodo 32 ndi 35 pa ubale wapadera umene ulipo. So singavutikenso kuziwerenganso mu Chiheberi tinawerenga kale chifukwa chakuti tinaona kale komano tikumfanira kuti tsopano anthu aja mukumbukire kuti tinawerenga kuti no chifukwa chakuti amva kutsutsika atamva mawu oopsa amene Mulungu adawalankhulira aja atanayamba kulira ndipo palibe anamvala zovala zodzikometsera pakuti Yehova anali atanena kwa Mose kuti awauze kuti inu ndinu nkhutukumve ngati ine ndipita ndi inu kwa kanthawi nditha kukuwonongani. Tsopano vulani zodzikometsera zanu ndipo ine ndidzaganiza choti ndichite nanu. So Mulungu aganiza tinanena kale chochita nawo ndi Aisraeli avula zimene just so there's the repentance ndi tsopano anthuwa mtima wawo ndoti no adzipereka kwa Mulungu afuna ubale wabwino ndi kuchita zimene Mulungu akufuna. So ndi mmene tikuyambira nkhani yathu chapter 35 ndi Mulungu mmene nawalankhula tsopano ndi awuyamba nawo kwaunikira zoti zichitike. Okay, zimenezo zimene tifuna tigogomeze kuti zikuchitika kutifuna tilowe mu chapter 35 tikubwera ndi magazi amene sipona anthu akhuzumuka mitima. Mulungu akuti ndakhululuka aja kuti fiti wokonzeka panga chilichonse mufune ndokonzeka panga chilichonse kawo zoti vulani muziyenda malisechi nkokonzeka sakanaso kayawo zoti mutani muzidumbu zingolira mkamaenda azingochifa akufuna abwerera azindikira kuikwa. So they are willing to do anything, literally anything. Ndipo pakapezeka mwayi oti achite chinayo chimene angaganiza chikhoza kumpondweretsa Mulungu kumpanga peace anthu awo ngokonzeka kumpangira Mulunguyo chifukwa aona zimene zochitika. So komano nkhani imene tifuna tiwoneke ndiyolena kuti taona ni mmene no kalembedwe kalankhidwe kaolembayo kakuchitikira. Tifuna muone munjira inake we want to talk about the author's communication strategy in the Pentateuch. Mmene no akumalankhula tikuone kuti pali ka pattern kena kake pali kena kake wakayala ndithu kamene kakuchitika. Ngati mungakumbukire tsiku makamba phunziro la Numeri chapter 15 verse 32 36 za munthu uja timakamba nkhani yake yakuti adakatola nkhuni la Sabata ndipo adamponya. Tidaonanso kuti olembaja amalemba kalembedwe kena kake kuti no owerengawo kamawerenga kama kuthandiza tu ama kutsogolera tu zetu tanthauzo la ichi ndichi ndipo mmene upanga chonchi tikutanthauza chakuti chotonga kale sana nene okulibe iniyo mangowerenga mukhoza ndi maro kani nkhani ili chonchi tingokumbutsana pamene tikwiza nkhani imene tidaona mmene adalembera pa Numeri chapter 15 paja. Pa verse 27 adamba ndikuti akuti koma ngati munthu mmodzi
achimwa mosadziwa, so emphasis inalemba munthu osadziwa, ayenera kubweretsa mbuzi yayikazi ya chaka chimodzi kuti ikhale nsembe yopsereza machimo. Wansembe apereke nsembe yopsereza machimowo pamaso pa Yehova chifukwa munthuyu anachimwa mosadziwayo. Okay, so munthu achita mosadziwa ndiye kuti no munthu ameneyu adzakhululukidwa. Koma tinaona kuti lamulo lomwe tiligwiritsidwe kwa munthu wina, kwa verse 7 amayina kuti koma aliyense amene achimwa mwadala, kandi mbadwa kapena mlendo nachita chipongwe Yehova, amene achotsedwe ndithu pakati pa anthu. Ati amene wandero munthu akachimwa kwadala ndiro wamuchita chipongwe Mulungu. Okay, so tinaonanso kuti no ameneyo achotsedwe pakati pa anthu amene chifukwa wachita chipongwe Mulungu, munthu wachimwa dala wachita chipongwe Mulungu. Okay, ati popeza wanyoza mawu a Yehova ndi kuphwanya malamulo. Munthu akapanga choncho ndiro wanyoza Mulungu, ndiri munthu amene waphwanya lamulo. So mukhoza kuchita chinthu cha dala ndi kunyoza Mulungu, kuchita chinthu cha dala ndi kuphwanya lamulo, kuchita chinthu cha dala ndi kunyoza Mulungu. So mukuona meneno olemba akulukira nkhani kuti ukamawerenga ukhoza kukhala ndi moyo wotsatira. Kenaka atapanga zimenezozo ndiye tikuona kuti munthu ameneyo achotsedwe ndithu, ndiye kuti munthu ameneyo ndi wochimwa mwadala. So munthu wochimwa mwadala ayenera kuchotsedwa, aphedwe. Pamene munthu amene wachimwa mosati mwadala akuti akhululukidwe, uyo wochimwa mwadala akuti aphedwe. So mukhoza kuona kuti nkhani zazilula chonchi. Kenaka tindaona kuti no atalankhula zimenezozo, kenaka pamene amatiuza kuti Aisraeli m'chipululu munthu wina ake anakampeza kutola nkhuni, anakachita motere, kenaka Mulungu analamula kuti mumponye miyala mumuphe. So nimuchitaona very simple story, koma yapangala simple chifukwa cha mmene olemba walembera. Mmene walembera strategy yake it's very clear, ndi pafupi kuti timvetsetse kani munthu adamponya miyala chifukwa adachita tchimo la dala. Kutuluka kutenga nkhuni amachita kwa dala, atadziwa atauzidwa kale ndira akadziwa kuti simunaina kutuluka. Nziyada ina kuti pa Eksodo 16 verse 23 adatu la Sabata musamatuluke, ndiye adatuluka. So kutulukako unali dala, ndiye kutuluka kwa dalako imene ndi mwano nikuituka na Mulungu kumene koko penalty yake ndi kuphedwa. So chimene tilankhula ndi strategy. Mwana amene akulembera olankhulawa akulemba munjira yakuti akutitsogolera kuchimeneno afuna kutanthauza, ndipo ngakhale opalibe tikoza kudzolowa nkhani ya matanthauzo zakuti. Okay, ndipo timene malankhula. So zikuthandiza bwanji pa nkhani imene tikulankhula ya Eksodo chapter 35 zimene talankhula basi. Tifuna muone zimene zachitika mu chapter 34 cha Eksodo. Tibwererenso pa verse 20 ndi 22 taona nimeneno alankhulira. Tinaona sokali zimene Mulungu akuwakonzetsera anthu a Israeli nthawi ya chikondwerero chotino azikondwerera kudatuta zinthu akolola kapena zoyamba kucha, ndiye muone zimene amachitika. Akuti pa verse 21 tinaona kuti pofuna kwaoza chimene chichi akwakukumbutsa kuti muzigwira ntchito masiku asanu ndi limodzi, koma tsiku lachisanu ndi chiwiri musagwire ntchito ina iliyonse. Nchifukwa chani akuyamba chonchi? Chifukwa tino afuna awakumbutse za ntchito imene zitika nthawi ya chikondwerero. So akufuna kuti anthu asamaphonye, asamadumphe malire chifukwa choti akukondwera zikondwerero za Mulungu. Ndiye chifukwa tinaona paja kuti no akuti kuti ngakhale iyo nthawi yolima, nthawi yokolola, inaweza kuchotsa ambiguity, akupanga clarify, akuchotsa malo ena mwina anthu asamapenekere kuti kapena mwina popeza za Mulungu, kapena mwina nzotero. Monga mmene nthawi zambiri zimachitika kuti anthu akakhala ku church timakhoza kufunsana mafunso osiyana-siyana. Era usa kodi chechi 10 kodi munthu ina utapereka kwa anthu ndawo ntowakwika ko timakabentina take toti mafunsa. So Mulungu akuyankha mafunso ngati ameneyo malo amene akuoneka kuti anthu akuzokhala nawo tingati gray area yakuti mwina sali very sure kuti chitike ndiyani. So Mulungu akuti ngakhale nthawi yolima kandi nthawi yokolola mupange zimenezi. Nga munthu wina mbewu yake akuti ngakhale kukolola msampito wakolola tsiku la Sabata ayi, ngakhale zinthu zazizo zofunikira kuti mupanga chikondwerero. So tunaona kuti ndi context yakuti anthu apanga chikondwerero cha kututa zokolola zimene zakuzipanga link ndakuti ngakhale mukupanga zimene zozo mchikondwerero chonipembedza eneyo koma musafike pophwanya nazo Sabata. Taona amene akulankhulira. So akuyamba kukumbutsa, kenaka akupereka chigogomezo ntchito imene akugwiritsa tino ikhoza kukhala chiyesero kwa anthuwo, ndi akuwauza ikuonetsa kuti kenaka udzafotokoza kuti nkhaniyo ngakhale kuchitika kukhudzana ndi iyeyo. So tione zimene zachitikira, muone zimene zozo zikuchitika mu chapter 35 pa verse yaka 123. Sindikudziwa ngati kutsatira bwinobwino zimene tikulankhula. Nthawi zina mwina kufotokoza mawu amakhoza kukhala ndizo zoti mwina wayankhula mawu asokoneza mbalalitsa wina, koma ndikukhulupirira kuti mukutsatira zimene tikulankhula. Chimene tikulankhula paja kuti mukayitenga buku la Eksodo mmene olemba nkhanizo amalembera,
kapena mmene adalilembera bukhulo adalilemba munjira yakuti mukatsatira bwinobwino palibe chifukwa kuti musokonekere kuti apa kulankhula bwanji walankhula ndithu muka system kakuti ka system nde zimene amachita paka chinthu china chimene Mulungu achiganizira kuti ichi anthu awawa akhoza kuyesedwa nacho iye akumatsogola akumachita pa Chingerezi ngati preemptive akumatsogola ndi akumakachilankhula akachilankhula akumachilankhula ndigezo kuti awateteze preventive so preventive okay maorganism so preemptively amakapanga prevent zinthu zina zakusenya amabwera Mulungu nkulankhula ndi zinthu zimene taziona apapa nthawi zambiri zingapo zazionazi pamene akudziwa kuti anthu amwina potenga kuti chinthu yakundichitira ineyo ena akhoza ndi nzeru kudzipereka kwambiri kujijirika kuti nzamulungu ndi mwina adzamba kuchita zide Mulungu akumabwera kuti ngakhale zili za ineyo musakhale nkukayikira kuno amwina tinkhumulisira pano panga choncho ayi ndi zimene zikuchitika ndi tunena kuti zimene zozo tizionenso zimene zikuchitika mu chapter 35 verse 123 pamene tukamba nkhani kuti vuta ija yakusonkha moto ija tione monga metaoneka pa board tione akuti ndipo Mose anasonkhanitsa khamu lonse la ana Israeli nanena nawo ndeta mvetserani akuti siwa mawu amene analamula kuti muwachite ndi verse 2 mwayimvetsere akuti masiku asanu ndi limodzi azigwira ntchito koma tsiku lachisanu ndi chiwiri muliyense lopatulika sabata la kupuma la Yehova aliyense agwira ntchito pamenepo aphedwe ora zafanana ndi zija tinazona zija mu Eksodo 34 muja ayambaso chimodzimodzi muzigwira ntchito masiku asanu ndi limodzi lachisanu ndi chiwiri muzipumula kenaka kuti kaya ndiyokolola kaya ndiyotani kenaka kuti nthawi ya chikondwerero changa so pali chikondwerero cha Mulungu ndiye Mulungu akwachenjeza kuti musachite musauduse muyezo chifukwa cha chikondwerero changa muzikumbukira kuti muzipumula okay zimene zaiti so apaso Mulungu akuyamba ndi kuti no muzigwira ntchito masiku 6 la 7 muzipumula la 7 ndi chiwiri muzipumula aliyense kugwira ntchito pamenepo akukaphedwe okay ndi muona kuti akulankhula kuti no kenaka verse 3 pamene ati musamasonkha moto mnyumba zanu zili zonse tsiku la Sabata chihebrew tinawerenga kale pa 44 so Mulungu ati musamasonkha moto nyumba zanu zili zonse tsiku la Sabata lo taveru bekomo shevetekem bayom hasabat okay so zimene Mulungu anena koma ndifuna tutaona zimene zikuchitika patent ulankhula ija tataona ni mmene zikuonekera okay titenge Eksodo 34 timike pambali apa tike so Eksodo 35 tikulankhula uje tiafananize taona zimene zikuchitika akuti ku Eksodo 34 kuja verse 21 22 akuyamba ndi kuti musamagwira ntchito muzigwira ntchito masiku asanu ndi limodzi koma tsiku lachisanu ndi chiwiri musagwire ntchito iliyonse ndi tinaona kale ati ngakhale nthawi yolima ndiye kenaka kudzafotokoza nthawi ya mwambo chikondwerero zimene akulankhula pamene tikabweranso kuku pa Eksodo 35 ona Eksodo 35 yo mmene akulankhulira Eksodo 35 muone mmene akuti Mose anasonkhanitsa gulu lonse la Israeli ndipo anawuza kuti okay muzigwira ntchito zanu pa masiku asanu ndi limodzi koma tsiku lachisanu ndi chiwiri likhale la Sabata tsiku lanu lopumula lopatulikira kwa Yehova aliyense amene adzagwira ntchito iliyonse pa tsikuli ayenera kuphedwa ndi kenaka nchifukwa ndakudzapereka kuti no pa tsiku la Sabata musakoleze moto paliponse pamene mukhala okay sindikuona ngati mukuona ubale uliwonse pamene zimene tikulankhula pano pansi it's a very beautiful way of speaking imene Mulungu akuchita baba so mukhoza kuona kuti pali izi zimene zikufanana izi okay pamene pali izi zimene so zikufanana mwina okay so akuyamba ndi kuti Sabata muzigwira ntchito masiku asanu ndi limodzi kenaka akudzafotokoza akudzagogomeza apa agogomeza kukolola apa agogomeza za moto okay apa kenaka akudzatifotokozera zimene zikuchitika nthawi imene akulankhulira nkhani imene context yawo ndi yazokolola ndi kenaka muone ukuku akutiwuzanso context imene yachitika ndi context ili apa mukayiona imene ili apa ndi context imene inotsopano akuwauza za kumanga kachisi otino tingoti kachisi pamati malo opatulika so you can see akuti Mose ananena kwa gulu lonse la Israeli kuti zimene Yehova akulamulerani kuti muzichita ndizi kuchokera pa zomwe muli nazo mutenge chopereka akufotokoza zina zonse zija chidule
ayamba ntchito janauza kuti mu chapter 25 yoti mundimangire malo okupatulika ndizikhala pakati pano. Apa tsopano ntchito ija ayamba kuimanga. So apa context yake ndi kumanga chihema. Kwinaku ndi context ya chikondwerero cha zokolola. Apa context yake ndi kumanga chihema. Zimveke bwino apa kuti nkhani ili apa mpaka imene kunyamula nkhani iyi si nkhani yopiza kudya kuti la sabata tizisunga bwanji. Sakwamba za nkhani ya kusunga sabata apa sakwamba nkhani ya kuphika chakudya. Nkhani ya zophika chakudya ndi sabata adasikamba kale ku Eksodo chapter 16 adaphunzitsa kale imene zimene zochitikira. Adauza kale imene zimene zochitikira Eksodo 12 exception to the rule adapereka kale. Ndi Mulungu alibenso nthawi yoti azipanganso invent zomwe adapanga kalezo. Ayi apa ndi context ya tsopano. So context ili apa pali ntchito yoti azimanga chihema. Kumbukirani dzulo anthu awa anamukhumulitsa Mulungu ananyanyala ndi mmene anauza kuti sindiyenda nanu anthu awa dzikhutumula kwa Mulungu ali unthunthumira afuna kubweranso ndi pali kuyanjana. So anthu pali ndi chilicho ali ndi ziru mtima watachita chilichonse nzosadabwitsa kuti atauza adabweretse zinthu zobweretsa zokapangira kachisiyo adabweretsa mpaka kuti nomonse adatiza kwana palibe malo tikhoza kusunga icho. Anthu awa they were willing to do anything, literally anything. Ndi zimene zimachitika kuti uli ndi guilt in other words. So ndi Mulungu akwazi sipano mwembe umanga chihema chokumana nako kapena malo anga kuti tizikumana nawo. Ndi akudziwa just as timakamba mu Eksodo chapter 34 kuti mu Eksodo 34 mwina anthu adziona kuti popeza za Mulungu mwina ndikoza wako wale kupitazo kuwapereka uchechi. Mulungu akuti amsapange zimenezozo. Zimenezo sakupanga apa mmene mukuyamba kumanga ntchito iyi ena adzifuna kukhalapo mwina ofuna kuonetsa kukondweretsa Mulungu. Ndi mudzambo machita ntchito imene nonse mnaina kuchita nthawi ya sabata kumapanga chifukwa kuti ndi ya Mulungu. Ndi Mulungu akuti msamachite ntchitoyo. Ndi apa akupereka kuti no ntchito imodzi imene asayichite ndiye kumakoleza moto. Mfunso imene kufunza ndifuna chano kamba za kukoleza moto. Okay, so taona chidule po tisanafika imene kuti ngoona kuti no nkhani ili apa tikuona kuti no verse 3 ayimangirira ndi kugwira ntchito imene kuchitika mu verse 4 umapita kutsogolo. Okay, tikoza kungoonjezera nthawi kapena kutalitsa nthawi tikafuna kuti tiwerenge nkhani yonseyi chimodzimodzi, but otherwise ndi mmene zili. So ndikungomaliza mavesi amene mavesi atatu amene immediately atamaliza amene baba pamene tsopano akutiuza za kuyamba kwa ntchito yakachisi. Ndi point imene tiwirankhula atangomaliza zimene zizi kuwalangiza kumeneku kenaka akutiuza za ntchito imene ichitike. So it's like verse 1 kapena verse 3 Exodo chapter 35 ndi introduction imene akuwauza za ntchito tachite akwachenjezeratu ndikupatsa ntchito mudzichita ndi ndikuchenjezani musachite kudutsa pa nthawi yake. That's the point imene akulankhula. So mwina funso tilifunse ntchito yanji imene kuchitika muganizo imene ndifunse imene tilifunse koma mwina tisadalifunse funso limenelo titaona kuti Exodo chapter 35 verse 4 mwina kuti tisavutikenso kumwerenga tamwerenga kale ngati mungafune mkhoza kamwerenga pa nthawi yanu, koma otherwise kunena mmene momwe akoza kuti achita aliyense amene atere ali ndi timofuna kupereka abweretse kwa Yehova zopereka zake golide siliva ndi mkuwa nsalu zobiriwira zapepo ndakufotokoza zambiri mbiri. Verse 8 ali chihema ndi tenti yake ndiponso chophimba chake ngowe zake maferemo ake mitanda yake akufotokoza zoti zichitike. Mukaziona zinthu zimene zili pa migezo ndi zitsulo zofuna kuti azisule ndi kuti ampange chitsulo choti no akayike zindeti pafuna kuti no ayenge golide ayenge siliva ayenge ndi kukhala ntchito yayikulu kwambiri. Chiboko chimene achipange ndi azipanga iron smelting tingonena choncho ndi kupanga smelt kusungunula chitsulo tinali napo kuyambira kuti simungasungunule ndi moto wophikira sima sizingatheke. Moto timakhoza tenga mapesi enene kungoyika apo basi muphika chakudya, koma simungapange amene sima mukatenga mapesi nkuphika, koma simungaite zimene zoti mufuna musungunule golide mupange chitsule mufuna sizingatheke. Zimene sizingachitika timafunika moto ngakhale mbiya yenene yoti no tifuna mtsuko mphika amene amapanga zimene zija amatenga moto wochulukirapo mukafuna kuti mu chinthu chimene chilimbe chipange. Nanga kuli banji kusungunula chitsulo imafunika moto wambiri. Ndikupa mganizo menelo ndikumveka mmene tikulankhula munjira ina yake chimene tikulankhula pa tutilankhula chani tikuganiza tikulankhula ndi gazo lina kuti pamene akulankhula zimene zizi akuwauza chinthu chimene chili choti chichitike chofunika
moto wambiri kapena ndi ntchito imene ikuchitikayo. So ndetu pazikhala moto pakati pawo umeneno iwowo adzigwiritsa ntchito, ndiponso osadabwitsa kuti akwachenjeza kuti pasapezeke moto pamalo anu aliwonse amene mukhala. Funso nkumati so moto umeneyo ndi uti? Nchimene tifuna tichankhecho, nchimene tifuna tichiyang'anecho, kuti kodi moto wochifika kuti Mulungu anene kuti musakayatse moto onjani. Ndemaona kuti mu context azizikuta. So akwauza ntchito komwe azichite. So ntchito imene uzichita muzisula zimenezi ndi mpaka kunena madilo ndatenga holibo, ndatenga wakuti, ndatenga bezalero, apanga zimenezi, amisiri opanga chakuti aliwonse wapatsa zintchito. Ndiye kunati komano mukamachita ntchito imeneyi muzigwira ntchito masiku asanu ndi limodzi. Nchifukwa verse jana kuti kumatsiku lachisanu ndi tsiku lanu lopuma. Muone kuti Sabata limene akulicha kuti tsiku lanu lopuma. Pamene mu Eksodo chapter 20 verse 8 sane kuti tsiku lanu lopuma. Mulungu amene ndi tsiku lake la Yehova fana pumula anatani. Koma apa kuti ndi tsiku lanu, soka emphasis kalipa kuti tsiku lanu lopuma. In other words, chidule chimene lankulapa choena kuti Eksodo 35 akubwera verse 123 akubwera chifukwa cha ntchito imene kuchita. Ntchito imeneyo kukhala kuvukuta aziwotcha zitsulo. In other words, pazifunika kukhala ndi moto umene akukhala nawo zikutipatsa magazi kuti eish amene akumnena moto akunenawo si moto wamba, ndi moto umene pa Chingereza ina tikhozo industrial fire, moto wa vukuto. Okay, tipite chapter 38. Tibwere chapter 38 verse ya 21 kafika 31. Panali zinthu zambiri kuchuluka kwake kumene zinali zambiri kwambiri, matani ndi matani, ndipo golide, silver zimene akagwisa ntchito kachisi zinaposa 7 tons or 8 tons zoti akagwisa ntchito kapena over 7,000 or 8,000 kilograms. Tingoverenga chitsanzo timuone. Okay, Exodus 38 verse 21 kufika 31. Taona ni pa verse tingoitenga verse 23 akuti chiwerengero cha zipangizo zimene anagwiritsa ntchito popanga chihema cha umboni zimene Mose analamulira Alevi kuti alembe motsogozedwa ndi Itamara mwana wa Aaroni wansembe chinali ichi: golide yense wochokera ku nsembe yoweyula amene anagwiritsa ntchito pa ntchito yonse yopanga malo wopatulika anali olemera makilogramu 1,000 potsata miyezo ya kumalo opatulika. Can you imagine that 1,000 kilograms opangira golide keka ora muyenga mzokuta mpange choncho sinali ntchito yaying'ono, inali ntchito yaikulu kwambiri imeneyo. Kuti mupange chipilala chachokera ku golide kapena chachokera ku silver chachokera kuti ndetino simungangoti silver ndi ziluswa ndamazitenga ndela maina kwa ziwocha zike moto kwambiri. Moto wake simungatenge moto ophikira, ndi moto ofunika ukulu kwambiri, moto tingoucha kuti moto wavukuto. So mujirena yake moto umene kulankhulidwa mu Exodo chapter 35 kuti musakoleze moto si moto ophikira sima eish ameneyo ndi moto umene tingaucha unena kuti industrial fire. Mawena kutanthauza moto wavukuto, moto otero akakonzi osulira zitsulo, moto opangira zinthu osati moto ophikira. Nde tinene kuti mu Exodo chapter 30 mukhala Exodo ndetu tikupeza moto ya mitundu iwiri, moto ophikira nde pali moto wavukuto. Moto wavukuto ndi moto umene kunena industrial fire, ndi moto ogwira ntchito yovukutira zitsulo, yosungunira zitsulo. Moto wavukuto ndi moto umene akauza kuti musakoleze moto, usapezeke moto umenewu malo awo aliwonse nthawi ya tsiku la Sabata. Azigwira ntchito masiku 6. So akamapanga zavukuto zakuchechizo zakuchimalo kumanako azipanga kuyambira tsiku loyambirayo mpaka tsiku lachisanu ndi chimodzi. Koma la Sabata azimitse mavukuto awo asakhaleso akugwira ntchito zimenezo. Vukuto kwamene chavukuto chikhosikale chilendo mukapita kale mbuyomu akamapanga zitsulo olokumidzi kuti alibe magetsi ngati kumene matawuni muliri, amatenga amapanga kenaka ngati ka oven chonchi nde amamata kuika munkhuni kwina kwamayika mwina chipaipi kunoko ndi kuika chimwina chikumba amachisoka kukhala ngati chithumbathumba chozungulira kuti kusakhale ndi amata vu chikamapanga chonchi chimakhala chikutenga mpweya chikupitisa momo nde mpweya chimapita muja oxygen umapangisa muziyaka muja moto uziyaka muja chifukwa moto uja waphimbika koma mukuyaka umapanga kukhala wamphamvu kwambiri kuti nawo amatha kusula zitsulo, makasu ndi zina zimene kwa amene mwina makhala ndi mapita midzi mwaziona. So ndi moto umene ngati wavukuto vukuto inobwera kuti vu dzina la vukuto inobwera pamene popo. So ganizo limenelo
ndi limene noli kupezeka mu Eksodo chapter 35 mutangoona kuti zimene auza izi ndi zitsulo zoti zichitike. So pafunika moto wamphamvu adzikhala nawo, ndi imene umene kuti Mulungu sakufuna kuti anthu adziusunga azikhala nawo la Sabata, azigwira ntchito masiku 6 koma la Sabata aziona kuti apumula. Asabata apopeza ndi za Mulungu wina tikhoza pangaso ndipo moto usamapiriro mayenga zitsulo la Sabata ngakhale akuamanga malo opatulika sima opita nyemba ndi moto waukulu ndi mmene umene kuti aziuthimitsa umenewu usapezeke pamalo pawo paliponse. Anthu maona kuti ayitanitsa kwaoza mu environment ya ntchito ndi amene amauza amamva zimene amatanthauza suti amamva kuti no moto ophikira amene amadziwa kuti moto akutuzawo ndi moto wavukuto ndete tiuche ti moto wavukuto tiusiyanise ndi moto ophikira. So ndi moto wavukuto umene akwaza kuti musamapange zimenezo nchifukwa anapanga choncho. Okay, mwina pakozo kazifuka zambiri komano mbali imodzi mukumbukire anthu anayesedwa posachedwapa kupanga milungu kuchokera ku vukuto kuchokera ku moto ku golide umene anayenga uja ndeko kusakudana kubwera kwa Mulungu uyu amene akugwira ntchito ndi tsiku la Sabata aziyatsa zimene mwina chikosa kaso chiyesero kwa ena kuyamba kupembedza golide wawo zimene apangazo mujalako. Of course chimene chikosa kachifukwa china chongonjezera koma gazo lalikulu lakuti Mulungu afuna anthu asanene kuti popeza ni ntchito ya Mulungu ndi basa azigwira mpaka dilikili ndi la Sabata lomwe. Mulungu palibe emergency pa ntchito iyi. Mukawerenga Eksodo chapter 38 verse 21 kufika 31 taonani akuti chiwerengero cha zipangizo zimene anagwiritsa ntchito popanga chihema cha umboni zimene Mose analamulira Alevi kuti alembe motsogozedwa ndi Itamara mwana wa Aaron wansembe chinali ichi: golide yense wochokera ku nsembe yoweyula amene anagwiritsa ntchito pa ntchito yonse yopanga malo opatulika anali olemera makilogalamu 1000 potsata miyezo ya kumalo opatulika kapena no 1 ton. Ndiye kuti mufike podzadza 1 ton kuti golide simasera to amene ndiye mukamvukuta amene yoyo mumsungunuli inali ntchito yakalavula gaga imene sinkadagwira pang'ono. Ndiye chifukwa chakuchiko pa ntchito ndigazira kuti mwina timangire malo Mulungu tipange ndi ziro yakuti mwina tichite ndi ntchito ya Mulungu akudziwa anthu akadafika ena mwina aziyesedwa kuti adzigwira ntchito mpaka la Sabata Mulungu atakupeza ndi ya Mulungu tikhoza panga. So Mulungu akhoza lingakhale ili ntchito yanga musachite zimene zozo mukapanga malo opatulika inde ndiye maona pattern tena ija zikufana ndi muchamalankhula la Mulungu za nthawi yokola nthawi chikondwero chimene mupanga chikondwero cha inde kwa musapange choncho chifukwa palibe emergency ya chali chiyo inde malo opatulika ngofunikira koma sikuti no mupange choncho kulinga timene muli kuli masiku antenene kuti anthu munene kuti ifeyo chifukwa tifuna timangire chali chi Mulungu tizipemphereramo ndipo pesa chalichi tikhoza makwira ola Sabata wina kwesa njera tsiku la Sabata lisanaweruke basi mina tikumbeko tipange chifukwa ntchito asitipanga choncho. Mulungu akuti yayi ngakhale chalichi ili ya Mulungu simungayimange tsiku la Sabata zimenezo mugwire ntchito pa masiku asanu ndi limodzi la Sabata likhale tsiku lopumula loti pasakhale chilichonse chosokoneza chopanga chicho. So zimenezo ndi zimene Bible kapena no chikuchitika munkhani imene tikulankhulayi. So kunalinga kuti Mulungu akuwalangiza ndi kuwauza kuchotsa ambiguity akupanga clarify kuti kapena mwina ndi adzigaza popeza nza Mulungu kulinga takata kama saona buzi Mulungu ali kuti inde abusa ashehe aprofetesi inde mugwira ntchito ene koma no muzikhala beni nthawi yopumula. So muchite so kazi zimene zili necessary koma pali zinthu zake it's not necessary kuti munthu opanga choncho. So ganzo lipa pamene pomula kuti asachite overdo ndi zilo yakuti akumuchita Mulungu and monso kwa tangoganizana posachita apa nakumulisa naye Mulungu ali ndi zilo tamuonese kumkondweretsa ndeti mwina azifuna kuita mopo. So Mulungu akupita tsogolo payo ndikuwalangiza kuti ayi chitani ntchito masiku asanu ndi limodzi la 7 muzipumula ndi tsiku lanu lopumula. If anything ngati simupumula sime ndi mdzapumula solid. So muzigwira ntchito masiku 6 koma la 7 muzipumula ngakhale ntchito yanga muzipanga ime. So imagine 1000 kgs sinkhani yapang'ono kunali zambiri mmene amamaliza kachisiyese adagwisa ntchito over 7 or 8 tons or 8000 kilograms ya zitsulo za silver ndi zina zambiri kwambiri lero pala ntchito. So verse 25 ali silver ochokera ku gulu lonse la anthu anali olemera makilogramu 3430 potsata miyezo ya kumalo opatulika. Munthu aliyense amapereka beka imodzi kufanana ngati makilogramu 6 potsata muyezo wa kumalo opatulika kuchokera kwa aliyense amene anawerengedwa kuyambira kwa zaka 20 kapena kuposerapo amuna onse analipo 603,550
anagwiritsa ntchito silver wopereka olemera makilogram 3400 kupanga matsinde 100 akumalo opatulika ndi makatani, ndipo makilogram 34 kupanga tsinde limodzi. So mukhoza ngati tsinde limodzi mafuna makilogram 34 kuti mumzungulire mpange zimenezozo sinaleza pafupi ya 3400 kilogram sipano ya kuti mupange mapilala mpaka 100 inali ntchito. Ndipo kunali ntchito chikunga chimenecho chimene nthawi zina tikamerenga timangoona ngati palibe chifukwa there's a lot of work. Ndiye kuti muziyenga zimenezozo zijaza kuti tikokere ndiye zimenezo zimene Mulungu amatenga khale pali ntchito yakalavula ngati imeneyo, don't do it pa tsiku la Sabata. Pumulani tsiku limene ndapasa niloti muzipumula, don't overdo. So context yake nkhani yake ndi imeneyoyo. Ndiye musayatse moto paliponse, samanena moto ophikira sima ayi. Chimene amanena ndi moto umenewo umene amayenera kugwiritsa ntchito pa ntchito yokonza malo opatulika. Verse 28 ati makilogram otsalawo anagwiritsa ntchito popanga ngowe zamkati, kukutira pamwamba pa mezati ndiponso kupanga zingwe zake. Mkuwa ochokera ku nsembe yoweyula unali makilogram 2000, kalima chita 2450. Iwo anawugulitsa ntchito popanga matsinde apa chipata cha tenti ya msonkhano, guwa la mkuwa pamodzi ndi sefa yake ndiponso ziwiya zonse, matsinde ozungulira bwalo ndiponso zina zonse msukawerenga. So you can see chidule chimene lankhula choti there was a lot of work. Ndi ifa yake pamene tikuwerenga Eksodo chapter 35 kapena no mu Eksodo tikuona kuti pali kugwiritsa ntchito kwa padera posiyanapo kwa mawu awo otchedwa eish amene akuti moto, kumene kuosiyana ndi mmene amagwiritsa ntchito moto umene akutcha kuti moto eish umumu si moto wamba. Nthawi zambiri akumaulankhula polunzanitsa poyanjanitsa ndi moto umene uli okhudzana ndi Mulungu. It's associated with God ngalecho tingoti moto it's associated ndi Mulungu. Moto wambiri mene of course ndipo nthawi nayo ndi wamba, koma nthawi zambiri akulankhula umene otherwise amafuna moto wamba masikola ena pesa pali mawu ena bara malo amene akugwiritsa ntchito kulankhula za moto wamba. Komano chidule chimene lankhula kuti moto kulankhula apa si moto wawamba ophikira eisha kumulankhulayo ndi moto wapadera kwambiri. Akafuna kulankhula za moto wawamba ngati mwaisanzo lemba limeneno likugwiritsa ntchito ena ndi hamabara, moto umene wangotuluka popanda chilichonse. Koma moto umene ukugwirisana ndi Mulungu akumala kugwiritsa ntchito kwambiri eish. Of course izo ndizongonjeza chimene tifuna kuonza nchani mawu aliwonse amene timagwiritsa ntchito kapena kuti mawu nthawi zambiri amatanthauzo molingana ndi zimene zikuchitika ndi malo ndi nthawi. Tingati words are often context sensitive. Zimene mukulankhula panopa zikhoza kutanthauza chifukwa cha zimene zikuchitika, koma mawu omwe mukakalankhula pena akhoza kusintha tanthauzo lake. Mukhoza kupeza kuti nthawi zina timalankhula chinthu choti no mu context chitanthauzo china, mu context chitanthauzo mwina mawu oti ndibwere nawo tilankhule tibwereze pano mofulumira pa bere zikhoza tivuta. Mwina tingwena ti mawu ti khala kapena ti khala, okay, kapena khala ndi mawu amodzi amenewo, komano ndi mmene mwalankhulira amasintha tanthauzo. Tingweza tino ine ndi munthu inake tayambana ndi ndomozo ti khala nditino pamene akumva adzotino khala uyu ndonyanyala tanyanyalana ndomozo da akhale I don't care about him, okay, sindikusamala za iyeyo. Ndiyoti pali kudana pamenepo sipali ubale wasokonekera wenepo pamene kozomuza mawu omwe kuti khala. Ndiyoti mwina ngati sinayambane sipalibe tension ina, mwina ndikumuza kuti kupita kwina wake ndimozo kuti asapite nawo. So ndamuza kuti asapite nawo osati momunyanyala komano. So mukozaona kuti mawu omweyo koma chifukwa cha zimene zimachitika akusintha tanthauzo. Mukozaona kuti khala ndiyoti sindikutanthauza kuti akhale kuti asapite nane, koma tanthauza kuti mwina anali choyimirira akhazikike pansi. So mawu molingana ndi zimene zimachitika zikhoza kulankhula. Tikozapekaso chitsanzo tingwerekeza kuti okay, tingapekesa chali bwanji. Tingwanena kuti okay, ife tukamba nkhani ya foni ndene kuti tayimba chifukwa tukamba nkhani ya foni ndio nfuno tayimbira amene timofala lankhani nawo tayimbire kapena tayimba ndiri munthu andimva nda kutanthauza kuti apange dial manambala kuti alankhula pa foni yake alankhula ndi munthu amene ufuna. Koma tiyezo kuti makamba nkhani zoyimba tili kuchalichi o tili pa kwaya ndene kuti tayimba iwe ndiye kuti munthu uja mawu omweyo amva kuti no sakutanthauza kuti nditenge foni ndiyimbe chifukwa context ili pamenepo nyodziko nena kuti tikuimba nyimbo ndi mawu oyimba nyimbo ndiye adzero nkhani pano yoti ndiyimbe. So chimene titanthauza kuti mawu amakhala context sensitive. Mmene akunena kuti musakoleze moto kwa inu ndi amene kunalibeko zaka 3400 kumene nkhani imachitika tingogati munthu moto basi moto phika sima
Sabata osagwira ntchito pamene si choncho. Amalankhula mu context yakuti akwauza za ntchito, akwagawira ntchito kuti muchite muzikavukuta ndi akudziwa kale. So mmene akuti musamakoleze moto, iwo amaumva kuti moto umene amauna sakwaletsa moto wophika. Nchifukwa muja tinanena kuti taonani kuti no Eksodo chapter 34 verse 18 akwakumbutsa za msonkhano umene adzichita chaka nchaka, umene umafunika kuphika, umafunika moto. So ngadaletsa kuti msamasonkhe moto ndi auzenso kuti no muzipanga msonkhano, ndi it's contradictory, ikamisala imene kupenga umeneko zimene Mulungu sangachite. So zimene zoti unena zokuti no mukamaerenga moto mu Eksodo 35 ine mumva moto olakwika. And the original audience, timati original audience, anthu amene analipo, amene amamvuko yambira ina mose amuzidwa anthu anzawo amamva kuti moto umene tikunena pano situnena moto wa kunyumba, tunena izizi. Tikhoza pereka zitsanzo zambiri, mwina tikhoza talikitsa nkhani, koma inenso muli nazo zitsanzo zabwino zoti mutakhala pasi mukhoza panga reflect. Anzathu achingerezi malinguistics amakamba za mawu amati dexis, zimene kuti mawu amatanthauza chinthu molinga ndi malo amene akuwalankhula. Ine ngamati lero mawu akwanitsidwa kwa inu. Lero alibe tanthauzo lokhazikika. Lero amatanthauza tsiku limene mwalankhula chimene chocho. Mawu akuti lero mukhoza walankhula lero likhala lero, mutanthauza lero pa kalero mpachane pa 2 August kapena pa 1 August. Mawu amene mukadzalankhula September mukadzati lero adzatanthauza 30 September. So tikamati context sensitive, ndio tikamakaerenga tikafuna kudziwa tikani kodi mawu amalankhula liti, ndi tingatikadzapeza mdalankhula pa 30 April tikuona lero yamatanthauza 30 April zimene zikuitika pano. So mmene akuti moto amalankhula mu context yakwawo za vukuto, moto wa vukuto. Ndi kuti no tikapita kumene kani moto wake ngovukuto samanena zimene tikutanthauza sindikudziwa ngati zimene zikuthandiza kuti mvetsetse. Lemba lili maoneka lovuta kwambiri, komano tidzionena kuti mawu ndithu ndi mmene amachitira kapena chilankhulo chilichonse chimakhala ndithu ndi zimene. So mawu amakhala in the context sensitive. Munthu wina ake otchedwa Charles P.S. ndi philosopher adachita coin kapena adabweretsa mawu mu Chingerezi otchedwa index clause. Amatanthauza kuti no mawu amene timagwiritsa ntchito nthawi zambiri amakhoza kulozera chinthu chimene specific chimene afuna alankhule. So pali mawu amene no mukangowalankhula satanthauza chilichonse kumatanthauza ngati tino ineyo, mawu kuti ineyo sangatanthauza chilichonse atanthauza ine ndikulankhula, sangatanthauza inuyo raya ineyo ndikulankhula inuyo ndemisala. So mawu ena kuti mukalankhula ali kumangilidwa kwake kuti no sangasinthe ndipo simungalakwitsenso kumvetsetsa. So zimene zonse zimene zikuchitika mmene akulankhula ndi awo muli zinthu zinga zimene zoti zidziwe tizikumbukire. Ngakhale kacha imasonkhezera ndikungoita extend ganzo limene it's not very much relevant for this. Komano mawu amagwira ngakhale mukacha mkono lino kacha yanu imasonkhezera mmene mawu amvekere tanthauzo lake zimene zitanthauza. So zimene mutanthauza china mumapeza kuti kukacha kwina chikumveka mwa mtundu winake. So tingati language is culturally embedded, imatingana ndi kacha. Tingopenga chitsanzo mothamanga pamenepo. Titenge Malaki chapter 1. Malaki chapter 1 mukupeza pali mawu ena amene amapanga disturb kwambiri, ndi amene Mulungu akulankhula pa verse 2 akuti Yehova akuti ine ndakukondani, koma inu mukufunsa kuti kwali mwatikonda motani. Ndi akuti Yehova akuti kodi Esau sali mbale wake, sanali mbale wake sanali mbale wake wa Yakobo, komatu ine ndinakonda Yakobo koma ndinamuda Esau. Kuti Mulungu anamuda Esau. So chikamerenga ndazina chifukwa chakuti ndikuwerengene mukacha yathu tazina mamva kuti no basi Mulungu ndana ndi chizondi. Muti Mulungu amati ndi chikondi kwa Mulungu adamuda papa. Mulungu amene ngakhale Mulungu anali ndi mdani ndeno kumagwisa ntchito mwa Yesu kukhala ndi mdani sivudo adamba ndi Mulungu amene pamene sizikutanthauza choncho. Zimene zikutanthauza kuti Mulungu akungotanthauza zimene adamuchitira Yakobo akaziyerekeza zimene adamuchitira Esau. Yakobo Mulungu adachita zazikulu kwambiri, ndi chifukwa chimene chocho akuti kumakhanga kuti wamuda wakonda koma samatanthauza namuda ayi. Sizimene mukhozaona sogazo imene muipeza mu Genesis chapter 29 tuone pa verse yaka 31 upeza kuti pamene Yehova anaona kuti anamuda Leya. Okay, so akuti anamuda akonda zachano kuti no anamuda Leya. Anamuda bwanji munthu ali naye amakhala naye akumberekerana amakhala limodzi every day samenyana ndi amamuda so bwanjiso.
koma chimene amatanthauza chani amatanthauza sana mkonde ngati mmene anakondera Rakele. Verse 30 kuti thandiza verses zimene mukuzoona pa verse 30 ati ndipo Yakobo analowanso kwa Rakele namkondanso Rakele kopambana Leya. So chimene akutanthauza kuti anamuda anakonda kopambana. So muchihebere mchikacha yawo malankhuliro awo malankhuliro ameneyo akati ndimakuda sangatanthauze kwambiri necessarily kuti akumuda mu context ine zimatanthauza kuti munthuyo sanamchitire zofanana ndi zimene wina akumuyerekezayo. So zinthu ngazimene munjire nange pamene tikuwerenga Eksodo chapter 35 verse ya 3 tinene okhala ndi nthawi yomwe adzifunsa mafunso amathandiza kuti timvetsetse chinthu, right questions. Mochisanzo mmene akuti musagwire ntchito yake iti, mmene akuti moto wake uti, nanga si kuna kuchatuza kale. So zimene zingathandiza kuti timvetsetse. Eksodo 35 mobwerezanso akuti Mose anasonkhanitsa gulu lonse la Israeli panawuza kuti zinthu zimene akuti muzigwira ntchito masiku 6 koma tsiku la 7 likhale la Sabata, tsiku lanu lopuma, okay, lopatulika kwa Yehova. Aliyense amene adzagwira ntchito iliyonse pa tsikuli ayenera kuphedwa. Pa tsiku la Sabata musakoleze moto paliponse pamene mukhala, okay. So akamba zimene zozo pa tsiku la Sabata musakoleze moto pamene mukhala, okay. So atuza kuti musagwire ntchito ndekuti atuza kuti kenaka uzakamba kuti musakoleze moto kudana zolembayo akuti patsapo chitsanzo kuti kukoleza motoko ndi ntchito. So okay, so kukoleza moto ndi ntchito, so kukoleza moto ndi ntchito, all right. Koma no kenaka kuti tsiku limene lofune feti dzipuma ndemuone akuti ndi tsiku lanu lopuma. Emphasis mujananena moja akupeta kuti tsiku lanu lopuma musamagwire ntchito, okay. Ndi ntchito akuti yokoleza moto, okay. Chifukwa chake chana ndi tsiku lanu lopuma, okay. Musamagwire ntchito, all right. Ntchito yake yokoleza moto, okay. Tsiku lanu lopuma, okay. All right. So mwaipetsera nkhaniyo nde muona kuti nkhani akamba zoti asamagwire ntchito azipumula, okay. Nde ntchito yawo amakoleza moto, okay. Zoona tinganene kuti kuphika sima tingachitokhala nkhani yake kuti timagwira ntchito imeneyi ndi kulengezera chimudzi chonse. Well, mwina zikozothekera koma pamene tifuna kufunsa moto ntchito imene akuinena imeneyi ndi ntchito yanji, nde adziyankhira kale atiuza kale kuti ndi yokoleza moto. Koma moto umene uchitofuta kuti achitolonkhula njira imeneyi ndi moto wanji, okay. Sitiwerenganso chiheberi tinawerenga kale koma tifuna tiwerenge kuti mawu amene akugwiritsa ntchito amene amasulidwa apo kuti ntchito musamugwire ntchito kapena muzigwire ntchito ndi mawu amene pa chiheberi amati melakha, okay. Melakha kapena kuti ntchito ndi mawu amene akugwiritsa ntchito mu buku limene la Eksodo mobwereza melakha, okay. So ndamina akubauza kuti lot averu eish beko moshaveteke mbayom hashavat ndauza kuti musagwire melakha amene agwire melakha aphedwa, okay. Nde musakoleze moto. So ndetu kukoleza moto ndi imodzi ya melakha. So munjira inake keyword yathu mawu amene angathandize kuti timvetsetse ndi melakha, okay. Melakha amene ndi yani tikupeza kuti tikawerenga buku la Eksodo zopatsa chidwi kuti mbuku la Eksodo mawu amene wagwiritsa ntchito nthawi zosachepera 30 times mwina a little bit more, okay. Nde koma nthawi iliyonse imene akugwiritsa ntchito akumatanthauza skilled work for the tabernacle kapena akumatanthauza ntchito ya kumalo opatulika, So all those times nthawi imene akugwiritsa ntchito akulankhula kumalo opatulika. So munjira sitingapange mistake ungodzuka nkuganiza kuti basi ndoti mawu amene akutanthauza chifukwa nthawi zambiri zimene akugwiritsa ntchito over 30 times makamaka mabuku a Eksodo ndineno osati the entire Eksodo but kuyambira Eksodo 35 ukafika pa chapter 40 between this section imene iyi akangoti melakha nthawi zambiri akumalankhula nkhani ya kutabernacle, nkhani ya kumalo opatulika, so much so that imene akulankhula Eksodo chapter 35 verse 3 kapena verse 2 kuti melakha sakungonena ntchito wamba, akunena ntchito yokumalo opatulikaja kutabernacle kukachisi kuja nkhani yake tuli pamene popo. So mukoza kuona kuti it's context sensitive, it's limited to this nchomangidwa mmene mumu zimene akulankhula zimene. So munjira nake Mulungu akusiyanitsa pakati pa zochitika za kunyumba ndi za kuchitika za kukachisi. Mmene akulankhula pa Mulungu akulankhula za malo akuchihema, chihema malo okumanako
tabernacle then moto umene wokuzana kumene koko ntchito imene akuchitawo ndi umene akuletsa pano pasawo kamba ku nyumba. By the way, ngati mwina mukadakayikira chifukwa nthawi zina zimaitira kuti ungakhale mwalankhula zonsezi munthu komabe magazi angokhala stuck pa china chake. Ino bwanji osadzifunsa kuti kodi Mulungu chinamvuta nchiyani maona kuti mosaphika chakudya amachititsa mantha bwanji amaopa bwanji. Why not wawo zoti msagwire ntchito kwena kosano bwanji osangono la sabata msaphike chakudya mupeza kuti palibe pamodzi pomwe. By the way, ife tikubetchera pano pabwalo la Bereya ngati mungapeze pamene adalembapo mu Bible kuyambira ku Genesis kukafika ku Malachi kamukapita ku chipanga chatsopano pamene adanena kuti musaphike chakudya tsiku la sabata mubwere kuno muzaite claim 1 million tizakupasana pano tizapereka dziko lonse likuona kuti lero wapezeka munthu pa dziko lapansi amene wapeza pamene Mulungu adanena kuti musamaphike chakudya tsiku la sabata. Mukazapapeza tizakupasani ngati mufuna galimoto zakupasani galimoto muzanyamuke muzayilembeso kuti ndaiwina popeza verse m'Bible loyena kuti musaphike chakudya tsiku la sabata. Mupeza kuti palibe verse limene limakamba zimene zikulibe. Ndafunsa ngati so debate yonse tipanga timapanga wayi tipanga chifukwa anthu timatiikawerenga timapanga assume ndi timatenga ma tradition yathu timatenga maganizo athu timatenga miyambo yathu ndifake sala kuti bwino mumaganiza malamulo a Mulungu kuti musunge miyambo yanu. So mpeza zimene tikusunga pa nkhani ya sabata si malamulo a Mulungu ya zambiri zimene tikutsatira ndi miyambo yathu imene angopangana kuti la sabata usalele musapange chakuti lero zafika pena kuti mzinyamukira tu kuchoka kuchalichi kwakhala ku opita kupemphera ati Friday mzinyamuka ukagona kuchalichi ati chifukwa mukaenda muphwanya sabata ena kuti muzisambira atu zinthu zina zoneka zoti ngakhala ubongo tatu ukhale basi kuganiza kuti ndi misala tikupanga chifukwa chakuti zimenezo mulibe mu mawu a Mulungu sadalene zimenezo koma timadzipanga kukhala akapolo ndiga zoti mwina tinkondweretse Mulungu tipange chani so tikunena kuti mawu alankhulidwa mu Eksodo kuyambira chapter 35 kufika chapter 40 akamalankhula za melakha akukamba kwambiri nkhani ya ntchito yochitika kumalo opatulika over 30 times. That's what is being used. So even meri kulankhula paja ndi zimene zikulankhula mukhoza kuona. So Eksodo chapter 38 story chapter 36 akufotokoza kuti ntchito ya kukachisi idafika poti ntchito imene melakha amene adafika poti watha chichewa chake ndicho tikhoza kuwerenga mwina timawu tikhoza kata tingoti yese kupanga highlight tipange chonchi. Okay, so akuti pamenepo anachita Belazero ndi Oholiba ndi anthu aluso amene adayika aluso ndi nzeru mtima mwawo adziwe machitidwe ake a ntchito yonse ya utumiki wake wa malo opatulika monga momwe zosadauza. In other words, mukawerenga akuti adayigwira ntchito imene idafika pakutha. So melakha adafika pa mapeto pake nali ndi mapeto ake ndithu si ntchito imene apita mfumu yaye ndipo ndikuti galizomera kuti msamasonkhe moto paliponse linapitiraso pamene world it becomes irrelevant. Adakira zintchito mona kuti no monga tankhula moja kuti chimene Aisraeli adabwera nacho ichikhale cha machitidwe a ntchito mawu ake ndi amene tikuyankha mupeza ku Eksodo muchiheberi ndi melakha mawu ake ka melakhet. Okay, apakulankhula melakha mawu ake ndi amene tikupeza. So mawu kuti melakha chidule chimene tikulankhula chakuti mawu kuti melakha akutanthauza work for the tabernacle ntchito ya kumalo opatulika ndi meneno ikulankhulira pamenepo ndikupa sikumveka kufikira pano pagazi amene kulilankhula kuti kodi pamene amati musakoleze moto ndipo musagwire ntchito muzigwira ntchito amatanthauza ntchito yake ati samatanthauza ntchito zina zonsezo apa specifically amakamba nkhani ya ntchito ya kukachisi kapena kuti ku malo okumanira nako zimenezo ndi zimene amazilemba. So chimenecho nchotithandiza kwambiri kachitsatira kumvetsetsa nkhani imene tikulankhula. So ntchito ili pamene pa ndi ntchito ya ku tabernacle si ntchito zina zonse yayi usagwire. Ndi Exodus chapter 35 verse 1 verse 2 ngosiyana ndi Exodus 20 pa verse yaka 8 wa Exodus 20 akamba zintchito zonse pamene Exodus 35 verse 2 akukamba specifically ntchito ya kuchihema. So ngakhala kuisa ntchito mawu kuti melakha komano melakha wa mu Exodus chapter 35 akukamba za ntchito work for the tabernacle zimenezo zimafuna tizigogomeze kuti zimveke bwinobwino zikhazikike. Okay, ndi chifukwa chani Mulungu amaganiza kapena adapatsa ganizo limene lili. Okay, kumwina zikhozo tithandize kumveka titati tibwere kuzimene Ambuye Yesu tsinakadachita tikamanena kuti mawu aliwonse amakhala ndi context ndipo zinthu zimene zalankhulidwa zimagwirizana ndi zimene zimachitika nthawi imeneyo. Tiyeni titenge chitsanzo cha Marko 7
Marko 7 verse 14 kwa verse 19 muli nkhani imene ambiri imabalalitsa mutu mpaka panopa ndi debate ikulu, anthu akulimbana ndi kupanga ziphunzitso zolakwika, anthu kumaphunzitsana kukhala ngati zinthu zolondola pamene zili zopotoka. Mu nkhani imeneyi tsiku ake akuphunzira amadya zakudya, ndi Afarisi akamena Ayuda adamdzudzula Yesu ati kodiwe ndi chifukwa chani anthu amene wawa akuphunzira amadya zakudya m'manja mosasamba chonchi? Ndi Yesu adawayankha, mayankhidwe amene adayankha adawuza kuti kodi abadawuza si chinthu chimenechi zowankha wa munthu sizimuyipitsa koma zotuluka nkamwa mwene tingowerenga. Akuti Yesu anayenda naso gulu la anthu ndipo anati, tandimverani nonsenu ndipo zindikirani izi, palibe kanthu kunja kwa munthu kamene kakalowa mwa iye kangamudetse kangamsandutse wodetsedwa, koma zimene zituluka mwa munthu ndizo zimumupanga kukhala wodetsedwa. Ngati wina ali ndi makutu akumva amve. Ndatalisiya gulu la anthu ndikulowa mnyumba, ophunzira ake adamufunsa za fanizoli. Iye anawafunsa kuti kodi nanonso simumvetsetsa, kodi simukuona kuti palibe kanthu kamene kakalowa mwa munthu kochokera kunja kakhoza kumudetsa? Pakuti sikalowa mu mtima mwake koma m'mimba mwake ndipo kenaka kamatuluka kunja. Ndi m'mawu ambracket taona zimene olemba oyankhula nawo adanena kuti ndi mawu amenewa Yesu anayeretsa zakudya zonse. Okay, so pali nkhani yakuti palibe kanthu kunja kwa munthu kamene kakalowa mwa iye kangamudetse kamene kangampangitse kukhala wodetsedwa, koma zimene zikutuluka ndakuphunzira abalalika. Kenaka kwafotokozera wa amaswera ndakuti inu ndi mawu amenewa Yesu anayeretsa zakudya zonse. Ndete ndifunsani, anthu ambiri lero amakamba ganizo limeneli ndamati simuona Yesu adayeretsa zakudya zonse nchifukwa amanena kuti munthu akhoza kudya nkhumba, akhoza kudya mbewa, akhoza kudya njoka, chilichonse chimene ngati ife adayeretsa zakudya zonse. Koma kulankhula kumene konkolondola zimene timunena kuti mawu amakhala context sensitive, kuti zimene ino zimachitika nthawi imene zimene zimapereka tanthauzo la mawu mona kuti zimene tena tikhalenso zingathandize kumvetsa besi. Tikangophwanya principle imeneyo ndeti gwizanati kuti no Yesu adavomereza kuti no nkhumba mukhoza kudya, mbewa mukhoza kudya, kamudya na anthu nokanoka it's okay, chifukwa mukudya suti muchima simupita nazo mukazitaya, koma no zimene muzilankhula mawu ndezikhazola. Koma tikapanga choncho tilakwitsa. Tikamati context, mawu amakhala context, amamangidwa ndi context. Yesu mmene amanena kuti zakudya Amatanthauzanji. Choyambirira tidzifunse funso lakuti kodi akuphunzira a Yesu amadya nkhumba, amadya nkhono, amadya buluzi, samadya buluzi, amadya zakudya zovomerezeka. Choyambirira chimene yoyo ndi mmene amanena kuti no munthu kudya osasamba manja si vuto, amanena zinthu zimene amadya zovomerezeka kudya. Yesu ndi Muyuda, akulankhula ndi Ayuda zakudya. Mulungu adawuza zakudya ndi chani. Zakudya mukazipeza pa Leviticus chapter 11, Deuteronomy chapter 14 adawuza zinthu zakudya. So mu context akamati zakudya ndi zimene zonso adapanga kale define. Sangakhale sapa nkuyamba kunena so cholinga cha Marko 7 sikuwauza anthu za mtundu wa chakudya. Marko 7 akuwauza anthu mmene mungadyere zakudya zovomerezeka zimene zili zakudyazo. So Yesu akuyankha kusemene kuti zakudya mukhoza mmene mungafunire, kamukadyera ku toilet, kamudyera kuti simulakwaso simuchire chilichonse, zingokhala kuti no masankha zakudya. Mmene akulankhula anthu zakudya zimene no adawuza kuti ndi zakudya adawuza kale. Leviticus 11 alipo kale, Deuteronomy 14 alipo kale. Ndesi kuti munthu afusa zakudya zake ndi ziti abasafusaso zimenezo. Ndi akuphunzira amadya zakudya. Akatakuti samadya zakudya zomwe pa Yuda kuno nchifanya na ophunzira akudya zakudya zimene adaletsa adakudya zinthu zimene adaletsedwa anthu asamadya akatafusa zimene. So context imathandiza kuti timvetsetse. Otherwise anthu akubalalika kuphunzitsa na ziphunzitso zolakwika kuti adayeretsa nkhumba, sadakamepo za nkhumba, palibe nkhumba. Nkomwe m'Bible nkhumba sichakudya, mbewa sichakudya m'Bible. Adanena kale mwina kuti msamazikhuze mitembo yake sizakudya. So sitingakhale pano uwononga nthawi kulimbana pamene papa zinthu za clear. Vuto lathu limakhala kuti timaphwanya context. Tikangophwanya matako phaka yankhani kapena nkhata yenyamulira yankhaniyo zinthu zimasokonekera. So zimenezi zikuchitika mu Eksodo chapter 35 kuti nkhata imene yenyamulidwa nkhalija ndi nkhani yakuti akukamba nkhani ya
ku malo opatulika ku chihema chokomanako ntchito yopanga moto wa vukuto ndi moto umene akunena pamene popo ndi umene wowo mu context imeneyo osati moto wamba uliwonse yayi ndi umene wasamayatse la sabata osapezeke ayi kaya la sabata zaputa bwanja sapange zimenezo sindu zanga zikuthandiza kumveka tikunena choncho ife pano pa bwalo la Bereya cholinga chathu ndimakhala kuzukutula mawu kuti no tisamangotsatira zinthu kuti kumpingo kuthandiza zimene akanda gogo anu kana macho anu mundani kanda ndani ola maudindo amene mpatsana nda prophet ndani ife sitingamere za prophet kusiya zimene Bible likunena ena kutsatira zimene mawu a Mulungu akunena ndeti zizifunso kuti mawu a Mulungu akuti chani tisananene kuti Mulungu akuti tizikhala titawerenga bwinobwino tamvetsetsa chifukwa otherwise nthawi timene Mulungu akuti pamene asakunena choncho so ndimene lwanga so mukhoza kuona kuti no Marko 7 verse 1 kufika verse 5 akufotokozera Afarisi ndi ena mwa aphunzitsi amalamulo omwe amachokera ku Yerusalemu anasonkhana mumuzungu Yesu ndipo anaona ophunzira akudya chakudya ndi m'manja mwakuda nkhani inali kudya m'manja mwakuda kapena kuti m'manja mosasamba ndi Afarisi ndi Ayuda onse sadya pokhapokha atasamba m'manja kusunga mwambo wa makolo awo akabwera kuchokera kumsika samadya pokhapokha atasamba ndipo amasunga miyambo ina yambiri monga kutsuka zikho mitsuko ndi maketulo choncho Afarisi ndi aphunzitsi amalamulo adafunsa Yesu kuti nchifukwa chiyani ophunzira anu satsatira mwambo wa makolo muone nkhani apa ndi mwambo wa makolo tradition malo mwake amangodya chakudya ndi m'manja mwakuda so the issue here ndikudya zinthu m'manja mwakuda osasamba kuphwanya mwambo wa makolo ndesa kuti mwambo wa makolo sinkhani mukhoza kudya mungu mmene mungadyere it's a choice so nkhani ndi imeneyo context so Exodus 35 ali ndi context yake context ya Exodus chapter 35 ati muzigwira ntchito zanu masiku asanu ndi limodzi koma tsiku lachisanu ndi chiwiri likhale la Sabata tsiku lanu lopuma nkhani pano ndi tsiku lanu lopuma God is giving emphasis kuti tsiku lanu akwapatsa kuti ndi tsiku lanu tinakamba kale sakulicha kuti Sabata langa sakuti Sabata ndi lopatulikira Yehova koma ndi tsiku lanu so ndi tsiku lanu muzipumula ndi msamagwira ntchito so ngakhale mugwira ntchito eneyo but make sure kuti ino ndakupatsanitsa gift lanu kuti muzipumula tsiku limenelo musakhale wodzipanikiza so akulankhula zimene zifukwa chani Mulungu ndipo palibe chifukwa kuti tisokoneze chifukwa chani tikakamba za nkhani ya Sabata Mulungu adakamba kale mu Eksodo lamulo lonse limene munthu ndi moyo wake wonse zikhalira Sabata ndi moyo wonse wa munthu adafotokozera limene ikakhala nkhani yokhudza za chakudya mmene azichitira ndi Sabata imene adayikamba kale mu Eksodo chapter 16 ndiye palibe chifukwa adzipanganso ili invent nkhani yomweyo ikakhala nkhani amene azichitira za kuminda ndi zotani wafotokoza kale mu Eksodo chapter 34 pamene no Eksodo chapter 35 specifically akupanga address nkhani ya kumalo opatulika mu njira ina Eksodo 20 akupereka the general principle lamulo lokhudza the law yokhudza Sabata mbali monse pamene Exodo 16 Exodo 34 Exodo 35 akuchita deal ndi zimene tingazichita kuno ma case laws malamulo uphatikizapo sompozipaliza Exodo 12 akuchita ma case law kuti okay lamulo lili apa koma nanga ikakhala situation remote zizikhala bwanji nchifukwa kuti ikakhala situation yachonchi nkhani ya Sabata zakudya muzikatengeratu muziguliratu muzikatengeratu kumunda zodya Friday phikani koma zina muzisunge zoti mudzaphikire la Sabata zimene zovedewekeza okay la Sabata nanga zakhala la Sabata msamukire ntchito iliyonse koma kuphika kokha mukhoza kuphika kuti mudye okay nanga tsopano kuti kugwira ntchito yakuchalichiyo kumalo opatulika kuti inde mugwira ntchito kumalo opatulika that's very correct muchita ntchito bwino kwambiri koma la Sabata muzipumula simene ndi lanu mwenye muzipumula ndolo mundigwirene ntchito musachite zoka kugwira ntchito tsimene ikhalani pumitsani vukuto zonse zizime kapena kuti akauti no mawu ena bwino tingano this was a factory shutdown mutseke ma industry mutseke ma factory so mazimitsa ma factory kuti no apumule ma engine tinganene yoncho okay so tibwereze Exodo 35 ndi Sabata ndi ntchito ya malo opatulika ndenkhani imene likumeneko so Deuteronomy chapter 39 verse 2 Amatanthauzanji potero anatsiriza ntchito yonse yakachisi wa chihema chokumanako so issue ndi ntchito yakachisi wa chihema chokumanako ndimene kuchitika mu chapter 35 imene inafika pa kuti yatha and after that it was not necessary kuti awaze zimene msakayandi vukuto msatani chifukwa palibe sura zipanga vukuto so akamati lot veru ish bekomo shevetekem bayom hashabat Amatanthauzanji limenelo linali lamulo limeti nganelo is preventive law mujanala mpira preemptively
Mulungu kuti kutenga kuti mwina anthu akhoza kuchita ziye kuyamba kuganiza zimenezo ndi adayika lamulo loteteza adatetezeratu chisadachitike adatetezera monga muja adatichita ife kuti tisadachimwe yadaferatu adayikira kuti nsembe pa chiyambi pa foundation dziko lapasi chimodzimodzi chimene anthu asanalakwitse akuita patsogolo mkuwalangiza kuti muzijama inoti Mulungu sachita kalikonse asadaulule so akuwaululiratu kuti mudziwe msachite zimene so tingena kuti Exodo chapter 35 verse 3 ndi preventive law imene cholinga chake ndi kuwateteza anthu osati kuphika ndipo mu Exodo chapter 35 mude nkhani yophika chakudya zimenezo zimveke sawa kama nkhani ya za kunyumba mukayipeza mu Exodo 16 tiziita bwanji nanga kunyumba zakudya nkhani za kunyumba ndi ntchito mukayipeza Exodo 20 akakuza mmene machita ndi ntchito msamangire ntchito mukafuna kudziwa za nkhani za kuminda Exodo 34 akafotokoza verse 22 akakuza mmene mzichita kumene koko thaya zisangalalo akuza Exodo Mulungu achita ma case law to deal with almost every situation so wina asakunamize ndi kukusokolezani kuti Exodo 35 amakamba zakuti so gazo lakuti tigwise ntchito verse imene ngati mtsutso onena kuti la Sabata ndoletsa kuphika chakudya limene losiri kugwira silingagwire chifukwa nkhani ya papa palibe za kuphika tabwereza Mulungu chimamopsa nchani yeye unena kuti angonena kuti msamuphike you can see kuti it is far much easier kwa anthu very clear kusiyana kuti msamakoleze moto ndi anthu zitoda kuti tsono utakhala ufuna kudya ukhoza kuyatsa moto utakhala kuti wadwala ufuna kufundetsa ukhoza komano zimene kulankhula pano so kumbukirani Exodo 34 verse 17 anambe musadzipangire milungu yosungunula so kuwapanga kumbali imodzi inali kuti awateteze asayesedweso milungu yoyenda asapangire munjira inake zili ngati kuti Exodo 35 verse 3 ali ngati Matthew 5 verse 29 ndi 30 wa chipangano chakale kuti ngati diso lako lamanja likuchimwitsa ulichotse ndi kulira anthu yawo mukumbukira pa Exodo 32 paja adawayesa ndi golide mwe kungoyenga apanga mulungu uja kuti ndaponya pa moto patuluka mulungu ndi akakhale chimoto ichi chambirimbiri mayesero awo kozikhala akulu ndi kuli bwino asakhale ndi zimenezo ndi moto ukhaliso tsiku la Sabata imene akupembedza it becomes very easy for them to be tempted izi ndi bonus longonjiza pa verse imene koma nkhani yakulu imene yadana auzo tinasamagwira ntchito ngakhale ntchito ya Mulungu so it's better for you pita ndiso limodzi kumwamba kushana kukhala maswali zimene samanena kapena kukhala ndi dzanja limodzi kuchota lino ulina dalidwa limakuyesa kushana kukhala manja awiri kuti jahena zimene naphunzitsa so tikulankhula apa tikulankhula za case law imabwera chifukwa pali china chake chachitika nchifukwa kanzathu amene amakhala mzachilamulo the legal world the legal fraternity amano precedents are the foundations of the case law so china chake chikachitika chimapangitsa kuti mwina pabwere lamulo lina lake zimene notifuza lankhula tikozopereka zitsanzo zambiri ndipo m'Bible muzilimo komano mwina tisachitovutika kutenga zonsezo komano chitsanzo choyambira chomwechi chachilankhulo chija cha Exodo chapter 33 kuti munaona mmene nkhani ikuchitika pamene pajapo kuti mu Exodo chapter 33 anthu atachimwa mu 32 muja ndi Mulungu wawo zoti ine sindiyenda nanu woka anamba kulira munthu awo sinikhala nanu zotsata zaka kuti adasiya anavula zodzikometsera anakhala oti basi sitingapangeso zimene sitingavaleso anasiya kuvala zodzikongoletsa why ndiye nakhala ngati lamulo kuti msamavale zimene zozo chifukwa chani chifukwa chanena kuti panachitika china chake andi zotsatira zake zachitika zimene so anazichotsera chichira china kuti nosadavaleso zokongoletsa zawo why chifukwa kuti panachitika china chake so tikuona pabwera china chifukwa kuti panachitika china chake pabwera lamulo chifukwa kuti panachitika china chake tikozotenganso Levitical 10 mukawerenge Levitical 10 verse 1 kafika verse 10 muli nkhani ya ana Aaroni Nadabu ndi Abihu anyamata amene notsina akadapita kachisi adabwesa moto kuti moto wachilendo iwo adabwesa moto kapanga amene muja ndi Mulungu anatulutsa moto ndikwayatsa ndikwapha chifukwa kuti sanachite sembe moyenerera kenaka chifukwa zimene zidachitika zija tikupeza kuti Mulungu akubweretsa lamulo pa verse 9 akuti iwe ndi ana ako musamamwe vinyo kapena chakumwa chilichonse choledzeretsa pamene mukulowa mu tenti ya msonkhano kuti mungafe ili ndi lamulo lamuyaya pa mibado yanu yonse so mukuona kuti Nadabu ndi Abihu anapita kukachisi of course mkoyerenga mujambira kuja by the way sakuninapo kuti adalata mamo sanene zomamo watazimva verse 9 kuti analaledzera mene analena kuti tikungopanga sasimu kuti mene akuti iwe ndanako msamapite mtamawa chakumwa choledzeretsa ndiro anthaje chifukwa choledzera adatenga moto wosayenera opita nawo kukachisi so you can see zinthu zina zake tikutha kuona kuti polankhula mene akulankhula akumatipatsa clue akuti matipatsa chochenera diso choti timvetse kuona kani apa
nkani apa yete. So nchifukwa tili ndi mwayi otha kumvetsetsa nkhaneja ngakhale mwina sanaite kulemba kuti ndapanga chifukwa zakuti koma nkhani imene ayilembera tikutha kuona to mu context nkhanija imachitika moto. So point timalankhula apa si imeneyo, koma point imanena kuti chifukwa kuti pachitika china chake pakubwera lamulo. So there's a case, then there follows a law zikuchitika. So chimodzimodzi zikuchitika apa ana awawa a Israeli mwina adzikhala tineti fundo ina ndiye kuti Mulungu afuna kupereka clarity kuti no anthu asamakaikire. So mukesi imene no pali kuoneka kuti anthu akhoza kukhala not sure kuti chite kapena saidi kulikhoza panga ichi kapena sunga panga ichi, ndi Mulungu akubwera kuti no asakhale mu dilemma, anthu awachotsere dilemma. So ambiguity, Mulungu akupanga clarify ambiguity. There's ambiguity mu Eksodo chapter 35 mmene akupanga ntchito ya ku malo opatulikaje kodakhoza kuchita ntchito lasaba zinthu zina ponanga sizoyera zonse zopatulika. Just like mena nsembe amakapereka nsembe chalichi kupha, what is the difference in these things? So Mulungu amafuna aonetse clarity kuti pamveke munjira ina yake. Eksodo 35 verse 3 ntchito yake, cholinga chake, purpose yake ndi clarificatory in nature, ndi kuwalitsa, kutwanitsa, kuchotsa chimbuzi, kuchotsa mdima, kuchotsa gray matters kuti paoneke create, kuchotsa fumbi la bagalasi kuti no muone bwino. Cholinga chake chimene kuti anthu amvetsetsa akhale very sure asamakaikire pa zimene akuchita. So tinganene kuti disambiguation chinyeyo chichewa china pala ambiguity, Mulungu akuchotsa ambiguity imene ndakupanga disambiguate, akuchotsa kuti aliyense akhale very sure. Ngati mene anthu amene kuti chachikulu koza kukapereka kwa munthu ina aliyense, ndi Mulungu ati mukapereke malo amene adzasunga mwina adzasankha osapereka kulikonse. Verse imene muziona zambiriso zilimonso. By the way, Deuteronomy akuna kuti msonkhano tilipezanso verse imene musakapange kulikonse koma malo amene adzatchule mwina wake. So ndikuchotsa ambiguity. So the purpose of Exodus 35 verse 3 is to remove ambiguity, kuchotsa ambiguity kuti anthu asakhale ndi kupeneka mwina nkuchimwa in the kupeneka kwao. Okay, zimenezo zimene taziona kale chitsanzo chabwino tinachiona kale Exodus chapter 34. Tikungobweza pabe for tiwerenga kuti muzigwira ntchito masiku asanu ndi limodzi pa verse 21 tsiku koma tsiku lasanu ndi chiwiri musagwire ntchito ina iliyonse ngakhale nthawi yolima ndiyo kola mwena kupuma. So ndikuchotsa ambiguity even this time. So it's like kapena nthawi ndamulo adipeni that one kapena nthawi iya ngakhale nthawi imene ndiganizo imene akulankhula. So Mulungu akuti muzigwira ntchito masiku asanu ndi limodzi ili muzipumula nanga alimene yonse mpumule ndi zimene zikulankhulidwa. Ndikupata anthu amabwereza achiwa manena kuti mphini yobwereza ndimene mawala ndi mwina kubwereza kukhoza kukhala ngati kobowa, koma ndikhupa zikuthandiza onena kuti pamene kubwereza zimene mwina wina zinamtayika pena wina azimveso pena. Cholinga tusifuna tamange, tufuna ganzo ili mveke bwino chifukwa ni presentation yathu yomaliza kapena kwatsala awiri kuti malize nkhani yonse kudzana ndi za Sabata. Ndikupata yankha mafusa ambiri pa ganzo limeneli. So kuchotsa ambiguity, muzigwira ntchito zanu pa masiku asanu ndi limodzi koma lasanu ndi chiwiri likhale lopuma tsiku lanu, lopuma emphasis pa tsiku lanu. So zimene talankhula panopa. Okay, ndi chifukwa chani Mulungu amapanga choncho? Mulungu amatidziwa kwambiri kuposa mmene ife timaganizira. Tinaona kale chitsanzo pano timakamba za Marko chapter 7 kuti anthufe timakonda kwambiri kuti timafuna tidzionetsera bwino kwa Mulungu. Ndipo kachichonse chimene tingathe kuchita choti tioneka wabwino kwa Mulungu timafuna chimene tichipanga olitaka tiziononga enake zivula zaena sizimatikhudza bole ife tamchitira Mulungu zabwino. Ndi zimene muziona pa Marko chapter 7 verse 9 kapena verse 30 pamene Yesu akuonetsera kuti akudziwa weakness yathu ife ngati anthu. Ati ndipo anawuza pa verse 9 kuti inu muli ndi njira yabwino yokankhira kumbali malamulo a Mulungu kuti mukatsatire miyambo yanuyo. Pakuti Mose anatilemekeza abambo ako ndi amayi ako, ndipo aliyense amene atemberera abambo ake kapena amayi ake ayenera kuphedwa. Koma inu mumati ngati munthu ayenera kwa abambo ake kapena kwa amayi ake kuti thandizo lililonse mukanayenera kulandira kuchokera kwa ine ndi korobani, kutanthauza kuti mphatso yoperekedwa kwa Mulungu. Pamenepo inu simumalola kuti achitire kanthu kalikonse abambo ake kapena amayi ake. Potero mumachepetsa mawu a Mulungu kukhala opanda mphamvu ndi miyambo yanu imene mumapatsirana, ndipo mumachita zinthu zina zambiri monga zimenezi. So mukhoza kuona tino okay, mulemba limene tikuliwerengalo mukhoza kuona kuti ngati munthu zimene Yesu akuyeretsanza kuti akudziwa weakness yanu ndiye kuti inu muli ndi njira za smart zimene mumapangira kuti mupewe muzembera mulamu kumapanga miyambo yanu. Ndawo pezeka chitsanzo kuti munthu imeneyo
amati chopereka mphatso kuti ukapereka zopereka zakuchayi chamazi cha korobani nda iweyo ukozongola iyi ndikola iyi ngapero chechi ndo wangu chinene chinthu ngapero kwa Mulungu basa amati sungapatse munthu aliyense makolo ako nde ena achikongo safuna kusamala makolo awo amango wawo zoti ine izi nzakwa Mulungu izo nde nkukhala kuchichirika kuza Mulungu nkupanga ignore makolo awo kapena azibale awo kapena osauka chimene chocho chimene mu Yesu apadzudzulapo kuti ndi point imene bwesankhani apa manya kuti ziru yathu ife ngati timafuna tichite chilichonse metingaone Mulungu atichongapo kuti ipo chitabuti yo very good boy ndi timafuna zimene zozo tipange chifukwa mtima umene zimatipangitsa nthawi zina kupanga zinthu zimene sina kupanga okay ndeya sauti ndipo mumachita zinthu zina zambiri monga zimenezi komanso kuti zimene zimapatsirana so ndi traditional timapatsana miyambo ngati imeneyi okay kumbukani za uja amati uza mukumbukira chingolo chonyamula likasa la Mulungu chinayenda mtunda utali chili chokha basi wabwera pa kuti aoneke kuti akhoza nawo sadakagwira zonse inakugwira zijada akatidwa nazo so anthu fe timafuna kuti tioneke tikidende chichira china nde kaziru nthawi kamakatidya zimene zonse zimene muzipeza Yesu anaziphunzitsa mu mfanizo leja la Msamaria wa chifundo ndi munthu jada kuchitidwa chifuyamba pa msewu mukumbukira nkhani imeneja akuti munthu anagwidwa ndachifamba pa msewu ndi kumabwera ansembe akadutsa njira yomweyo mmene akudutsa adaona kuti munthu uyu wavulala koma kuti amuthandize adangolambalala iwo kumapita chifukwa chake chinali chani chifukwa choti iwo amathamangira kupita kukachisi ndi amaona kuti achedwapo komanso panali lamulo kuti wansembe sanena kugwira mtembo ndi munthu adetsedwa ndi zionera maita zinthu zomveka analambala kupita kena panabwera mlevi na Yesu anaona komanso na Yesu chimodzimodzi analambala nkhani yake ndi modzimodzi time keeping akachedwa nanga zinthu ziyenda komanso akagwira mtembo sakatumikira akhumudwitsa Mulungu apanga chani so mukhoza kuona chimene chimapanga iwo kwambiri motivate kunali kupanga chokondweretsa Mulungu to please God little did they know kuti mene amafuna kukondweretsa Mulungu pamene adamukhumudwitsa chifukwa adasiya munthu amene akathandizidwa pa msewu so nthawi zina timasiya Mulungu pa msewu chifukwa Mulungu anendo ngati simungamkonde munthu amene ndiye mmamuona ndi mungamkonda bwanji Mulungu amene simumamuona so komano point imene tikuyankhula panja kuti Leviticus 35 verse 3 ndi preventive law lamulo limene cholinga yake kunali kuwateteza kuti asachite zinthu chifukwa choti akuganiza kuti ndi za Mulungu ndi basi tipange ndi Mulungu kuti ayi asachitenso kupsinjikira muchileka akuamasula kuti firufwe tsiku limene muzipumula amsamagwira kuli ngati inu amene mumagwira mulinda ntchito ku nyumba kwanu nthawi zinake mmene kuti wantchito amabwera kuyambira Monday mpaka tsiku la Friday mwina mmakhala pakhomo ino Saturday ndi Sunday moza ndina amayi pakhomo musavutike mama mukapumule yamwali musabwere ku ntchito tsiku limenelo mmaphika nokha zakudya kwaphikira anthu so it's like I said tsiku inu muzipumula ntchito tsiku imene mugwira nokha that's what it is so akwakwatsa ndigezera kuti asamachite ntchito nangasi pamene wantchito anu putapanda kumuza chonchi azibwera betuli lonse chifukwa kuti ngapanda kupita ndi jomba andichosa kuchito ndeti munda zimatengera ino kuti mumasule mukamasula kena akasazibwera chifukwa munamuza kuti tsiku ilo zipumula so zimene zonse zimene zipanga mu Exodo chapter 35 verse 3 ndi ntchito yaku chihema tibwereze pano Exodo 35 sakukamba za nkhani yakuphika chakudya peno saphika chakudya tsiku la Sabata kulibe there's nothing of that sort ndipo moto umene ukapeka mu Exodo chapter 35 si moto ophikira zakudya ndi wa vukuto moto wa industrial fire zimene zili mmene momo okay mwina tikhoza kukhala ndi kukayikira tiwonjezere ma observations yawo amene angathandize kuti ngati pali kukayikira taona nizizi kuti pamene akulankhula za Exodo chapter 35 verse 3 musakoleze moto paliponse tili ndi Leviticus 6 komanso tili ndi Numeri 28 amene onsewo akukamba za nkhani ya moto mona yamba Leviticus akuti moto wapaguwa uzikhala ukuyaka nthawi zonse usazime mauli onse wansembe azonjezerapo nkhuni pa motopo ndi kukonza nsembe yopsereza ndi kutentha mafuta ansembe yachiyanjano pamenepo moto uzikhala ukuyaka paguwa nthawi zonse ndipo usazime. Did you notice that? Exodus 35 verse 3 akuti pasapezeke moto paliponse koma verse iyi kunena kuti moto usazime paguwa. Well, tudzoti mulina kuti nanga zimene zozo amunena zakugwa nzomveka moto umene akulesa pa Exodus 35 verse 3 akunena kunyumba kwawo. Well, chifana kuti malo okhalamo. That's okay. Tibwere ku Numeri 35 28 verse 9 10 akamba so nkhani yomweyo ati pa tsiku la Sabata muzipereka nsembe ana nkhosa awiri chaka chimodzi opanda chilema
pamodzi ndi chopereka chakumwa ndi chopereka chakudya chokwana makilogalamu 2 wa ufa wosalala wosakaniza ndi mafuta. Verse 10, iyi ndi nsembe yopsereza ya pa sabata iliyonse, kuonjezera pa nsembe yopsereza ya pa nthawi zonse ndi chopereka chake chakumwa. So tikuonanso ganizo lakuti no tikugokomeza ganizo lakuti no moto sudaletsedwe akumapereka sembe akumaotcha ndiyoti pali moto chifukwa mungaotche sembe popanda moto. Okay, objection imene nomwina ambiri mukhozonena ndiyo mwina nena kalecho nanga zimene zozo tunzomveka izi nzaukachisi zijanena zija zakunyumba nde koma ife tikunena be observation of no Exodo 35 which verse 3 sadachite nullify sadapangitse unena kuti malamulo amene adali kale mbuyo chifukwa lamulo la Exodo 6 ndi lamulo 20 zinali zoyambira sanabwere ilili. So sana nena kuti zimene zichoke zimene zikupitilira. Okay, koma nkhozolono koma mwina yaphika ndimene adaletsa chifukwa yana kuti no okay mwina tione koma ife tuganza kuti sizotero tiye tione chifukwa yana tunena kuti kuphika sanaletse. Exodo 12 tinamuona nthawi nake verse 1 kapesa verse 6 tivutika kuwerenganso yese uja ndi uja akuwauza kuti no muzipanga phwando la pasika kapena bread wotupanda chotupitsa wopanda yeast ndi verse imene kuti zonena kuti akamapanga mwambo umenewu aziphika. Tikuona kuti mwambo umenewu sadauchotsepo sadanoti apopeza tanoti musamasonkhe moto musamapangenso mwambo ayi mwambo ukupitilira koma kumbukani mwambo umenewu kumene kumakhala kuwotcha nyama ndi kumene kumakhala kuphika ndipo nthawi ndipana uzitika masiku awiri muzikhala la sabata ndipo mwambo umene umakumalizana ndi tsiku la sabata limene timaiti Exodo 20 verse 8 verse 11. So ndi mwambo umene akufotokozera kuti ndi mwambo umene uzichitika forever kwa nthawi ukuyang'ana chitsogolo. So ukudutsa beyond Exodo 35 verse 3 kutanza kupita patsogolo ndiye ngati mwambo umene usana upange nullify ukupitilira ndiye tikudziwa kunena kuti Aisraeli sadaletse kusonkha moto chifukwa mwambo umafuna kuti anthu azisonkha moto. Okay, taganiza nimene akulankhula kuti musagwire ntchito iliyonse masiku onsewa koma ntchito yokonza chakudya yokha kuti aliyense adye. Izi ndi zimene muzichita. So ngati Exodo 35 verse 3 tigwizane nanu amene muganiza kuti no amaletsa kuphika kudya ngati amaletsa kuphika kudya asamasonkhe moto ku nyumba nde mwambo wa anthu amapanga aliyense ali ku nyumba kwake ndi zimakhala banja apapa ndameno okay lero pano na mwambo wa uje lero loka mukoza kuyatsa moto uja timaletsa uja ndiye akhala Mulungu ampungepungeri omatitsukina kapanga izi munthu koma no tikuona palibela muloliro silimelero ndipo tikoza kulakitsa kwambiri lankho chonchi. So tingonkha mololeka by the way. So Mulungu alibe mpungwepungwe. Mulungu ndi wadongosolo ada zochita dabwitsa anthu nchifukwa chani anthu malimbikiro ofuna kukhala ndi udzichikira chikwindimiro cha malamulo amene zimakukanikana kusunga pamene Mulungu amene akudziwa kuti no iye amakudziwana izi msachite ndiye tifuna muli pange zimezo ndiye mulabe zimezo. It's a serious mistake. So chidule ngati maona zimene lankhula pa I don't know whether you're following the logic ngati mutsatira kakola maganizo wathu amene akubwera apa kuti tikunena kuti sanachite nullify chifukwa mwambo amati uzichitika ndipo chindumbono nena kuti mwambo umenewu umachitika mpaka Yesu adaupeza 1500 years later. Mwambo umenewu ulipobe ukadachitikabe mmene Yesu timakamba adakhala pa mgonero amapanga mwambo ako umenewu. So tidzionena kuti Exodo 12 sadakhale nullified chifukwa cha Exodo 35. Exodo 35 sadachotse Exodo 12 alipobe. So 1500 years later amapangabe mwambo. By the way, mukumbukira mmene mwambo umachitikira mwambo pachamaduso nena kuti umachitika masiku 7 pa wiki wakha masiku 7 masiku apa wiki amakhala eseko tidanena phunziro lina lake mnomo pamene mwambo umachitika ukamba pa 15 zatha pa 21 imakhala complete circle. Mukatenga zimenezi ndi amanena kuti tsiku loyambirira la pa 15 lazipanga chikondwerero lizikhala tsiku la sabata ndamati lizikhala lopatulika ndamazi tsiku limene asamagwire ntchito ina iliyonse ukadzangwerekeza kugwira ntchito ina kuphedwa koma adalina kuti koma ntchito yokonza chakudya yokha tinanena zimezi ndiye muzidya. Tsiku lotsekanso chimodzimodzi musagwire ntchito iliyonse koma ntchito yokonza chakudya yokha mukhoza kupanga. Ndiye tikumbuka tsikuja tinkanena kuti mukaona mmene izi zilili mukaphatikiza tsopano kuti kalenda imasintha masiku amankasintha. Ino ngati mudabadwa pa 5 June pa 6 June inali pa Thursday ngati line mukamapanga birthday yanu chaka
sindizonga limina inoyo ndinamwayi kuti tsiku lano limakhala Sunday omwe labadira kapena Thursday limakhala Thursday okay komano zimene zimachitika ndi aleni lakuti ngati udabada Monday kapeza kuti birthday yako imadzabwera mwina pa Tuesday tsiku lina zabwera pa Sunday tsiku lina zimasintha so chimeneso chimachitika so ndi masiku awa tsiku lina zimatha kuyamba Monday ndi Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday ndi kudzamaliza Sunday akutseka ndi zimene amanena ndi tsiku loyambira jali khalo patulika asagwire ntchito iliyonse koma kuphika chakudya akhoza kuphika akamatatseka Sunday ndi kuti so Sunday yo asagwire ntchito iliyonse koma kuphika akhoza kuphika chakudya komano pali la Sabata lina la Eksodo 20 lilipopo asungaso ndi amakanga ndi wiki imeneyo achita observe masabata atatu ndi apumulaso chimenelo ndi timanena kuti nzoka ikitsa kuti tsiku limenelo amazo kuti tsiku lero ndi musaphike zimene timanena kuti lamulo la Sabata lina kuti anthu asagwire ntchito iliyonse koma chakudya akhoza kuphika well ngati mukadakayikirabe koma tikunena kuti lamulo limalilo lino asagwire ntchito la Sabata komano kuphika chakudya kokha okay tsiku lina tidaonanso pano kuti mwambo mmene mwino tezo luyamba Friday ngati mmene udachitikira mmene Yesu tsiku lina uyamba Friday Saturday Sunday Monday Tuesday Wednesday ndi udzamalizika Thursday okay sorry udzamalizika Thursday okay so ndi kuti chichitika ndi yani ndi kuti no tsiku limene likhala lopatulika pamene so tsiku linali lizakhala lopatulika monga linali moja asaphike asagwire ntchito iliyonse koma kuphika akhoza kuphika lamulo lake linali limene tinalikamba choncho pamene tsiku lina zimadzachitika kalenda uja akadzafika tsiku lija lidzambika mwambo umene umadzamba pa tsiku la Sabata ngati zimene zidachitika chaka chimene Yesu adafera tsiku limene adafera Yesu lija lidayambika Friday mwambo mayambika la Sabata inali Sabata lapatira kwa bifani tsiku limene amayamba tionanso Yohane chapter 19 verse 31 ndi akayamba la Sabata chichikenja ndi lamulo lina kuti ndi ayamba Sunday ayamba okay tino ayamba la Sabata tino la Sabata kapena Saturday ndi ayamba Saturday Monday Tuesday Wednesday Thursday ndi za Friday so zimene amayenda ndi tsiku limene ayambira lija amati likhale tsiku lapadera asapeze kugwira ntchito iliyonse akangopeza kugwira ntchito aphedwe koma kuphika chakudya kokha amati aphike kuti adye ndi kuti akamadzatsekanso chimodzimodzi so zimachitika ndi chani kuti likakhuluzika kuizana ngati chonchi paliponse pamene adanena kuti ikakugumanizana ndi la Sabata la Eksodo musamaphike palibe zimenezo palibe ndi lamulo limene munthu wake Yesu atabwera mnamuona kuti Yesu atabwera tinakugumiza mecho sadanene kuti anthu angochimwa adanongosachimwa nkomwenso ndamera tikumbutsa kuti simuona ngakhala sema amaphwanya la Sabata amaphwanya lamulo limene lokuchechi so pali zinthu zimene mungadazilola kuphika chakudya adachivomereza zimene timanena so izizi zidachitika mchaka chimene chichi kumakhanga zikachitika choncho amakhanga ndi malamulo ajawombana kuti la Sabata la wiki lija lokumanizana ndi la Sabata la Paskala lamulo linali lomwelo musagwire ntchito iliyonse koma kuphika chakudya ngakhala oneka ngati awombana ena makaza ndiri mwina ayi kunode ku exception iliyonse to the rule zimene zidachitika mu Yohane chapter 19 Yesu atabwera muja tinalankhulapo kale muja mukawerenga mpeza kuti Yesu anaphedwa Friday dzuwa likulowa ndi kenaka Paskala anali kuyamba madzulo amenewo anthu amathamanga kukonzekera chikondwerero chimenecho mukawerenga nkhani yonse mukawerenga onena kuti popeza linali tsiku lokonzekera ndipo tsiku linalo linali Sabata lapadera Ayuda sadafuna kuti mitembo ikhale pa mtanda pa Sabata iwo anapempha so you can see it was Friday the Catholic edition Yohane chapter 19 verse 31 akuti linali tsiku lokonzekera chikondwerero cha Pasika so it was Friday Pasika amayamba madzulo akeyo kuraniza kuti Pasika amachitika Saturday akulu Ayuda sadafuna kuti Yesu akhale so inde Pasika anali tsiku limenelo the voice message the voice Bible translation akuti and that year the Passover fell on the Sabbath okay so chaka chimene adaphedwa Yesu Passover idabwera la Sabata chidachitika ndija Sabata limene linalizika kumanizana choncho amati it was Shabbat Hagadol the Orthodox Jewish Bible mukumbukira tikamba pa phunziro lina lake tidakamba Mikra Kodesh ndidakamba Shabbaton Mikra Kodesh imene inde inali Shabbat Hagadol Hagadol ndio chinthu chachikulu nde imati tsumuni ganzo ina mati big Sabbath imabwera panepo ma Adventist amagamba za big Sabbath ena mangoli naso kuti jambe chidabwera banji koma jambe cha big Sabbath imabwera pamene no mwambo wa Pasika tsiku laka kutseka kapena kuyamba maka kuyamba ndio kukumanizana ndi la Sabata amayicha the big Sabbath kapena Shabbat Hagadol nde
point imene tifuna tilankhule kwambiri tingofuna tione kuti ndezi machitika bwanji mwambo wa Pasika uja machitika bwanji umakhala bwanji. Kumbukirani kuti zonse tikuyesa kufotokoza ndigezo kuti yesere kuunikira kuti Eksodo chapter 35 verse 3 sakukamba zakuletsa kuphika chakudya, ndipo kuphika chakudya si chimo, sinali chimo, sidakhalepo chimo nthawi iliyonse mokhuza ndi lamulo. Ngati anthu amanena kuti kuphika ndi chimo ncholakwa tsiku la Sabata ndi miyambo yawo osati zimene Mulungu anaphunzitsa yayi. Mawu Mulungu sananenepo zimene Yesu sananenepo zimene sanaphunzitsepo, koma anthu muchitawerengera ku Marko 7 kuti anthu amasata miyambo yawo kusiya lamulo la Mulungu. So people chifukwa cha tradition imene yakhala kwanthawi itali kumaletsa kuti sungaphike la Sabata, kuphika ndi chimo, aliyense obwera mamba zimenezozo ndizimaoneka ngati kumaso kwa lamulo kumeneko nkhani chati makamba ngati Aristotle yoti kanga udali miyendo 6 yoti kumwamba kunyenyezi zili ku 1022 za Ptolemy zija zimene anthu amangozitenga pasana zifufuzi zinali bwanji. So point ilankhula apa ndiye kuti mu Eksodo 35 mulibe nkhani ya kuletsa kuphika. Ndiye tikufuna muone kuti tipereke umboni kuti chimachitika njani la Sabata. Okay, so Eksodo chapter tibwelelenso kumambo wa mgonero wa Pasika umachitika bwanji zimene tifuna kulankhula. So tikabweranso ku Eksodo chapter 12 muona kuti tibwere pa verse 5 ndi verse kufika verse 6 akuti zimene zimachitika nzakuti akabwera anthu aja nthawi ya chikondwerero amanena kuti ziweto zimene musankhe ziyenda kukhala zazimuna. Tinoti mwambo umayambika pa tsiku la namba 14. Tsiku la namba 14 lalo ngukonzekera ndiye kuti ziweto zimene muzisankhe ziyenera kukhala zazimuna za chaka chimodzi zopanda chilema, ndipo zikhale nkhosa kapena mbuzi. Muzisunge mpaka tsiku la 19 la 14 la mwezi meneyo, pamene gulu lonse la Israeli lidzaphe nyamazo madzulo. So take note of this. Nyama zopangira Pasika amazipha tsiku la namba 14 madzulo, kuti madzulo tsiku m'Baibulo amatili mamba madzulo. Ndiye kuti mena kulipa madzulo ndiye kuti akuyamba madzulo pa 50 tsiku lina la 15. Ndiye no lata tsiku limeneli akuyamba tsiku lina pa 15 pamene anopanga mambo chimene akutanthauza. Mukawerenga mchiheberi akunena kuti azichita madzulo aka mawu akuti madzulo ndi mawu amene amasula kuti bein habarim. Bein habarim kutanthauza kuti pakati pa madzulo, literally tikadama masonera kuti pakati pa bein ndiye kuti between. So ndera kuno between two evenings, pakati pa madzulo awiri. Pakati pa madzulo awiri ndi yani? Akati pakati pa madzulo awiri akutanthauza kuti ndi pamene dzuwa lina tsiku lina likutha lina likuyamba, pamene pakati pa zinthu zimene zizi ndikanthawi kovuta kwambiri. Of course anangokupanga generalize ayudo ndamayamba pamene chamma 3 kuchokera kuti muphe musosole mutani mutsuke mutani zotengapo kanthawi simungapange kanthu 10 minutes. Ndiye amathawa kuyamba chamma 3 4 5 koma nthawi yake inali kuti azipanga ku madzulo. Tikoza kuwerenganso mbono imeneyo mu Deuteronomy chapter 16 verse 5 kafika verse 8 akuti musamangopereka nsembe pa Pasika mumzinda wina uliwonse umene Yehova Mulungu wanu wakupatsani, koma kumalo amene iye adzawasankhe kukhazikitsako dzina lake. Kumeneko ndiye muzikapereka nsembe ya Pasika madzulo pamene dzuwa likulowa pa tsiku lokumbukira kutuluka mu Igupto. Muyiwotche, okay, akuti pamene dzuwa likulowa ndi nkhani ili pano. Okay, pamene dzuwa likulowa tsiku lokumbukira kutuluka mu Igupto ndakuti muyiwotche ndi kuyidya pamalo pamene Yehova Mulungu wanu adzasankhe. Kenaka mmawa mubwere ku matenti anu kwa masiku asanu ndi limodzi muzidya buledi wopanda yisti kwina kumphozo kawerenga, muzikhala musamagwire ntchito iliyonse. So akuti pamene dzuwa likulowa pa tsiku lokumbukira kutuluka mu Igupto. So nkhosa iji amayipha Friday madzulo akuti lero ndi pa 14 mawa ndi pa 15 ndiye madzulo inde kumasula kwina ena amati when it is dusk kuda mdimo kungoyamba kumene usanade komanso kusali kuoyera. So tingati twilight pa Chingelezi amene opanga zimenezo when it is twilight ndiye madzulo aja mkono uli magrade osiyana ena ansuma amatuza za civil light kuja kuti no koza kuti no dzuwa likutsenkera komabe ma street light simungafune kuyatsa gamoto mwaenda bese musana yatse magetsi. Okay, ndipo mabwera amati nautical light. Nautical light ndi pamene kuti kadzuwa kachama kati katsendeka ndithu kandima kayambapo kuti no simungathe kuwerenga mawu yaliwonse kuti muwerenge chifukwa ndikuli ndima, you can't read. Komanso nthawi imene magetsi amayamba kuwala nyenyezi kumamba zimambowa. Ndipo mabwera amati astronomical night twilight imene sipano makati
dzuwa lija lapitilatu panoponso pano kumwamba konse kuli mdima komano siku kwambiri yayi koma ndi kanthawi kuti simunganenso kuti ndi masana yayi. So dzuwa likadusa pamene popo amati twilight kapena yatha kapena chisisira yatha. So tingona kuti pano papa nthawi imene amauzo tadzipangira nthawi yoti ndi pakati poti kulika mdima kusanade kwenikweni. Ndi point imene tifuna kulankhula kwenikweni ndi yakuti ndi nthawi imene amayipha nkhosa ija, akayipha ndi amauza zoti adzachite mambo mmene. Timvetsetsani bwinobwino, timvetsere ndi tiwerenge verse 8. Verse 8 akuti adzawotche nyamayo ndi kudya usiku omwewo, ndipo adzayidye ndi buledi yophikidwa popanda yisiti pamodzi ndi masamba owawa. Musadzadye yayiwisi kapena yophika, koma mudzawotche yonse, mutu, miyendo ndi za m'mimba. Musadzasiye nyama ina mpaka mmawa. Ngati ina idzatsala mpaka mmawa mudzayitenthe. Nditagwirani nkhani izizi. Choyambira kuti adzawotche nyamayo ndi kudya usiku omwewo, the same night, ndipo akadzayidya ngati ina ingadzatsalepo kufikira mmawa adzayitenthe. So pali zinthu ziwiri zoti maona kuti no pa nkhosa ija kutayamba mdima ndi kuti sadayotche ndafune azidya yowotcha. Nyama yowotcha simungati akuluakulu tindikambe chilungamo uwotcheretu mbuzi yonse nkuyika apa kuti chipoti sirifu kena kuti timitse moto chipoti la Sabata sikufuna kukhala moto ndi tizidya usiku chizizira. Nyama yowotcha timakati ili pa brai mukuwotcha usiku onse mukuwotcha mukumakhwasula kumacha kuwotcha amadya choncho. So ndi kuti no already amene okhala ndi moto usiku onsewo. That's the point tifuna kulankhula apa. Ngati mukayikira kuti samafuna kukhala ndi moto, verse yo kumapeto ikunena kuti pa verse 9 akuti nyama ija mukayidya ngati ina yatsalapo mmawa kaya ndiyo chaka ndiyo sawocha yatsalapo, amati mmawa imene yatsalapo muyiwotche muyitenthe. Ndifunso lina kuti ayitentha ndi chiyani ngati analibe moto usiku. Okay, so chodziwika chito amakhala ndi moto amene kuyiwotcha ndirayiwotcha kaya analibe ndirayatsa moto ayatse. So we have a proof kunena kuti anthu amakhala ndi moto throughout the night kufika mmawa kuti akawotche. Ndi ganizirani zimenezo. By the way, zija anthu amatenga gaza loti kuwotcha mgonero ukatsala amatengera point yake pamene pa ma theologians kuti lamulo la mgonero ukatsala kautayeni kakwireni kawotcheni zimatengera pamene papo. So look here, tikunena kuti nthawi imene adapachikidwa Ambuye Yesu Khristu ija lidali tsiku lokonzekera, inali Friday lokonzekera Sabata. Ndi Sabata layandikira komanso ndi nthawi ya Pasika. Okay, tamva kale mjinawerengera muti. So what it meant was anayipha nkhosa Friday. Ndifake by the way Yesu anafa mmene amabwera kudzampeza kapeza wafa kale chifukwa nkhosa molinga ndi lamulo yenera kuphedwa nthawi ya masana madzulo dzuwa lisanalowe kuti nokukonzekera Pasika. So Yesu ndi Pasika watu nchifukwa adena kufa mmene amabwera wafa kale nkhosa iyo kukhulupirika ngati imeneyo anafa. So akapha nkhosa zija usiku makhala kudya. Mukumboti Yesu anagona mmanda usiku wa Saturday anali mmanda. So usiku ndumene anthu amakhala kukhwasula mmawa podzuka Sunday mmawa Yesu alatadzuka. That's why anthu awo awuza kuti mmene amadzuka anapeza kuti Yesu wapita. Izo ndisina mbali nako matukamba za usiku wala Sabata. Point yakulu nyakuti ndi umboni apapa onena kuti nthawi imene Yesu amaphedwa ija Pasika adachika tsiku la Sabata. Ndeti nene kuti Friday anapha nkhosa zija monga zichitikira ndi kuti no usiku wa Saturday la Sabata amadya ndi amene amawotcha kuda awotcha aneno kandi moto. Komanso pamacha kumayira mmawa aneno lizotsalira ayatse azitenthe kudandaza aneno kandi moto. So ngati mufuna kukhala ndi umboni oti ziganizo lakuti no asamakoleze moto mzinyumba zawo silina lochita apply moto wa kunyumba ndi umboni wake ndi umenewu. Chifukwa mbowu anthu amapanga aliyese nyumba kumula banda imene. Of course you don't know matiba anthu ena amauza za kumane malo omwe aliyese apanga ngati family. So it means kuti no aliyese ali ndi moto kunyumba kwake. Ndi ngati pali Eksodo 35 verse 3 akuti musamakoleze moto nyumba malo anokhala ndi zichita balance bali zikugizana bali. You see zikakhala zopanga contradict koma sipali contradiction. Chifukwa Exodus 35 verse 3 the original audience adamvetsetsa bwino samakanthaza za kunyumba somakhudza moto uliwonse. After all moto wophikira zowotchera nyamazi ndi industrial fire uyu ndi moto womwe wawamba waung'ono wopanda ndi kuvutikira zina zambiri. So ndikupa point imene kumveka amachi it was the Shabbat Hagadol ndipo inali tsiku limene
la chikondwerero. So tindi umboni onena kuti ngati tikunena kuti Eksodo 35 verse 3 amaletsa kuyatsa moto ndeti koma tipeza kuti anali limited chifukwa panali nthawi zimene anthu amayatsa moto amasonkha moto ngakhale la sabata limene amapanga zimenezo. By the way taonanso kuti la sabata amaotcha nyama nkumadya, so amene makhala mavuto tili kudya zakudya tsiku la sabata ncholakwika. You can see here anthu amadya tsiku la sabata ngati chimo chifukwa Mulungu amalola machita chimo pamene no akuti ncholakwika. Well, mkuzana ngasumeno nali mwambo, that's fine. Koma chifukwa pali Matthew 12 kuda mapanga zimene japalibe mwamboli wonse. So how do you explain that? Mufutokoza bwanji. So mwachidule tupeza kunena kuti Eksodo 35 silamulo loletsa kuphika chakudya, silamulo loletsa kudya tsiku la sabata ayi. Tabwereza ngati zimene talankhula pano zili zonama zosalondola. Ifeyo control experiment yathu ndi Yesu Khristu. Yesu amene iye ndi Mulungu adachita bwanji pokhudza nkhani zimene zizi. Tinabwereza mphunziro ja kubweza patungo khanga tikuchokoteza record yote yakumbika kale, but otherwise you can see kuti Yesu adabwera patapita 1400 or 1500 years monga taonera kale muja kudzakhala nafe. Lamulo la Eksodo 12 lijala timano lamulo la mpetula lakuti mukhoza kumsama gwire ntchito iliyonse koma kuphika kokha panapita 1500 years. Yesu kumabwera Matthew 12 mmene amalankhula za chakudya akuphunzitsa kudya, it is 1500 years. Pamene mukatenga kuchoka pa Eksodo 12 kufika pa Eksodo 35 tikumunenayo pali miyezi about 2 months or 3 months, mwina inatenga about 70 days or 90 days maximum, si natalikirane kwambiri. So tingalero after 1500 years Yesu wabwera, koma mmene akulankhula Yesu mukamamuona muchidaonera kale Yesu sakugwizana ndi Eksodo 35. Yesu akugwizana ndi Eksodo 12 kumene akuonesa kuti akupezanga sana chimwe ido awo asembe amachita zomwezi, Davide adapanga zomwezi, so chimwe atawa mwana nkulanji ngati chimwe kulanda zoti Yesu akupeleka kuti pali lamulo la exception to the rule. Kuti la sabata kuthyola chakudya kumadya la sabata sicholakwika, which is similar like kuphika chakudya zimene sicholakwika. So in other words, yes, after 1500 years tikupeza Yesu akugwizana ndi Eksodo chapter 12. In other words, sakugwiza ndi Eksodo 35. So munjira nake tindumboni onena kuti kumaso kusikola kwika kola kwika Yesu akadaita contradict akadatsutsana ndi Eksodo 12 akadagwiza ndi Eksodo 35 kuti la sabata msamapa ino wapangadi chotani. Koma zimene wachita apa Yesu watonetsa zikarakanga tugwitsa ntchito nkhani jada kugwitsa ntchito ya ukwati. You remember nkhani ya ukwati akamba nkhani Yesu is very similar. Genesis 2 verse 24 amati mwamuna azasema makolo ake kuphatana ndi mkazi wake azakhala limodzi, ngakhale anakuti azakhala limodzi forever. Koma timazote Genesis 2 kunalibe imfa nthawi imeneyo chimasana chimwe, so naloti anthu akakwatilana sadzasiyanaso. So ngakhale palibe maoneno ndipo adzakwatilana sadzasiyanaso, mawu amenewo ndoti adziwa lipo. Pameneno padabwera Deuteronomy pakatipa chifukwa cha mavuto ena panali kuloleka kuti anthu akhoza kumathetsa kwati zinachitika. Koma kunabwera Yesu Matthew chapter 19 again padapita 1400 or 1500 years Yesu akudzabwera zalankhula nkhani yako atalankhula ubali bwanji. Yesu tikumpeza kugwizana ndi Genesis 2 verse 24 sakugwizana ndi Deuteronomy akunena nkhani ndipo lankhula pake akuti sizinali chotere kuyambira pachiyambi. Chotero munthu wina akakamsiya mkazi wake popanda chifukwa chotere ameneyo akumchimwitsa ndipo adzakhala wopalamula mlandu ameneyo. Okay, so what are we saying? Tibwerekere mmene walankhulira Yesu apapa tikhoza kunena kuti tikabwera ku nkhani imene idalankhula ija ya Eksodo 12 kapena ku nkhani imene tikulankhula ija kuti tikalaino kuti Yesu adakalankhula akadatiuzonena kuti kodi simunawerenge malamulo kuti ansembe nyumba amaphwanya la sabata ansembe amaphwanya lamulo komabe sawayeso olakwa. Okay, mukanadziwa simukanayeza kuti ndochimwa amene akuphika tsiku la sabata kapena akudya zakudya tsiku la sabata, mukadamvetsetsa zimene ndikutanthauza kuti ndimakonda nsembe, ndimakonda chifundo osati chinsembe. Kadamvetsetsa munjira nake akadanena kuti okay sizinali zotere pachiyambi because zimenezo zimene akugwiza nazo akugwiza ndiza pachiyambi. And by the way pakugwiza zimene zizi kutanthauza kuti Yesu akupanga endorse akupanga confirm kuti kumaswira kwathu kwa Exodus chapter 16 verse 23 pankhani ija ya how death chakudya kusunga kuphikira Friday ngozimijira malimba zimene zijaza akupanga endorse kuti no simene amatanthauzira amatanthauza la sabata Friday aphikeza Friday, la sabata aphikira Friday, la sabata omwe. Komano tikumona Yesu sakupanga endorse paliponse Exodo chapter 35 verse 3 zimenezo ndi zimene tikuzipeza tikulankhula. So tikulankhula kuti chani ngatanena zonsezi tikutanthauza chani? Tikutanthauza nena kuti kapena funso limene anthu kozo inu munena zimene zanga chifanya anthu akapanga chonchi
tifuna tibwereze nena kuti vuto limene lativuta ndi kutsatira miyambo ya anthu molinga ndi mene Yesu adalankhula pa Marko chapter 7 verse 78 akuti amandilambira ine kwachabe ndi kuphunzitsa malamulo ndi malangizo a anthu. Mwasiya malamulo a Mulungu ndipo mwagwiritsa miyambo ya anthu. Vuto la ife tagwiritsitsa kwambiri miyambo ya anthu. Tinamva kuti Ayuda amatere ndi ambiri akangova kuti Ayuda amatere ndezi makanga kuti Ayuda ndi Mulungu. Ayuda tisatenge mjira imeneyo. Yesu adabwera kulimba moyo wake wonse Yesu ndipo zinampakisa paka kumupha. Chifukwa amalimbana nawo. Amalimbana nawo chifukwa Ayuda apamaso zinthu molakwika, samazimvetsetsa, anazipotola, anayika miyambo. Ndezi zimene zimapanga machechi matumu. Anthu ambiri lero tingotsata zimene uphungu wa mpingo wathu udapanga udatere adagwiza motere matheologians ena amene sanamvetsetse zinthu abwesa umba tatenga zimene zozo basi agoko adatere mapeto ake tikutsatira miyambo ndi kusiya chilamulo cha Mulungu. Lamulo la Mulungu for a long time, lamulo la Sabata anthu ambiri sanalimvetsetse. Lamulo la Sabata silimaletsa kuphika. Mulungu if anything lemba lilonse limene mungatenge m'Bible likuonetsani kuti Mulungu adavomereza kuphika chakudya tsiku la Sabata. Sili kunena kuti tikhale mwamtembasale mwachisawawa ayi, koma tikulankhula kuti Mulungu sadaletse kuphika chakudya tsiku la Sabata, so much so that chisakhale chimo, chisakhale chipsinjo kuti anthu aphike. Ngati mmene ndimawerenga yayi koma munthu wopanga choncho sangakhalosa chimo yayi, zimenezo Mulungu sanalime paliponse. There's no point, there's nowhere taona zimene zikuda. So tafika kumapeto ife munafusa noche Tiyatse Tiletse, shall we light? Shall we write? Maganizo amene tikusire ninuyo kuti muone kuti tingaite bwanji. Koma pabwalo ino la Berea kumbukirani timayang'ana Eksodo 35 verse 3 tamuzukuta tatenga nthawi yayitali kwambiri over an hour or so tikamba nkhani imeneyo sitikupeza paliponse mpang'ono ponse not even donto lakuti Eksodo 35 amaletsa kuphika chakudya. Mu Eksodo chapter 35 mulibe nkhani ya kuphika chakudya. Nkhani limwe Eksodo chapter 35 ndio manga malo opatulika, mukhala ntchito yochita vukuta, mawu kuti melakha akutanthauza ntchito yokumalo opatulika. Si ntchito zina zonse zawambazo yayi, koma ntchito imene ndimene yakuti ana Israeli azipumula asamagwire mpaka tsiku la Sabata chifukwa kuti ntchito ya Mulungu, koma azipumula. Komanso tono kuti Mulungu anachita imeneyo ngati preventive measure yakuti ena ufuna kuyesera kuti kwina tsiku la Sabata akozomatengeka kumayesa sopembedza milungu imeneyo asachite zimenezo. Komanso kuti iwo asakhale ndi kukayikira kuti kapena mwina. So God clarified, adachotsa ambiguity, adachita disambiguate, koma palibe ganizo lakuti akuletsa kuphika chakudya. So osangoti kuti moto ndi akutanthauza kuti nokuphika ayi, moto paliso kuzukuta kupanga kachisi. Nthawi zina moto pamakhala pali nkhani zina zikuchitika zimene talankhula pano. Ambuya kumatisena kusokenga mwini mafunso, perekani mafunso anu mukhoza kulemba mu comment section yathu pa WhatsApp pa YouTube pathu, kapena ngati simunakhale ndi moyo otsatira koyambira kuzimene takambirana mupite pa YouTube channel yathu The Bereans Corner where truth matters. Mukapanga check pamenepo ma video ena mbuyo pamene mukhoza otsatira zina zosumita kambirana kuti mukamafuna kupereka malingaliro mupereke kuti comprehensively mwayimva nkhani yonse mwayitsatira. Otherwise makomanonse ambuya akudalitseni. You are an amazing people, an amazing audience. Kumbukirani ife ndife Berea kwathu ndikuzukuta ndikutembenuza, tisadavomereze, tisadatsatire, tisadatengeke ngati anthu akwa Efeso. Ife sife amatama ndifodzimva ngati anthu akwa Tesalonika. Ife ndife ofuna choonadi, choonadi ndicho tichitsatire. So inunso ngati muli anthu ofuna choonadi muzibwera malo ake opeza choonadi ndi panopo timakambirana zimene zozo pano. Tibwera tsopano ndi mbali ziwiri zomaliza paganizo limene lili. Mukumbuke tidalonjeza kwa ina meno lima Adventist tiperekapo ndemanga kuti tsopano zimene mwalankhula pazikugwirizana bwanji ndi zimene mzimu wachitendero amalemba. Tiziyang'anaso zimene tizizukuta mopanda nkhawa ndi mantha kuti tione zimene Bible limanena ndi mzimu wachitendero zikugwirizana bwanji kapena zikusiyana bwanji. Komanso tisadakambe zimenezo tikhala ndi mbali inayo kapena mbali yomaliza imene tidzaunike tsopano kuti takamba zonsezo tsopano chenicheni choti chichike ndifeyo ndi chani. Nanga Sabata tizichita bwanji, tiyeno chita bwanji, ma principles anje ena amene Mulungu apereka mawu ake othandiza kuti tichite nkhani ya Sabata. Musaphonye, musakhale kutali, mukhale mukutsatira. Aitani nazinzana mesa napange subscribe, please pangani subscribe mbwere kuti tikambirane pali phwando la mawu lazokamba. Ngati muli ndi mafunso ena bweretsani, ngati muli ndi nkhani zokutsa zokudza Bible zibweretseni, kandi za philosophy zibwereni. Malo ake ndano pamene timazukuta ife ndife Berea. Ambuya akudalitseni.